ကိုဟန်ကရေထဲကသူ့ပုံရိပ်ကိုကြည့်ပြီးပို့ပြီးအစမ်းထက်လာတယ်လို့ပဲအမေတို့ပစ်ကိုလိုတို့ကအခုဒီဝက်ဆောင်တဲ့သူ့ပုံဆောင်အောင်မြင်အံ့ဩသွားကြမှာဆိုပြီးပြောနေခဲ့ပါတယ်ဒါပေမဲ့ပို့ပြီးတက်မှလာတယ်လို့ခံစားရတော့အမှန်ပဲဒါနဲ့လေးကျင်ကန်တိုက်ကွက်တွေတယောက်တည်းလေးကျင်ကြည့်နေပြီးငါကစัจ java ရာမှာအစွမ်းထက်ဆုံးစစ်တဲ့တော့စမ်းကိုဟန်နေပါထအောင်နေရပါဟေးမင်းတငယ်ချင်းကနှစ်နိုင်နေပြန်လာမယ်ပြောတယ်မလားအင်းတေချာဒရဂွန်မော်ရီကိုစောက်ကြည့်ထားလိုက်ငါအာဂါသာရှင်ထဲမှာတရေအိတ်လိုက်အောင်မယ်သူပြန်လာရင်လာပြောလိုက်အခုတလောမအိတ်ရတာကြာပြီကီဝင်ကပြန်တန်းနေရင်နဲ့စောင်းနေအောင်ကိုဟန်ကိုကူချက်ချင်းရှာလောင်းကိုခေါ်နီးမေးပြီးပြန်လာခဲ့မယ်ဖီဇာတရောင်းစားကတော့ဂရန်အရာဆံမာကိုတက်လိုက်ပြီလားတော့မသိဘူးအချိန်မိပါစေဒန်နီကတော့မြင်မြန်လေးကီရင်တို့တွေကိုစကားဝတ်ပြောပြရမယ်အဲ့မှာပဲထူးဆန်းတယ်ဘာကီမလည်းအာယုံခံလို့မရတော့ဘူးနောက်ကျသွားပြီလားဆိုပြီးငိုယိုကမြေပြင်ကတွေ့ရတဲ့အရင်နာစီဆင်းသွားခဲ့တာပါဒါပေမဲ့ဘာတာနဲ့ဂက်တိုသာဖြစ်နေခဲ့ပါလေ။ကီရင်ဆန်တို့တွေဘယောက်သွားခဲ့လဲ။ဗက်ဂျီတာကကုသရေးဆန်နာစီရောက်လာခဲ့ပြီးကာဂရုဖရီဇာကိုရှင်းပြီးသွားရင်နောက်အလှည့်ကမင်းအလှည့်ပဲ။အဲ့ဒီအထိမင်းရှိနေပေးဖို့လိုအပ်တယ်။အဲပုံစံရေးထားတဲ့ဇပွဲတင်နိုင်တဲ့လုံကိုဗက်ဂျီတာကင်လိုက်ပြီးကိုခံအားနည်းနေတယ်လို့ဖြစ်ကလူကရိုင်းနေကုန်တာပါ။ငါတို့တွေဒီလိုဖြစ်လာရတယ်လို့မိနစ်30လောက်အိပ်မယ်ဆိုရင်စွာအပြည့်ပြန်ဖြစ်လောက်တယ်။နိုင်ဝတ်အလံပေးပြီးရဲ့နောက်ဗက်ဂျီတာကအိပ်လိုက်ပါပြီ။မျက်လုံးနဲ့ပြန်ဖွင့်တဲ့အခါကျငါကထာဝရငွေရတာကိုရတော့မယ်။အိမ်မက်ကောင်းကောင်းလေးမက်ပြရစီ။ကိုဟန်ကလည်းဖရီဇာကဘယ်ချိန်မှမစိုးရောက်လာနိုင်တာပဲ။အေးရဲသေးရဲ့လို့။တစ်ဖက်မှာလည်းသွေးတွေအဆမပြတ်ကျနေတဲ့နေ။ဘယ်လက်တစ်ခုလည်းသုံးမိတိုက်တာတော့အခြေအနေတော်တော်ဆိုးပါလား။အခုဆိုငါ့ကိုမနိုင်အောင်ဆိုတာသိပြီမလား။စကားပြောကြရင်ရော။ဒရဂွန်ဘောရီနဲ့ဆူတောင်းနီကိုပြောပြပါ။ဒါပေမဲ့နေကပါဝါနဲ့ထားပစ်ခဲ့ပြီးဖရီဇာကတော့အရာမယွင်းပါဘူး။နေကလည်းအံ့ဩသွားတာပေါ့။အခုထိအသုံးဝင်တာကိုစူးစမ်းနေရတယ်လို့ဒီလိုတိုက်ခိုက်တာတွေကဒီကငါ့ကိုအလုပ်ဖြစ်ပါမလားအခုလောက်ဆိုရင်တသေးချာတိလောက်ပြီမလားဘာလို့များဒီလောက်အခြားခံနေရတာကိုအာဆက်ခံနေတာကိုလည်းနားမလည်နိုင်ဘူးတငယ်ချင်းတွေကိုတတ်လိုက်လို့များလားဒါမှမဟုတ်ခေါင်းမာတာတတ်တတ်ကြောင်မယ်လားနေကိုတစ်ချက်ထိုးလိုက်ပြီးငါနောက်ဆုံးမင်းမယ် Dragon Boy နဲ့ Suit Down ကိုပြောပြပါအခုမင်းတိသွားလဲအရင်မကြည့်တော့ဘူးမကြခင် Dandy ကဘာသားရေးစီရောက်တော့မယ်မင်းလို့ကျင်နေတဲ့ဇကဝတ်ကိုပြောပြပေးမှာဘာသူကမင်းတော့အချိန်တသက်လာဆွဲနေရလားဖရီဇာကပြန်ထွက်သွားပြီးရဲ့နောက်ဂင်းရုံအထုတက်ဖွဲ့နေရကိုရှာမတွေ့ပါဘူးမဟုတ်မှလည်းရောငါရလုံဆုံးရှုံးသွားပြီလားဒီလိုဆိုဗက်ဂျီတာကဘာသားရည်နဲ့ဂင်းရုံအထုတက်ဖွဲ့တွေကြားမှာတခုခုဖြစ်သွားပြီပဲဒါဆိုဒရဂွန်ဘောတွေကရောသထောင်းစားတွေစူတောင်းမဲ့သူကဒီကဖရီဇာဆံမာပဲမင်းတို့လိုနှိမ့်ကြတဲ့အသက်တွေကမရစီရဘူးဂရန်အရာဆံမာကလည်းမလိုအပ်ပဲဒီလိုဖြစ်လာရရဲ့လို့အဲ့ဒီတော့ငါအခွင့်အရေးရတော့ကဘာသားရည်ကိုပြောပြလိုက်ရမှာနေကိုဆူဆူရွရခန်းစားမိစေပြီပဲမြင်မြန်သွားဒန်ဒီကြည့်ရတာအဆုံးသက်နီးကပ်လာနေပြီဒန်ဒီကတော့ကီဝင်နဲ့ကိုဟန်တို့နာမည်တွေကိုလိုက်ပြီးအော်ဟစ်နေခဲ့တာပါကိုဟန်ကဒရဂွန်မော်ရီပေါ်ထိုင်ရင်းစဉ်းစားကန်းဖွင့်နေရပါကီဝင်ကဂရန်အရာဆာမစီကနေဇကဝက်ယူပြီးတကယ်ပဲနှစ်နိုင်နေပြန်လာမှာလားအဲ့ဒါထက်ဖရီဇာအရင်ရောက်လာရင်ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲနောက်ထပ်ဒရဂွန်မော်တစ်လုံးကနည်းနည်းစီရွှေ့သွားတာပါနောက်ထပ်တစ်လုံးမှာနည်းနည်းစီထပ်ရွှေ့နေပါတယ်ကိုဟန်ကတော့ကြောပေးထားတာမို့သတိမထားမိပါဘူးဒရဂွန်ဘောတွေကဘာလို့သူ့လိုလိုရွှေ့နေရတာပါသလဲကီရင်ကပြန်တန်းနေရင်ကနေကီကိုခန်းစားမိလို့ရက်လိုက်တာပါတယောက်ယောက်ကတော့ဂူဂူတို့စီလာနေပြီဒါပေမဲ့အဲ့ဒါကဒန်ဒီပါဖီဇာတို့ဝတ်စုံဝတ်ထားတော့ကီရင်ကိုဒန်ဒီကအစပိုင်းမှာလှန့်သွားပါသေးတယ်ဟာဟာငါပါကွာငါပါပဲကွာဒီဝတ်စုံဝတ်ထားတာကီရင်ဆန်တော်သေးတယ်ကိုဟန်ဘက်မှာတော့ဒရဂွန်ဘောတွေကိုဖားဖြစ်နေတဲ့ဂင်ယူကရွှေ့နေတာဖြစ်ပါတယ်ကိုဟန်ကတွေ့သွားတော့ဖားကဘာမှမသိတဲ့ပုံစံမျိုးလေးလေးတောင်တချွန်ချွန်လုံးနေပါသေးတယ်။မင်းကဖေဖေးခန္ဓာကိုယ်ကိုအပိုင်စီးရဲ့ဂင်ယူဆိုတဲ့မကောင်းတဲ့သူမလား။သိနေတယ်လာခဲ့ဆိုပြီးလိုက်ဖမ်းမှဂင်ယူကထွက်ပြေးသွားတာပါ။အခုတော့မကောင်းတာတွေလုံးမရတော့ဘူးပဲ။ဂင်ယူကိုကြွေနေတဲ့ပန်းအောင်ဖားမလေးတကောင်ကနောက်ကနေလိုက်နေရာကြောင့်ဂင်ယူလည်းထွက်ပြေးရပါပြီ။ကီရင်ကတော့တကယ်ကိုအကူအညီဖြစ်တဲ့ဒရဂွန်ဘောတွေစုထားပေမဲ့ရှန်လောင်းထွက်မလာလို့ဂရန်အရာဆာမစီကဇကဝတ်ကဘာလဲမေးမလို့လာနေတာ။တင်သားတို့ပဲဂရန်အရာဆာမာကရှာပြီးဆူတောင်းဖြည့်နီးပြောဖို့မှားလိုက်တယ်။ဟုတ်လားဘလို့ပြောရမှာလဲ။ဇဂဝတ်ကနမီကီယန်ဘာသာစကားနဲ့ပြောရမှာ။မဟုတ်ရင်ဆူတောင်းလို့မရဘူး။နမီကီယန်စကားလား။ဟုတ်တယ်နော်ဂရန်အရာဆာမာကတိတ်မမိုက်ဘူး။အဲ့ဒီတော့ကပြောပြလဲရားနေတာကိုလေ။မဟုတ်မှလွယ်ရောအကိုတို့တွေဒရဂွန်ဘောတွေအားလုံးကိုမစုနိုင်လောက်ဖူးလို့ထင်လို့နေမှာပါ။ဟုတ်သားဒါထက်မမြန်သွားရအောင်ဂရန်အရာဆာမာကတတ်တန်းကုန်တော့မယ်။ဖီဇာလဲလာနေလောက်ပြီ။ဟုတ်တယ်ကိုဟန်ကလည်းတခခုလာနေမှခံစားမိလိုက်တယ်။အဲ့ဒါဒန်ဒီနဲ့ကီရင်တို့ပါပဲ။တော်တော်မြန်နေနော်ဘလို့လှုပ်လာတာလဲ။ဘာလဲဒန်ဒီကိုဂရန်အဒါဆာမာကဒီကိုလာဖို့မှားလိုက်တာလေ။ဒ
Jogong boleh ni sudah ni go piap piap bima bo. Tahu fajir dah gayo. Tu mesti yang di melayakin kigo punggah bilara. Tadi mabiu mabiu tene, maya lah jalu agak dah jene ma ibu ni de. Hobi cengai pe. Fajir dah mesti yang jogong boleh go digani terdaya me. Ayah so shalang thalara tadi thami le kacaian. Nenek lah cengai lo yara bo. Kuangga perih bawa ni terjang lo fajir dah ini rango tua cang cikir lah wa. Tiada orang dah naga tangan ku si Drago Mario sudah kebari. Keh aku le Dandy, ho. Fiza galah dah dah cina lani kebi. Kau hengah tak kuku lani menti laya raba. Mianon eh Fiza be. Mian Dandy sudah pihwe ba. Dandy kan nama kian sekarang pelai be mele. Bama pih malangeu. Hey Dandy sekarang bama alau bau no. Lena bi. Kau ni am mau meh doa bi. Kau aga Drago Mario ne dudu be. Fiza wa bapie dah le, palo yudi aji nyapie doara. Lena ni thala gaye, kaya usah maruga le, sudau ni macam biro me pom me lo pioni gaye bari. Nasono atai pion siapa bi, todie no tensan. Negahi a jiji bawe, kapahta puji le. Anaga shalang la, di maro polong galu kore, ema dia nyapia. Jono le kuma mimbula. Jago masu elu le sena pio bari, negah. Tanai zan si dalo tunggu pizi bi me. Kiwenga, tunggu, aku tunggu lo biola ida lah. Tandinga, hode, su tunggu download ya le. Hoda, ni sen biola, mami. Mian malu pun ni zaka, mian ni dia. Palu jam le, su tunggu download ya le. Nasono su bahasa lau, polong aga thala bawi. Kiwenga le, bahmian su download jam le. Di mana apa yang kondisi ngah pisau na bawi? Tandinga, mian mian su download jawa, freezer ne fajir daruah lalau me. Jenazah Simon terlalu tidur ya dek. Kebab boga tengen jenis itu pion kopi balu pion bi. Oh babi, tadi kan nama kian pada zaman ini pion bi. Di suku ramah pizi pinai bulu polong aga pion bare. Tini dah ada pion tu naga. Tercinggu tiaw peyam mere. Tengah ro sabi babi. Tuh tina dulu ramah oke bu. Kau sama aga dek tahu tidur dek. Jia lah tercinggu tiaw pey kopi nai nabe. Pion siapa aga chuzu, pikolo, shamucha, tanshihan. Liao suruh dia juga lalu saja permission naik dia tu bo. Suka tunggu web download ya ro. Betul sih me, betul je me ni sekarang le miago ne. Keke, kau sama, yang zon tiga cendera. Tapi siapa le niyo? Tuku kamu sana, ngah yang zon tua ma. Baru biar ni le, yang zon tiga dia ngabe. Tamu lo, ada pihon siapa? Yang zon tiga ngabe. Dah jika ro, sorang tak ni dah. Yang muka ni tapi siapa sekarang miani bi. Alam kau yang suka me le. Mayau, minota bi seni suwi nyepa oma be, mahoda malu bau. Biko loga lo guhane sekarang piu guh tangge wale. Polong aga le, bahpi dale, senari piu lo le, cani bi. Tanai zan si dalo senar tunggu pizi bi me, zan si dalo lo piu le. Mian, visa bagi dalo syarui doai, aku long kumi, palu jam le. Jadi mati aku be kalu ya mali, dalo senar aja de. Padu kumian, cibe muiya mika senangjiga, lewa dawa makau no. Kau sama aga kuku tane sekarang pujian nala, hari senin ni ale pikolo, main hari lomlo le. Mahu malu yo, minggu main ada pihon tuin kai malu la. Pale hola pikolo matiau di malai je ni jala, matiau teh mahu bu. Hari le soal atau mian abi. Biar pikolo aga sekarang pujian bi, mian sekarang pujian bi ba. Jisu bi bi, eh nala bi. Mahu malu deh bi sekarang pujian ya bi. Kauan jala, aga pikolo le, pemalai pikolo sen. Kau itu tommy menon nalunan ni zakah pioni dah. Sudah tu yara ti de. Tapi ini mati aku pihon kau ni malah ti de. Ti cahana tau. Ajaran sana. Tiga aku ada pihon tu mewu be. Ni bahu kau mewu naiu pikolu le. Tercah tu lega. Tiga, mana? Aku pihon senar yang kami aku pihon senar me. Alu soin kau bawa aku dragon mori aku pihon bola me. Tahu jenai tu lego pihon atau tu mewu yabi. Houda ayu lelu yara be. Nale bahu pikolu sen. Tengahnya nuga le, aku mah nale tu aja lah. Senara kau ni pikolo, toleri bari bari tapi kongja lah. Biar dudia senaga ngau atau demi ane menosi ye, nama josiu langkau biva. Ngale takai cene, mui amiga ngalu mule go tade freeza go takai cene. Kalau sama ga bari pioni ale pikolo, pikolo ga pakongu punya labi, ngadi ane asane mian itu labi. Tjawab tu ga naiu bime, ngau eri josi kau biva, cahala. Nale babi pikolo san, aku ni me. Tadi asu guru cahita tau ma. Ho pikolo san, pialala tar ke piore. Kayu garo he pikolo, mingau bihai kriu me doa bila. Fizane beroma matai bau su. Ho dah, dilo kriu me pemira, mama miu. Bah piore?
Kaya magong jeno, manya tay magong li. Kaya wasay du ra gu ya mu cha ne ta shi hang ga wun ting la ya ra ba. Lubi, mingo di lo ye de bo. Palo kong yu le mati me diya nga su re pikulo san ga jain de ba na yu piya ma. Ayin do su na su a jin taong ya ang tandi. Kwa bo ga pikulo su re na mi gi yang gu a ta piyan tuen bi lai ba. Pikulo san la na le ba bi aku so pikulo san ga. Gugu ga a ta sa shu la bi ta kuku la ni ya jau faji da ga le e ni ya ga ni lan no do ra ba. Soalnya amyaji ni freezer we, kalau api wa pihon kau lau, cing atau lodi de, freezer aku cing pola la terus sore, cibe kan aja makau. Perempuan ni api mah mau ni yang tui doa bi, dah bahle bah, nyapian ni awal lah, balu le, dijo mah nyam siul le, balu mian kau ni mah mau ni yang le, dah mah mah lego suwi tapi doa bi naba, dan ni kalau nami kian sekarang su down aku down ni babi. Polongga na lebi, pertama dong suku pizi payah abo. Aisyah faham juga, siapa yang bayar lebi, macam pihu dragon mai le macam siro. Cibe kagru dah le piang ni le. Sao kaliri, air monster ia bayi le. Dragon mai ni thalam ni ngahai la. Cibe sao kaliri garo kujau jadi dua abi. Yang biasa ya ro mesuwi lay dua abah. Macau no, visa le jauh lagi ni bi. Visa garo atal leda kau tui bi. Nasau no sha tui bi le. Sao ni ja, nai baare atta dwi. Pikulo kao mo ga apa gwen li ga piao doa wa vi. Kao mi atta bian shi mi. Nau ta sa na ga sa cha ni me gu haan. Kayo sa ma gu tan shi hano ga sui ta ya ro. Kayo ga ngata wien ma yu wu takewe ma sa ino ulu o hi ni ro ra. Mr. Popo ga le pa mi ji lao ni ne ka mi gu a shin lala piang dwi la ya wa vi. Lao ni re ji ki a rao a piu cha doa ra an o vi ro. Pikulo so re gaong sin sa ta da we. Bobo di mama si rong sah sah utara we to di le, kami sama atapian si lawi, ajaan piore. Pertama sana pi bi bi le, kedua sana sah bi lo piore, kedua sana garo atapian tu mihara le pegolo sango di nama josio langko bi ba. Tani memang lo faji dah tui doa bi, tani ga kedua sudah go amian piola ya bi, dah galu e bar le kedua sana go pizi bi me le polonga ga, pegolo ga tapa ma piao doa bi, kedua sana pi bi bi ke nasong sana piore. Di mana mayau la wala pegolo? Di jogo kau piala itu, dan yang amarah silau deh. Di ni aku kau mempiala miule. Ada cahaya vegeta katuru na yau cah lagi babi. Vegeta? Di ni adalah piala mesora. Kini noga yangu caw ni caw babi. Belurang dia vegeta sama aku leza ye lebo. Terang zali le, kau melupu. Jule le, visa aku naik met aku redon ni aku piala piala bi. Aku redon ni langang aku mati miule bi lah be. Aku rasa orang dah lihat suami lagi ni pawai satu ni ke babi. Ni bawa, senarai aku betul yang dia lo kuhan aku win piala ni. Senarai aku dah muncang ni babi ni. Yu, bazar payah. Pawai aku pandai lah biar nak caya lah ayah siapa, siapa dah siapa tua ni. Ali cakap fiza kali, sahro waram lo mukha jinai pandai lah ni apa. Ali alinga pahmian le. Polong aku tui doa bi, atau tui siapa ni abe? Ikan na dragon mai ni sudah ni ya suvi, amianku piancha doa raba. Polong aku tadi asal naga bahmian lelu mila bi. Fajir aku ke, aku cara atau ngeyu yang lobi, mimian lo sura, nama le ulah suvi, dani ku piatan naba thasha ni bare. Mimian lo freeza, dinari yau labi, atau siwa jani bi. Time sana ku pizi bilai mesuye, jadi ale mesiru. Pepe daya ale aku tiu pi makan dia. Tangga mui emi wan nama jo, pegolo ga joyet ni amara jauh ni babi. Jelo go, tanda ni mira matu zau. Ngasih mana nami kian tuiri season ni abe. Niyo, tarik biar meche mahupu. Kuenu si doa mesobi, bawa injengu agakkan ni lagi. Cibe bermale, ti ni nama mahu jau. Ba, adi bagani cimar ekio kanzani yare. Tuga freeza sura makan soal lah. Ti naga kia kuenu ribe, hobi sauni on kuen. Pikulu le amianku piantah doa rapi bi polonga le nausong sana ku sauni le aku biolo. Vegeta ga dani ku PRP ni biane. Baru sauni ale mian biolai. Mian thawarang heyo yang lo biro. Freeza dada kencing ni ala. Kimian san Freeza dia yau kan ni bi. Cini makau no bu. Dani tu ya sana ku pizi pilai ba. Vegeta ga tuto sowe me Freeza tado tadi le. Malu cime me aku dia cini zoga ni lume tchan ni langa masih bu. Hobi, dulu sole, ke, memang biasa. Kau ni dulu sole freezer, aku tak lalu mengaruh. Aku tu kau makan naik dia na, cincin hobi, dia jawab tak naik nama. Tapi ni kan nasong sudah aku biasa ibawi.
Majagian Vegeta sama sajawara gu osu me chin yau la ro me. Su daumi dwa lu tu ja da ga sanna phi bi ya me sa. Naga ga pyaot dwa bi Dragon Ball khona long long ga chao dong phi ne mi bian si bian pyaot ja la da ba. Kaung yin ga le bian lin dwa ba de. Ba phi dwa ga le bdu ma ma khan man nai ja bin me. Grandera sama te dwa lu akhu lu ri phi ya da lu Danny ga ngo yin ne pyo la ba de. Su lu da ga Grandera sama te dwa lu Dragon Ball ri tong lo me ya phit dwa bi naga ga le pyaot dwa ya sha de. ถ้าเจ้าน้าสงสุดดองอะไรตาวลุไม่ยาตัวเบาดราโกมอร์ยแผ่นนี้ได้แกรนด์อะไรสามารถตีตัววิบาบิโอเลยสาวคลีเดฟจีดากะง่ายถ้าว่าเงยเวรากอมินุเรงเอาก็จะไม่ยาเอ็นดิลุยพิลามาโมโหฟูคุณไม่รู้ฟูสาวคลีเดถ้าไม่ฟีจากะยาวนี่บาบิเกี่ยสงเดตัววิโนลูจิมินุง่ายถ้าว่าเงยเวจีเอ็มเอโกดซาดิยักโชบีเอโน ที่จะบอกเปลี่ยนปีซะบุเต็มเปลี่ยนท่าจะวิโรสัวต้องเชนีน้าสาวน้องฟรีซ่ายาวลาบาบีโดดารีลองยังนี่เลยฟรีซ่าที่เชนีโซจิมาเป็กกูรูกายอปีโรกูกูกายอที่มาเอะไปคนละเซ็ตเช้ากับปีสาวน้าวัยกูตาจะเทียกับกูกูยังเลลี่เลยอะลูกลาเกวาบีฟรีซ่าก็เกี่ยวทุ่ดเอาไปกูเลยไม่ตัวยาวเนาะมินูรีตัดไล่ตามเดียนละ พี่เราไม่ต้องเงี้ยมาทรัคก็มอร์รี่เจ้าต้องพี่ตัวเราเว้ยเฟจิดาด้วยเสียงมันก้องเสียเว้ยอาจจะปูบีมีอะไรทักเองละปัตมาต้องเจ๊มาเว้ยเอาเลซ่าเย่เราได้ชูไม่ได้ดูเรียวดูเรียวละที่เราไม่พี่ลาเมลูไม่ทิ้งทักเองอู้คุณไม่รู้ฟูเราว่าคุณไม่รู้ฟูแต่เราทำได้เว้ยคุณเช่นเต็มเบี้ยไหมถ้าเบี้ยเราไม่ยากเสียอู้เต็มเบี้ยทารอเจ้าเนี่ยดูเลยก็ทรัคบีบีเฟจิดาไว้เจ้าหนอละน้าสาวน่ะปูเซ็มมันพี่เอาไปบ่เราจีเซ็มมา กูเชงอ่ะกูเลยนายอยู่ด้วยยามเที่ยงโลว์มาด้วยไหมไม่พาไปเปียวจีอะไรงาเปล่าเจ้าเสียกางเลสูระไม่ด้วยวิธีมาเย่เปียมีไม่ยาวลูบีอะไรบ่ฟีจ้าก็ป่าวอะไรก็สาดเด็ดทุเรียนเอามีจีดีกันเลยโต้ก็ต้องขาลาละบ่มาห้องไหนนะเดี๋ยวจีพินนายเลี้ยงเมลูเปโกโลเบมาร์จีมาเรกีปูรังจีลานีวีจีอะไรฟีจ้าสาวิลูชานีวีน้าวกีดีก็อาบอยู่ละแค่สามีเนี่ยมาห้องมาเลยอยู่กูเห็นละ เดี๋ยวจะนี่นี่ก็ตัวตัวไปเลยงานนี้ตัวจุดอะไรนั่นไม่เกี่ยงจุดอะไรตีกันนี่นี่วิเวนี่ก็มีเรื่องจะลงพื้นที่ไปเนาะข้าพเจ้าเรียบร้อยนั่นไม่เกี่ยงจุดอะไรลงไม่ได้ไปเลยโหดาสุดท้ายตัวไปเวตัวที่อะไรบ่ตัวที่นี่เด็กปงเมถ้าสงฆ์ที่กองเรือก็เก็บบุหรี่สุราอยู่ที่มาบ่เสียมาเก่าไม่เมตีบุทากีรอมเมเอ็งว่าตัวอะไร ไม่รู้สิมีเนี่ยตรงเลยน้ำเลยไหมไหมส่วนเนี่ยตรงมีอ่างลงในน้ำเว้ยถ้าก็เสียมาเก่าเสียเชื่อโลนั่นไม่กี่เดียวเทพิตาหนีในเมโซเอฟิซาโกในในเราเด็กแกมีเนี่ยเดียวเทพิเปียนปองซีเมโซเอฟิซาส่วนถ้าตาดวามาละโหเด้งาเลฟิซาในนั้นแค่ไหนยังไม่ตุสวาโกก็งอนตีเด็กคุมาลาบอยู่ในรูปพามันถูปีโรเอกอนเนี่ยเปียมีปองซีวุสนามชิวงานเนี่ยปองซีวาเลยนี่ก็งาก็ดีกับพามาเจเนสเตอร์นั่นไม่กี่ยังไม่ บ้าไม่เนี่ยเฮ้ยเด้ไม่เอ็นเลชี่สว่าสามยาตัวตัวเมย์แกนั่นน่ะจีจูเต็มเมย์งาหางาเวนี่เจเน่งาไปเนี่ยเมนูเนี่ยมาบ้าซีเจียวมาหน้าจีไรเด็กก็ฟิซาสว่าทุกอย่างมีจีเวตรงข้างนี้เก็บตรงข้างมือจับกูได้จะเที่ยวกูกูกันเลยมีเรื่องจะพักเปล่าเกล้าวะนี่ก็บ้าซีอะมีเรื่องพบเจอเก็บเช่นงานไม่ใช่จ้าวะงาก็เตรียมเราเมย์ไม่เมย์งาแค่หน้ากูบอกเล็ดเดียนไรเสียงมาปูเนี่ยเมย์ไปงานเมย์งาก็เมย์ไปเมย์พี่ตัวมา งาก็จู้จี้สุดพิจารณาไม่ปูเลนี่น่ะมาหอบผมละอารมณ์เทนี่เนี่ยที่ได้ฟีซ่าซีมาตัวเด็กขนาดโตก้ามีเซนจี้อะไรบ่ทำไมเชนี่เนี่ยพ่อแม่ของส่วนเองเช่นเปลี่ยนทุกเปลี่ยนเมย์ยศอะไรด่างาเสนาเนี่ยจีมาเรื่องสุดละปีนี่เราเลี้ยงลูกนี่เรื่องลูกแม่ส่วนมีเมียนาลูกที่จะบอกฟีซ่าตบีวะมีพี่เสียร้องมาดูลูกนายเลี้ยงแม่งาจ้าเป้นี่ก็น้าส่งนี่เนี่ยชีไรปีเนาะเป็กกูรู้ยังกูเนี่ยปังซีไรตัวเราวะ นี่ก็เปล่าตัวเรียนเอาตะกูเลยพี่ตัวว่าบีอีกแค่นั้นทำอยู่ก็เอ็งว่าเสียสวามีไม่อยู่ในเสียมีอะไรสวามีถ้าก็เตยเอาเนี่ยปังซีอะไรแค่ราชล่ะนายมีไม่รู้ยังหนูพี่เป็นมาโชว์คู่งานจีมาเรื่องสวามีอะไรบีที่เราพี่เป็นทัดตัวเราฟีจ้าก็เลยสวามีมีอะไรทุนนี่เก็บว่าบีกูเห็นที่ไหนสู้ฟีจ้าเลยขนาดนี้โชว์หน่อยไหมเราอยู่ไม่ใช่คุยไปกี่วันแล้วกูเห็นหนูก็สาบิตาเข้าไปไหมฟีจ้าให้ป่าวอะไรก็มาโชว์นายแม่ทับียาเบียนเนี่
nganga dinosaur ta kaung go nai nai ma mla vegeta ga nai nai ne nga ro tou ya adu du tai khae yin nai nai ne ba byo de nai nai ne hou la hou de ba myan phi ya le lo freezer kaung le ma ti u ge
ตัวนี้เอาไต้หวันส่วนอันที่พี่ตั้งหลานี่ยาทุกที่พี่ตีลีบอกลงว่าตัวนี้มันทำไม่ได้เนี่ยส่วนอันที่ไปใส่หน้าเลยปีโร่งาก็ไม่เจ้าเดชสุภาษาเรียนพิลาโรเม่แต่เบื้องจีรับเองสุภาษาเรียนนี่ล่ะลีเจนี่เด็กจ้ากามยาสูบีฟัจจีจานี่สาดเด็ดได้ใครดูหรอวะนายเอาได้ใครนี่อาก็เปล่าจีเลยส่วนจีนี่ว่าพี่มีจีนี่ว่าเอ็กเวล่าเกเร ฟัจจีได้ไต้หวันสวรรค์อันยันตลาดเจ้าสแกมเปอร์นี่เดฟรีซ่าเอสเข้าดาวะปากกัวทัดตัวละทีวีจีอาร์อ่ะเบียวเวมฮอบุล่ะกูเห็นอ่ะเขาเดทเกเบตัวยอดจุดได้ไม่ส่วนยันนี่เนี่ยนายนายเนี่ยตัวก็สแกมเปอร์เมงฮารุรีเลยสว่าจีอาร์เวกี่เวงอะไรเขาเดฟัจจีได้ก็คู่ดีโอลาเวกันได้เช่าสว่าอะไรก็จ้องลงนี่ละถ้าเวไม่ฟรีซ่าดีเนี่ยนี่อาบาลุเลยฟัจจีได้ก็ปงแซมเปียงไลฟรีซ่าเลยปงแซมเปียงน่าเลยละ กูเห็นหนูกับป้าเบี้ยวแม่มาตีจ้าวปงแซมเบี้ยวไหนน่ะล่ะคู่เว็บเบี้ยวไหนตัวปงแซมแม่ของป้าเจ้าอ๋อเราตีเนี่ยวะไปรู้เราวิธีตัวอะไรชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ลีเจร่างกันเนี่ยวะพาริบโยนี่อะไรซะเจ้าเรามาลู่เอเดชิปงเบี้ยวลู่ยาเลยทุกเส้นเนี่ยกางเนี่ยตัวยอโชว์พี่ผู้ตัวยอสวนทุกดอกมูลู่เอเดชิมีวะฟรีซ่าก็หาตัวดอกอารมณ์หอบวะสวนตาอาเมียเองกูก็มาเทิ้งโชว์ไหนรู้บ้า เจ้ามาตัวจ้าเนี่ยแต่อาเจียพามาปงมาเปล่าฮู้บ้ามันละเก้ามิลเลยเราตีจีนนี่เลยพี่อยากตีเราบ่ตีชาจีนี่ละนี่ยังด้วยเนี่ยจ้าอยากมีมาฮู้บุ๋นอ๋อใส่แว่นนี่มีเฟจิดาจูโก้อาตัยไข่ดงอ่ะลงอ่ะปงเสียงพียงเสียงมาลูกเก็บบุเฟจิดาเซ่เมย์เพย์เฟจิดาจูเป็นยินจีเลยเทียนจีเดียเสด็จมาฮู้บุ๋นอ๋อแต่เราเทียนจีมันนี่เนี่ยอาก็เป็นยินส่วนแท้คลิกเลยกันนี่จอลงเคบีตาใส่แว่นจูโก้ตัวพี่สีไล่ดามยานาเรกีเวงอ่
ไอ้อ้อจ้าซัน นอกซ้องเนาะอตื่นเปียงตัวให้ฟรีซ่า ดาใบแม้อะล่ะบะลาวจ๊อกเสียกาวตัวออกมาเลย พี่รอดีจ๊อกเสียกาวในไตปวยก็เปโกโลเนโกโก้หมี่บ่มะล่ะ ดีมาเนี่ยอป้าย 89อ่ะปีส่งท่าบาดิ บาโกเปียงน่ะเลย ฮีจินเสียกาวออกลาลงมะนี่เนี่ย วิซ่งเป็ดสีตัวออกหลุดตาเมี้ยป่องซันเปียงเนี่ยนี่ล่ะ เวจิตาซันเม็งโกอะยังใส่เป็ดตัวไปจะเล่าที่เม็งโกกิ้วใส่ไปเกยดาเราเอซิซิดาอัญญะขันเกยจะโจ๊กเสียกาวน่ะမျိုးခံစားရမှာမဟုတ်ဘူးဘာတွေပြောနေရလဲငါเม็งโกเบတုံးကမှအញ្ញမ်းမခံခဲ့ဘူးအញ្ញမ်းခံနေတယ်လို့ဟန်ဆောင်ခဲ့တာမင်းဟောနိုင်ုံမဲချိန်ကိုအမြဲဆောင်နေခဲ့တာအဲ့ဒါလဲစိုင်းရိုင်းနေမှာရှိတယ်မကောင်းတဲ့အကျင့်တစ်ခုပဲမင်းရဲ့ဖေဖေဂျီတာဂျိုပြင်လဲအဲ့လိုပဲအဲ့ဒီနောက
ตัวเนี่ยเนี่ยมาอภิวาติงไปไหนมาวะน้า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 ตัวเนี่ยเนี่ยมาอ
खोला माले अरागा होता ना तो ये जा दर्जो को देख मैंने ने दरिने तो खोला गया बा सेम बुवाने कैसा मामा महोता केम फैजी डा तो केवे मेंटा को फिजा सामाल लटे टेम लोला ए टाइम में अराम मेंटा दा को स्टेलो या चामने उला आधा दा को गेम सायो आखों में लो नहीं ना तू ये तो बोला बे आरोसा रे ने को तू चो ने लो अम्मा मानी रे फिजा अकाउंट नहीं चाहे सो माया दिया बो कुछ यों पे यों ला भी फिजा का फैजी डा मेगा अपे ने अटो टू ला बे अलो म्यालो यो अलो जुमाई टाम यो यो जुरे हो दे मैं भी दा जुलो ना रे मलो के यं साइवे ने अमी पे तो तें खे या मा महो भू केम फैजी डा रो चे गो पे यों दा बिया मा भी ना था जा मेनो रे फिजा का उसु पे ने था ने गारो साइवे ने गो चाओ ने रे मेनो ले ये से दे रे इन आसु बांग भी टाइम है सो ये तू गो तेजा बाग ना मा भे तू गो साइवे ने भलाओ ता मा ले प्या ला या आओ पीरो तू ये अली प्यू रे पोजे आ टाइम अली प्यू लाई जा रा ऐ छे रो गार फिजा ये भी मा टुटोरिया ने सा बों शी नी बा दे रे तो वे मी दाजु अपाओ ने साइवे ने छो तू गो टाउ नी जा बा रे फिजा का यम का लो ये री छा नी रा अटो काउ नी रे पों में अखु नाउ बाय साइवे ने गा मन्ये मता फिट ला ये नो टटो मेसी सवे मुए सू जे जा बे अयू रे बा केवजी डागा म्यान लो फ्रीजा डी रे मा फ्रीजा ओ शिन पि फो चन नि जा रा फि बिमे सिते रो रे को म चो नाइ जा देबु जा बो सा डगा प्वन लाइ बा साइवेन आ लोंग को अथे खो लाइ बा लीजिन गन ले नने लाउ लौडा ले काउ मा ये ली केवजी डागा फ्रीजा बमा ले लो ओ हि बी मे ला गे बा रे फ्रीजा गा डगा प्वन बे लाइ दे मिन ओ तत बी डी जो गा औ छौ मे
อะไรเลยเนี่ยยามเห็นเนี่ยล่ะเมนูเรื่องเจ้าลูกตรงนี้จะมีมั้งล่ะชีเว่ทำไมฟรีซ่าเลยดีใจเจ้าเก็บไว้จีด้าก็ไม่ตัวเกี่ยวไว้ฟรีซ่าก็เมนูเป็นยังไงตัวเราเล่าตรงไปเป็นเช่นเจ้าอุลุพี่ก็ฟรีซ่าเองไม่สิ่งก็บ่าวเนี่ยเป็นไรเจ้าเก็บไว้จีด้าเอเสดเลยอ่ะก็ลงจอดตัวเกี่ยวไว้ใช่ไหมนี่ก็จะเล่าไปเล่าไหนน้ำล่ะฟรีซ่าสามารถทำยังไงตัวดีล่ะปงสันพี่มูรังมาเล่าอะไรอยู่เนาะเก๋เป็นตัว
Chain cana dreamable. I was here, come like that, Sabon, sir, to do Ria, sir. Be vanilla, la like that. Fiza got vegeta go, di pipiago, mingle, piagin like that, eh? Vegeta joe, me vamo. Pogiari, mina, cyanigo, jalo, vegeta jugo, pauke piladan, eh? Mipia pillo, matuiline. Ho demla, baluzo, now what dashing when beat high, mala. Sakabio nida, to demi, ke, kesali, salo yaola. Maybe debos and piona, me madoya shao. Pa? Pale, palahu geniale. Puma bamaro, miji or leja navy. Babulo, Babulo, man, hardy out there, diluri, joniara, lelo, nini ware. Now see, I'm hovun all the cave, pale, paripiniale. Puma shini de bago, tinos or ojiga, pila nigeraba. Puma le kejabalo, obi tabiara wo. The goza geneo, jabalo, winny roma, tinosoria, tugo, jodoabi, ludwaraba. Pale, paripiniale. Fizaya cana go say by nigga, Gimare Bonsampia, Kubiani Babi, Vegeta, Kiri, Kuhanuale, Jaubi, and Ogonawo. A pianina, damua, Ema Sui. Fizaga, the Ritaja, oh, Dibonsampia, Dwai, as you know the Bokani Roma, Mohobu. Goguga, the Rimini in it, Fizaya Gio, Kanda Dishi Navy, Piccolo Gale, Digio, Diduaware. Pa, Fizaya Kisari, a Sava Miada, Tadware, Mahoma, Leo, Kuhan Sovi, Puvi, or Mimia, Pian Tadwarawa. Vegeta Soronga Tejani, a sedally, Payadorale. Go Bioji and Bioni get away. Eh, a bit of Mahoba, oh, I a Gimar and Sango, Pierre Aboli. Ha ha. Do mean a just on the Kugo, Kabia Labi and now. Taja Molo, three Taja Alu. A surname, I do Dabi, Nene Lelon Dalaude. Pior Meso in Type West Mari, the Danjo Dabi. Pa, Mapianina. Meso in out the loud GT. Lady Etile, Pia Biara Wo. Pawa Toleda, a gold little Doraba. Devi Giri, she laniva, jigomi. Piccolo le piani yingani, now pago, lento dora. Pa, Frieza, palo lai dale. Pumale le dae lentum don, kaina yam pari pinia lelo oni gevare. Dijoji pari pinia also be lene du padua gevabi. Kuhanga, kirin san, paya dora lede. Kirin a chow donet di milo, twinene twenty vi coma. Tanigole le daiaga ni keta gera. Fiza garo tena de mimian tabija rabe, chi chu pia rabo. Dane, kuna, no saga bioniano. Ofama, giriale gila nida. The dojins are gone and minava la vegida. Giara, the laudi is swanji melo, maintain a hebo, eh, ke. Do as ying ye bobi amle. Girin bago, kama june, a mian beat who charlida jow, pochen bagdua babi. Girin san, mian lida. Duiale si jala babi. Chechen Solo, Frieza Shio, Jaldoire Kiri, Taga, Frieza Swamela. Timari, a pine conasashiga, Piso Navare. Kirin Tidorago, Vegeta Garo, Tandija, Ioma Sina, Pierre, Alo, Jusani, Gavare. Gagrunetti, Kabadarine, so in two, Shimpia Poga, Lelebe. Frieza, Nga Amaba, Sunny Damia, Matin Chona, Lipulo, Tolo, Galan, Piola, Vare. Jogo Bovi, Asai, B, Tatu, Chalai Daba. Guangaro, Kirin Sano, Oconia Share. Giving a tune type be that capable of women, Frieza got a dali tain line at me. Oh, the loud say them, your mamma, Lomatina, oh. Go hang out, toda, todalo, wind idol, Frieza got a mean away, the chape, yipo lighter, go hang little dovare. Go hang out at the little pibi, Bilja Yagani, lead it in Yama, hand japian, tain line and bari. Bido giving go such a name, oh. Frieza got gone on low, you know, giving poo, we can't say so on lonely aba. Low in it, blue can't say a little mini badi, show my young sign jape. ကိုကောင်နေနဲ့ဗာမြန်ကွာလေတွေးတဲ့တပြည့်ပြည့်နဲ့ထွက်နေတာညမူချာကလည်းကိုင်ရိုးစီမှာအစွမ်းကုန်လေးချင်ရင်တွေးတဲ့မြရှောက်ထိုးနေပါလေချီးပဲမရသေးဘူးဘလောက်ကြာမှလဲတန်ရှင်းရံကရောက်လာပြီစိတ်အေးထားရမူချာစိတ်လို့ရှာနေလို့လဲဘာမှကောင်းမလာဘူးအခုကိုဟန်နဲ့ကိဝင်တို့တွေကနိုင်မလားမနိုင်ဘူးလားမသိရတယ်အစွမ်းထက်တဲ့ကောင်ကိုအသက်ကိုစတေးပြီးတိုက်ခိုက်နေကြတာဘာလို့မြန်ကကတလောက်ထိငါလဲတော့
ခုငါတို့လုံနိုင်တာကနမေကီယန်ဂျိုဘောရောက်မယ်ဆိုရင်အစွမ်းကုန်တိုက်ခိုက်နိုင်အောင်လေ့ကျင့်ရင်ဆက်လုပ်ဖို့ပဲကာယိုဆာမာကတော့ဂူဂူရေးဒီလောက်ထိဖရီဇာကိုသွားမတိုက်ဖို့သတိပေးခဲ့တာကိုသူကစကြဝဠာတစ်ခုလုံးကိုဖျက်ဆီးနိုင်တဲ့ဆွမ်းအားတွေရှိတယ်တပည့်တွေသူ့ရှေ့ရောက်လာတာကြောင့်ဘာဖြစ်တာလဲမင်းတို့ရဲ့လေ့ကျင့်ရေးကရောလို့မေးလိုက်ပါတယ်တန်ရှင်းရန်ကဘာဖြစ်တာလဲဘာရီမြန်းစဉ်းစားနေရလဲကာယိုဆာမာချိုစုကလည်းမျက်နှာဖြူပဲဖြူရောနဲ့နေကောင်းရဲ့လာတဲ့ငါမျက်နှာကမွေးကလေးကဒီအောင်ပါပဲလို့တာဝန်ကြီးဖြေလိုက်ပင်မဲ့ရာမူချာကဧကန်နာနမတ်ဂျိုပေါ်မှာတခုခုမြန်ဖြစ်နေလို့လားလို့ပြန်မေးလာတာပါဂူဂူကဒါမှမဟုတ်ပီကိုလိုလားကိုင်ယိုကဘာမှမပြောနိုင်ရှာဘူးဘူမာကတော့အစောပိုင်းလေတိုက်လို့ပါသွားရကနေအခုလဲမရတော့ဘူးဆိုပြီးမြေကြီးပေါ်ပြစ်လဲချလိုက်တာပါသီးမခံနိုင်တော့ဘူးအိတ်ချင်နဲ့ရေချိုးချင်နဲ့စတော်ဘယ်ရီကိတ်မုတ်တွေတဝကြီးစားချင်နေပြီလို့အော်ဟစ်နေခဲ့ပါတယ်အဲ့နောက်ကောင်းကင်ကိုကြည့်ပြီးငါတိမ်နေပဲဖြစ်လိုက်ခြင်းနဲ့တောင်ထိတ်ဆောင်ကကြောက်တုံးတုံးကိုလည်းကီရင်နဲ့ဆင်လိုက်တာလို့ထင်နေခဲ့တာပါတကယ်ပဲသူတို့တွေအခုလောက်ဆိုဘာလို့နေကြမှန်းမသိဘူးတကယ်ပဲမဟုတ်မှလွဲရောငါ့ကိုထားပြီးကဘာပေါ်ပြန်သွားကြတာမြန်လားဒါမှမဟုတ်ဗက်ဂျီတာဖြစ်ဖြစ်ဖရီဇာတို့စီမှာအသက်ခံလိုက်ရတာလားအင်းဒါတော့မဖြစ်နိုင်ပါဘူးကိုကူလည်းဒီရောက်နေပြီလေတေချာပေါက်အဆင်ပြေပါတယ်ဆိုပြီးကိုဘသာအားတင်းနေရရှာတာပါကီဝင်ကတော့ဒါငါရဲ့အဆုံးသက်ပဲလားခံပြင်းလိုက်တာတစ်ခါတော့မင်္ဂလာဆောင်ကျင်သေးတယ်ဆိုပြီးခေါင်းငိုက်ဆိုင်ကျသွားတာပါကီဝင်ရဲ့ကီတဖြည်းဖြည်းကျလာတာကိုကုသဇတ်တွေကကိုကူကလည်းသိနေခဲ့ပါတယ်အားလုံးနည်းနည်းတော့တောက်ခံထားကြပါဦးငါပြန်ကောင်းလာတဲ့အချိန်အထိလေးပဲတောင်းဆိုပါတယ်ဖီဇာကနောက်ဆုံးတော့တည်သွားပြီပေါ့လို့ပြောပြီးကီဝင်ကိုအောက်ကရေထဲကိုပစ်ချလိုက်တာပါရေထဲကျသွားတဲ့ကီဝင်ကိုကိုဟန်ကဆယ်မလို့လုပ်ပင်မဲ့ဖီဇာကလှင့်မြန်စွာပဲရှေ့ကနေပိတ်ရက်ပစ်လိုက်ပါတယ်သူ့ကိုကဲချင်နေရလားလကားပဲမကြခင်တည်သွားတော့မယ်အဲ့ဒါထက်ကုကုကိုစိတ်ပူတာပို့ပြီးတော့မကောင်းလားအေးစိတ်ပူနေလိုက်နမီကီယန်ဘဲလားဆိုပြီးဒန်နီကိုကြည့်နေတာပါကဘာသာဘဲလားဆိုပြီးဂိုဟန်ကိုကြည့်ပြန်တယ်ဆိုင်ရန်လားဆိုပြီးဖက်ဂျီတာကိုကြည့်ပြန်တယ်အကုန်တည်ရမယ်ဆိုတာကတော့မလွဲဘူးဂိုဟန်ကဖယ်ဆန်းဆိုပြီးဖရီဇာရဲ့မျက်နှာကိုခြေထောက်နဲ့ကန်ချလိုက်တော့တယ်ပြီးတော့ဂိုဟန်ကဇက်တိုက်ထိုးပြန်တာခြေထောက်နဲ့ဇက်တိုက်ကန်ပြီးပါဝါလုံးနဲ့လည်းပစ်တယ်ပထမတစ်လုံးကိုတော့ဖရီဇာကကာနိုင်ခဲ့ပေမဲ့ဒုတိယတစ်လုံးကိုတော့မကာနိုင်ပဲဖရီဇာလည်းအောက်ဖက်ကိုပြန်ကျသွားတာပါအဲ့နောက်ပါဝါရင်နဲ့အဆက်မပြတ်ပစ်ခဲ့ပြီးဒီကလေးစွမ်းအားတွေမြန်မြန်တက်လာရလို့ဗက်ဂျီတာကယူဆလိုက်ပါရဲ့ဘလို့လို့မယုံနိုင်စရာစွမ်းဒီကလေးဒေါသထွက်ပြီးအသေးစိတ်လွတ်သွားရင်ဒီလောက်အစွမ်းနေထုံနိုင်တာလားမဟုတ်မှလွယ်ရောစူပါဆိုင်ရန်ဖြစ်ဖို့အားလုံးထပ်ပိုနီးစပ်နေပြီးဖရီဇာကပြန်မထနိုင်တော့ပဲဒန်နီကကီဝင်ကိုရေထဲကနေပြန်ဆဲလာပါရဲ့ကီဝင်အသက်ရှင်နေသေးကြောင်းဒန်နီကလှမ်းပြီးအော်ပြောလာပါရဲ့မသေးပါနဲ့အောင်ကီရင်ဆန်သူ့ကိုစိတ်ပူပေးနေရမယ့်ချိန်မဟုတ်ဘူးဖရီဇာကဒီလောက်နဲ့တည်မြဲထင်နေလားဖရီဇာကပြန်ထလာပါပြီဖရီဇာကမင်းဟာတာမန်ကလေးတယောက်မဟုတ်ဘူးပဲနည်းနည်းနာကြည့်အောင်လုံးနိုင်တာတော့ချီးကျူးစရာပဲဒါမဲ့ထင်မှားနေပြီထင်တယ်စောနာကပြောတဲ့အားလုံးတည်ရမယ်ဆိုတာမပြောင်းလဲဘူးမင်းတို့လောက်တာဒေါသထွက်စရာတသက်ပဲရှိတယ်ငါတို့ရဲ့ယုံကြည်ချက်လွန်ကဲသွားတာပဲရှိစရာကောင်းနေပြီအဖြစ်နိုင်တာသူကီကပို့ပြီးတော့တန်မာလာနေပြီသူကီတွေကိုဒီလောက်ထိန်းထားနိုင်မယ်ဆိုတာကငါနာကျင်ရခဲ့တာတွေရဲ့အဆများစွာခံစားရအောင်လုပ်ပေးမယ်ဂူဂူကလည်းဖရီဇာရဲ့ဆွမ်းအားတွေကရုတ်တရက်ကြီးထိုးတက်လာနေပြီဒီတိုင်းဆိုအားလုံးတော့လို့စဉ်းစားနေခဲ့တာပါဗက်ဂျီတာကအယူပြေးရောလို့ဩပြောပေးမယ်မမီတော့ပဲဖရီဇာရဲ့ပါရိုက်တာကိုဂိုဟန်ကခံလိုက်ရပါတယ်အခုထိဘာမှမနာကျင်ရသေးဘူးနော်တကယ်ပျော်စရာကအခုကနေစပြီလို့ပြောရင်နောက်တစ်ချက်ထည့်ရိုက်လိုက်တာဂိုဟန်လည်းမြေကြီးစီလွင်ထွက်သွားတော့တာပါဖရီဇာကတာမန်ကလေးပဲလားစွမ်းအားတလောက်ပဲရှိရလားဆိုပြီးခနဲ့ပြန်ပါလေဗက်ဂျီတာကအယူသတိလက်လွတ်ဖြစ်ပြီးအထင်နဲ့ဆွတ်ကြီးနေရပဲဒီပစ်ချက်ကိုခံကြည့်ပါဦးဟုတ်ပြီနောက်ထပ်ပြင်းတဲ့ပစ်ချက်လေးပေးမယ်ပါဝါနဲ့ဗက်ဂျီတာကပြစ်လိုက်ပြီဒါနဲ့မင်းငါ့ကိုမရှင်နိုင်ဘူးလို့ပြောသေးတယ်မင်းကတကယ်ကိုအယူသက်တာပါပဲဖရီဇာဆံမဒါပေမဲ့ဖရီဇာကဒီအတိုင်းအတောင့်လိုက်ရင်ဘာမှမဖြစ်ပါဘူးအလင်မလိုဆန်းပါနဲ့ဗက်ဂျီတာဆံဒီကလေးကိုရှင်းမိရင်ကစားဖို့အချိန်နေရပါသေးတယ်ငါတို့ကန်ချမာကတော့သွားပြီဒါဆိုလက်ရည်ချင်းရှင်းရှင်းနဲ့ပေါ့ဆိုပြီးဖရီဇာကဂိုဟန်နားကိုရောက်သွားတာပါဂိုဟန်ကခြေနဲ့ထားကန်ပေမဲ့ဖရီဇာကအချက်တိုင်းကိုရှောင်ပြီးဂိုဟန်ရဲ့စပင်ကိုစောင့်ဆွဲထားလိုက်ပါတယ်ပြီးတော့မြေကြီးပေါ်ကိုပစ်ချလိုက်တယ်အဲ့နောက်ခြေထောက်နဲ့စောက်ကန်ပြန်တယ်ပါဝါနဲ့ပြစ်ဖို့ကြိုးစားလဲဖရီဇာရဲ့လင့်မြန်မှုကိုရှင်းမရပဲခေါင်းကိုဖရီဇာခြေနဲ့နင်းတာခံလိုက်ရတာပါဘာဖြစ်တာလဲလှုပ်လို့မရဘူးလားဒီလောက်ထိပဲမလားပီကိုလိုကတော့ဂိုဟန်ရဲ့ကီမြန်မြန်ကြဆင်းတာကိုသိနေရတယ်လာနေပြီစောင့်နေလိုက်အောင်ဂိုဟန်ဂူဂူရဲ့လက်တွေကလည်းလှုပ်ရှားလာပြီးဂိုဟန်သေးဖို့နီးကပ်လာနေပြီပီကိုလိုရောဂူဂူရောသူတို့ချစ်တဲ့သူကိုကယ်နိုင်ပါရဲ့လားဘာဖြစ်တာလဲဗက်ဂျီတာလာမကယ်တော့ဘူးလားကြီးရတာခြေထောက်တွေတုန်နေလို့မလုံးနိုင်ဘူးပဲဒါဆိုလဲစိတ်ရှိရှိနဲ့ခနာစောင့်နေပေးအောင်ဒ
ဒီကောင်လေးအသက်ရှူရအောင်လုပ်ပေးတော့မလို့ပဲသူပြီးရင်နောက်အလဲကမင်းပဲဖက်ကြီးသားစိတ်ထဲမှာတော့အဲ့ကလေးတွေလည်းဂယုမဆိုင်ဘူးထင်တာအထမြားနေတဲ့ဖရီဇာဆွမ်းကိုဘယ်လိုလုပ်ရမလဲကိုဟန်ကတော့သူ့ဖေနဲ့ဆရာပြစ်တို့ပေးကိုလိုလာခဲ့ဖို့တာနေရပါကိုကူကတော့ကိုဟန်တေကန်ဤဖြစ်နေရကြောင့်တရားရီလုံးဝပြန်ကောင်းတဲ့အထိမဆောင်နိုင်တော့ပါဘူးကိုဟန်ရဲ့ကီကပြောက်ွယ်နေပါပြီပညာသင်
ยังงานนั่งนั่งเรื่อยๆไปพี่ทบเยลูเมียอ๋อเทมาไม่ตัวนี้ไปจลมิโอเปกโกโลกาตัวนี้เกล้าบ้าแต่เช่นนี้ว่ากูฮะว่าจีดากะจะคุกคุลงในน้ำไม่ใช่หรอล่ะจะคุกคุมาลอยน่าเอาเลยอ่ะงาเบกูกูก็เลยเศร้าเนี่ยกูฮันโซบีแต่ชีวิตแต่ทารีไปกูเพื่อดมลูกเปลี่ยนไปฟิซาก็กูฮันกูสงสัยดอมเอเช่ป่าวันนั้นกูอายุเท่าไหร่จ้าฟิซาก็คงช่างลายาบีฟิซาเอ็มมีการ์ดมลูกไปเปียดตัวเกียบไป ป่าวันนี้เป็นไรดูการ์ดชาดูโมเบกีเวมะลูกพี่ด่าเลยตัวก็ตีเราได้แต่ยาท่าเลยป่าวันนี้เนี่ยทับเยี่ยมเมดิทคาร์ดฟิซาก็กังกังวิ่งช่องไลน์ไหนมาเลยกีเวงก็มีข้อดาวเบียวเนวีแค่ยังแค่ที่เบกุลลาเลยเพียงกุลลาเอลีเรียลลูนี่อาวะกีเวงก็ทับเยี่ยมละเกบีงาเบียนชาลูเมียวทับเยี่ยมเบียยามีฟิซาก็เลยโดนทับเยี่ยมดาวกันในไลน์เลยแต่นี่เนี่ยตัวกูเห็นดาวกันในเว็บข้อดาวมันพี่เม เดี๋ยวฟิซาก็มีลาโรเม่วิ่งเข้ามาลูกพี่นี่เลยแกนี่เลยต้องจ้าสีเว้นตัวเก็บไปฟิซาก็รอเมียต่อแต่เปลี่ยนหน้าเว่งานเล่นเนี่ยจะท้าสีลูกเบียร์ลาบ่ฟิซาก็ต่อเลี้ยวเมียมาเลยกี่เมียเป็นแบบกูเว็บเบียร์ฟิซาก็ยังส่งเชื่อมาอย่างนี้เนี่ยบิดาพี่นี่ลาบ่ฟิซาก็ป่าววันนี้จะเทปยี่ไรด่าต้องจ้าเรียนเนี่ยมีกูเรื่องอุบิทว่าลาบ่เลยมีกูโมน่าจะกี่เมียเลยเปลี่ยนแบบกูสับยังเก็บไปฟิซาเลยจะพังเปลี่ยนไรลา
เมื่อมาเปลี่ยนกล้องมาแล้วอ๋อทศาสีเลวปีอะไรวะกีวิ่งก็ป่าวันนี้จะใช้เป็นปีชีเร็วปีปงเมียมาเลยแล้วโจ้จานี่นี่มีงานอะไรกันมาหรือเปล่าจีอะไรแต่ชูจะแข่งนี่บ่ไหมงานอะไรเนี่ยทศาสีเลวปีอะไรวะเก้ทว่าเราสูบปีชีเร็วป่าวันนี้เช่าปีเช่นแต่เปลี่ยนนี่มาเลยกีวิ่งก็ชีเร็วกันนี่ทว่าลาบีแต่ยูกันก็ต้องเกิดอะไรจ้าฟีจ้าก็มีสิ่งเปลี่ยนกันนะวะ แทนนี้ก็กูเห็นกูจีนี่บีมันตีตีว่าอู้แทนนี้ก็จะเช่นเปลี่ยนกูตาปีเมนโนเลยกีเวงกูเลยดีลูกเวกูตาปีไล่เด็กปงมาเวทุกสารลูกเฟจิดากาเลยทีมีเวงกูจีนี่รับวะเมื่อสี่ปีอดวาบีเมื่อลูกเปลี่ยนพันนาเรฟิจากาโรกีเวงกูเลยมาดูยาดวาอู้กระเป๋าตาบ้ามาโมเป็นงาอุคอทูลาเลยบ่กูเห็นงาจะเช่นเปลี่ยนกันตัวละสุดรอเฟจิดาเลยอันตัวละบ่แล้วที่เปียดตัวละกูร้องเปลี่ยนกันละเลยกีเวงมาเยาว์ละเก็บไปปารีเลวเนียเลยเฟจิดา ตัวเดียวกูเห็นกูเปลี่ยนกูไปไล่บีไอ้หนี้นั่นมีกี่อย่างคลีกันที่เราสวยงี้ชีอะพาลูมาเปลี่ยนเวนี่นี่อะไรมันเปลี่ยนอะไรไม่รู้ฮารุเลยเลยมันตีอยู่เลยที่แม่ส่วนกูกูร้องเปลี่ยนกูขายมาบ่กูเห็นก็เปลี่ยนกันตัวร้องเปลี่ยนนี่บีพามาเลยมันน่ารู้เอ็งอันตัวเลยแทนดีจีจูบ้าเว้ยใช่เลยจูด้าท้าบ้าฟรีจ้าก็ตัวน่าอยู่ยาวลาบีมาบีชีเว้ยขมยาอีอะไรกูเห็นเปลี่ยนกันเนี่ยตัวร้องพาลาสูบีฟรีจ้าก็เอ็งอันตัวบ
Kebe, saya tu ibar le duri, piangkau la le kaca yang Taiwan sah atau Myanmar la le. Kecam aga ngarubeh nenek talawi we. Aku tahu yang tu dah naik mesoh yang tak kuku lawan naik mawe. Macam ni na, di kalai piangkau dua le, Frieza ga. Tuga, terkebe tiga ni pini ya malai. Fajar itu tahu yang ga pawai ni Frieza ga satu piangkau babi. Aku esah bi bicara. Tapi macam Frieza ga bama piang dua we. Shopee ya ga macam dia jawab lah. Saya yang pipi, kepada pipi. Aku masih naik unsur dah, pernah kah biar ni ya malay. Macam mana? Show mau beli naik, baru show beli ya malay. Pian naik naik, macam pian naik naik. Jodoh ya malay le, kau hang ah. Yo, siapa? Tapi macam kau hang sih ko, pegol loga, show lagi babi. Pegol san, show ni laya le. Tua deh le, no. Show ni jaya no pegol san. Di mari apa yang kau nak sakua, pisau na wale. Tua freeza bo, ho. Jelogo, dekai soalnya macam suwaji be, pergi daga, aduh mian lelu, ngarui, kawan mata kiri kau mego, hau dah be, dragon boy ne, bari mian su down le suro, jelo dah macam le lunyango, atapian tuan be thara be go, lunyang sura piobo malu, thame mego le dekuk dri be thame, frieza go shimi, naulega mian sura matha ba, frieza go shimi ngarai la, haha, nami gian jodari, hada pioman mati thau. Ibu ngaro, lagawe, pegolaga kayu sama licin ikan ya, belau be aswani ya lala,
Rizane atainsa amtu. Dasha ni dia namigian si ni dia lah. Tapi me aku tidur lah dia namigian ini amtu. Eh, tujuh hari tu pih macam ni. Jadi orang awam macam mau. Gugu bermaro, betul le, betul kimi le. Pegolol lah, mahu malu yo. Tiga kah pegolol kita talone. Kuhan kiga le pih kau doa bi. Bahama nama le robu. Pegolol garo, ke saja orang awam mai gu. Tanshin lawan macam me. Mario teh cha me. Meno wem bajarane. Jenai tu lega le, awam doa cari. Tani gale pegolol gu. Nisa ne tu esowi pion ni awa. Tadi ama agawe june tani. Tiga lagi mesu bi, niya dana, pegolol gua ni sekarang terlalu bare. Tadi le tu nama itu tinggi lo, canggah bi me, mian bau ni suro, niya syabi bau ni layar le. Belum yang kan nama itu tinggi wale. Kimi ngaro, tipe mesir ah, pegolol orang tu gua nenek je mesir bulu sekarang terpio lawa bi. Fajar garo, sekarang jenis keje pio le terang saka, tu pion bersuara gua nama le, di dalam yaro, secara ni lo meja bu. Gugu garo, alon ni ni jare, hari pion ni jare le. Kupolare cima le kini duga, betul mian le. Nasono tai gue mian mian gue yalare pikulu. Senjamu mesiwe frisa gue senkolai de. Dikewe pikulu ye naya naji gayo. Biro gugu gayo. Cima le apa sih ya pisau nawari? Kayu sama garo pikulu ye kiri ya. Tiga terdalung aja suari bumian ye surat tini bari. Baru pini ale. Dan siapa yang dah soin kayu sama? Pikulu gar frisa gua nai nai jisih ni ala. Oh bu, tiada ni yari gua tiada mimi. Frisa soin gua tak sama siu. Pikulu dar shondai kami sama le tak hati umen. Jelo soin cenderu atap yang senai me ekwenji. Thawala piak gua tua bilu. Yamu caga tungtap piawari. Pikulu, gugu piangau la le tiada kan biva. Ada gua petan awem la. Kimi gua tuga ngasi at halu tu piora. Frisa pelau caw siak kau le sura. Lawa mati bu. Macam ini nale tua le me. Kuhan garo pikulu sanga pembah suan nama le itu mahu bau sobi siap itu bau yang jijah thani ke bari. Tiga le pikulu san nai nai je si le, nai nai je lah. Baji dagaro nai dia cawam si bulu bete ni awa. Tujau lah le cini nene mama piang le bau. Gugu garo tiga pikulu be pikulu pension ala be. Sengata pobiro kici mana. Dan dia garo dekewe nisa ne tu ni ada pikulu go. Ali pikulu gale seteror miosa nami kian jodoh emla. Frisa gato yang jijah si ni abe, tapi me macamnya yang jijah pule doa binga si gani, atau chanda abe wo tau mana ni ame. Tolau biso bi pikulu gak saatin takai parore. Frisa ne tu tebian ku tebian ku chanai ni aba. Kiwe ne kuhan garo pikulu go abe ni cabe me, fajar garo pikulu mana ni mulu teni rumah abe. Kan bie me me tu bie wo kuen yi wo sao yong me si me. Tidak, Frisa dah matain sah ni alau deh ti, ngam judeu. Pikulu ga suan dong lai dapa gue mupi doa bali. Ke, lagero, min suan ga di tapu mian emla. Pikulu ga pian thalan emi, masubau le, niaga gu lembren le, shau lai nai nawe. Fajida ga caw bi tu bie me Frisa ga tu si ma sao ni bi da pian iba bi. Pe doa mulu cian ni ale, mau malu yo, ti bau mulu doa ni emla. Fajida belu tu bie bi Frisa ga si ga ni payah ni roma. Fajida, sedaya mionnya saya ni yang menaga. Migo bi kujang kuwe tapi dua lu maya bule. Tapi memang belau cuza cuza ngada dah kaya memang kerja maga pani de. Tidak sah ni zama. Nami kian kau tak biar ni naulaya memeh. Fajida bego latiza tercah cuila bi. Tahun tu kusi Frisa ga pipau lagi bari. Pikulu si Frisa ga pion lagi bi. Cadwara ana de. Ke Yongji mushi ni sana de pia bi bao. Jauh siapa kau mulu teni le juve. Pikulu ne Frisa ga safai kejabi. Kujama kiwinga kuhani. Pikulu suan ga tena ada pumia elu biola wari. Tuku gula mian elu yadi le. Kuhani ga pikulu nai mesura juve. Mian siapa mla? Ho, teni ga le nisan lu be teni la. Frisa ga pikulu go si le suai kau cahdoabi. Pikulu go si ne tanai ge bi teme me. Sama punye tu go tapu acai ne cahdoari. Aku dah sahaja pihon lupa biaya dia lah. Wo, bawaan ni dah kahpih lagi. Nami kian dia awal ni ni, kangkang tak kain nange le. Cijiu barai, dah me pihon jaga pido habi, terlau bawai. Frisa ga pahkai mulai sahaja lom ni kebi. Pikulu tu kuku pido habi lo kiri noga teni keja barai. Aku orang nami kian ni lawa macam doa bulu le Frisa ga pihon lah barai. Dah me pikulu garo cabu ni jaga ni pihon halal lah wa. Frisa bawai adun le awal doa jala. Aku bawa dia macam ni. Kiwengaro ngaruri nenek laut elu kuhangu piola eh.
Pigolone ngaro toyanso yin tukhu khu lou nai law de. Hou bi song phya lai bi. Pigolo ga wen ma ba ne so bi hlan aw bi ta la de. Tayaw the lou me lo pyo tha ya le. Da ba me chano ro le nane ro ku nyi pe nai na be. Nga o yong ji tha. Vegeta ga yu freezer ko anan yu wo tukhu de do akhwin yi ko. Freezer swan ko tu tayaw the ne me shin nai mu. Freezer ga yun sia kaung lo pyo bi Pigolo ko sat lat tai khai ba ro de. Tai khai yin Pigolo ga akhu thi na mle de u la. ngaru rui ga me lou sha ra dai ngo ti ni de ba le ha ngaru rui so da ga kaiyo ga le ba go pyo ra le tha phet kaum mi Pigolo ye ki ga that tat la da go le gu gu ga ayon khan mi ni ba de ba ri phet ni ya le lu gaung ji la bi lan na phat thong ya na swan kaum me la freezer ga da ha tu ne ma cha kin ga tai khai phu de nei san ye atan so da ti twa ba de nga ga Pigolo ne paung si lai da ba dandi ga de ge be tu the ne atai me de Dilo lou bi nga swan a ri asa ba mya sa to la de. Ai nao Pigolo ga power thau lai bi freezer raung twet mi naw sout twar de. Mai lai da, ma phit nai na. Nga a myin song swan a ya ga de. Power twa a thong pyu bi freezer ko tai da, freezer ta chat bi ta chat khan ya de. Da ja freezer ga tin twar bi a mya song so de power ri ne Pigolo ko pyet lai da ba. Pigolo ga long wa ko ma shao me, power ko yai cha pyet lai de. Freezer ko ta phan power ne pyet lai bi Vegeta ga lou nai bi lo thin ge ba de. ဒါ ပေမဲ့ရှိနေတော့မယ် freezer ကမင်းတော့ဆိုပြီး freezer ကဒေါသပို့ပြီးထွက်လာတာပါနင်းနဲ့ပေါင်းစည်းထားတဲ့ Pigolo ဒါပေမဲ့ Pigolo က freezer ကိုအနိုင်ယူနိုင်မှာလားပြီးတော့ Goku ကရောဒီမှာရအပိုင်း81ကပြီးဆုံးတာပါလေ Pigolo က freezer ကိုရှင်မီးတိုက်ခိုက်နိုင်တာပဲဘာတွေဖြစ်သွားတာလဲတကယ်မိုက်တယ် Pigolo ဆန် Vegeta ကတော့ကဘာပေါ်မှာသူ့ရှုံးခဲ့တာတော့သိမကြသေးဘူးလေငါတို့မသိပဲထွက်သွားနိုင်တော့မယ်တဲ့ Kirin ကတန်ဒီကလည်းကျွန်တော်တို့မိတ်ဆွေတွေကိုတက်ခဲ့တဲ့ freezer ကိုနှေးဆက်ဆွမ်းအောင်ပြီးအနံ့ယူပေးပါ Pigolo ဂိုဂူကလည်း Pigolo ဘလို့လေးကျင်ကံမျိုးကြီးလုတ်ခဲ့ရလေဒီလိုနဲ့ငါပြန်ကောင်းလာတဲ့အထိတောက်ခံပေးထားပါတန်ရှင်းရန်ကလည်းကာယိုဆန်မှာဒီလောက်ဆွမ်းအောင်တက်လာတဲ့ Pigolo က freezer ကိုအနံ့ယူနိုင်မှာလားမနိုင်ဘူးဆိုရင်အကုန်သွားပြီပေါ့ Pigolo နဲ့ freezer ကဆက်လက်တိုက်ခိုက်ကြပြီ freezer ရဲ့အမျက်နှုံးကြောင့်ဒီတစ်ခါမှာတော့ Pigolo ကြီးပဲခံနေရပါတော့တယ်ဘလို့ဖြစ်တာလဲသူအခုထိအတိမချရသေးဘူးလားဗဂျီတာကငါလောက်ရမယ်အခုနေနောက်ဆုံးအရာကဘာလောက်ရမလဲအချိန်မတန်မဲပျော့နေရသေးရဲ့လို့ Pigolo freezer ကဘယ်လိုကောင်းမျိုးလဲမထီးတဲ့အရာတွေကိုထိလိုက်မိပြီလို့ပြောတာပဲ freezer ကစောနာကအတွက်စိတ်မကောင်းပါဘူးမင်းကိုတေးချမချီးကျူးရသေးဘူးဒါပေမဲ့ငါထင်တာအတက်ပိုလုံးနိုင်စမ်းရှိတာပဲစစ်မှန်တဲ့အစွမ်းနည်းနည်းပြဖို့ဆုံးဖြတ်ထားတယ်ငါရဲ့စွမ်းအစစ်မှန်ကိုလေသူ့ရဲ့စွမ်းကအတိုင်းစားမရှိဘူးပဲငါကဒီလိုမကောင်းဆိုးဝါးကောင်နဲ့တိုက်ဖို့ကြံနေမိရလား Pigolo ကအပေါ်ဝစ်စုံနဲ့ခေါင်းပေါင်းစားကိုချွတ်လိုက်ပါပြီ Pigolo ကအခုထိတီချတာမဟုတ်သေးဘူးလားမသိထားခဲ့ဘူးနမီကီယန်နေပောက်ကရပြောတတ်တယ်ဆိုတာမကြခင်သိရမှာပဲ Vegeta ကအယူကောင်ပဲဒီလိုအချိန်နေမှာဒီလိုအပြောဆိုမျိုးကဟုတ်သား Pigolo တစ်ချိန်လုံးအဲ့လောက်လေးတဲ့အုတ်ထုံးနဲ့ဝစ်စုံဝစ်ပြီးတိုက်နေရမလားPigolo ကမင်းတက်ခဲ့တဲ့နမီကီယန်ရဲ့ဒေါသကိုခံစားကြည့်လိုက်စမ်းဆိုပြီးကီတွေဆက်ထုတ်နေပါပြီ Pigolo ရဲ့ကီကထပ်ပြီးအစွမ်းထက်လာပြန်ပြီဒီစွမ်းအားဟာတကယ်အစ်စ်ပဲနိုင်နေ Pigolo ဆန်နိုင်နေ Pigolo အားကိုးနေမယ်အချိန်လေးထပ်ပြီးပြောင်းလဲသွားပြန်ပြီလေးလံတဲ့ဝစ်စားတွေဖယ်ရှားပြီးပေါ်ပါသွားတော့ပြောချင်တာအမြန်နှုံးမှာပုံမြန်နေဆိုတဲ့သဘောပေါ့တွေ့ရမှာပေါ့ Pigolo က freezer ကိုအမြန်နှုံးအားကိုးပြီးတိုက်ခိုက်ပါတော့တယ်နမီကီယန်နေရဲ့ဒေါသပြေဖို့ဒီလောက်နဲ့မရသေးဘူးတောင်နေချားကိုဖီဇာကိုကင်ပေါက်လိုက်တာပါနေဆန်ပီကိုလိုဆန်ဗဂျီတာကလည်းဒီတိုင်းဆိုကာဂရုအချိန်မီလောက်တယ်လို့တွေးမိသွားပါတယ်ဒီလိုဆိုဒီကနေအသက်ရှင်လျက်လွတ်ပြီးပီကိုလိုကအဆုံးသတ်ပေးမယ်ဆိုပြီးဖီဇာကျသွားတဲ့နေရာကိုပါဝါရီနဲ့ဇက်တိုက်ပစ်ခတ်နေပါတယ်မိခိုးလုံးတွေလည်းဥတက်လာခဲ့တယ်ဖီဇာရောမသိဘူးအဲ့ဒီကိုကြည့်ဦးဖီဇာကဆက်ဆန့်ရင်ကောင်းကင်ပေါ်မှာထင်သာသလိုတန်မာတာပဲအထင်မှားနေတဲ့ပုံပဲငါရဲ့တကယ့်စွာကိုဘာပြောတယ်အခုပြနေတဲ့ဟာကတကယ်အတီချနေရဲ့ထင်နေရလားမင်းကငါပုံစံပြောင်းနိုင်တာမသိဘူးပဲပုံစံပြောင်းတာလားမင်းကိုလည်းပြရသေးတာပေါ့ဖဂျီတာတို့လိုမျိုးငါကလုံးဝကြောက်စရာကောင်းနေဆိုတာခံစားစီရမယ်ဟုတ်ပြီပထမဆုံးမျှော်လင့်ချက်မဲတဲ့ခံစားချက်မျိုးတွင်းပေးရတာပေါ့လုံးနိုင်တာဘာမှမရှိဘူးဆိုတဲ့မျှော်လင့်ချက်မဲတာမျိုးငါ freezer ဆက်မှာပုံစံပြောင်းနိုင်အစွမ်းနေအများကြီးတိုးလာတယ်အဲ့ဒီပုံစံပြောင်းတာကိုနှစ်ခါပြောင်းလို့ရသေးတယ်။ဘာလို့ပြောလဲနားလဲလား။ဘာပြောတယ်။မဖြစ်နိုင်တာ။ကိုဟန်သူ့ဘာပြောလိုက်တာလဲ။ freezer ကထပ်ပြီးပုံစံနှစ်ခါပြောင်းနိုင်သေးတယ်တဲ့။ကီရင်ကလုံးဝပျောက်ပြီးငါရဲ့မင်္ဂလာပွဲလေးတဲ့။
Fizaga ke dasole pia di rabo, minore gongyu ni dine, di bonsan pianago pia ura, minu patama zome, di ta ji ta ja. Fizasa mae dudia se bonsan pian chin. Jogonga chone tolare. Kawe no pagani, chone tolavi, a tangale, shingata, bubi all the wari. Sony yada, anari, ke, taiwe pian saja romla. Magonsu wave, a miai te pian warum ho no? Aju, do ya pongret, I swang, miangji. ซอนาก็เนี่ยลงมาดูดอกบูถ้าบีบเอาแต่เปล่าเลยเป็นไหมที่เจ้าชินีดีด่าเว้ยตู่ไปก็ล้อสันได้แค่เดียร์เดียร์เลยไม่ชีรอว่าละกูบ้ามาหรอชีเว้ยเด็กเก็บไปบริพินิจ่าเลยถ้าบีฟรีจ่าเอ็กซ์ส่วนอะไรตัวละเปล่ามีลูกสาวงาเปียงก้าวหน้าอย่างน่ะนายอยู่ไหนมั่งล่ะไปลูกลงเลยกายอุสามาก็รอฟรีจ่าฮะสิกูไหนน่ะจะปูเร่สุบามอนสตาร์จีเว้ยซอนาลงอ่ะมีน้องกูยงจีมูชินีอ่ะมั่งล่ะ เกนเอาแต่ทัศน์จีจ้าออกมาละลีบอนเนี่ยลองเปลี่ยนตัวจ้าวีเปโกลูกะท่านฮงซาสวามาเมียนโซเมียนโอมังอาเวแต่ว่าลองไล่มีไหนมาโมโหพูดโลจุยจอนีรอนฟรีซ่าก็ตู้ก็มีลาวาเลยเก๋ๆมาดูยาละจ้าวีโนคลีลี่เอ๋กูเองก็รอเปโกลูซันฟรีซ่ากูเมียนโออาดาจะมาโชว์หน้าวีฟรีซ่าสวามาเล่าแต่ตัวเลยเปียกเช่นนั่นละแต่นี่ก็รอโชว์มาปีเนี่ยนิสันโซวีเปโกแม่ไม่ติดปีตัวนี้อาวะ แต่นี่ก็เปลี่ยนเลยกูได้ไหนนะกูตัวมีบีเฟจิตาก็เข้าตาไปที่เลี้ยงกว่าจะคู่เจนี่ที่ตาไปลุตัวมีตัวบาร์เลยไปกูรู้ก็สลัดได้แค่แค่นี้อ่ะบีฟิซาก็ขสาระจะเล่าในโต๊ะจำละเมียนออกมาคงอยู่นี่ละสิมาเก้ามาอู้คู่เลี้ยงงานเนี่ยไม่ใช่ไหนน้องสุระแต่พอเป้าปีมาละเมียนเสียงเลี้ยงลายโต๊ะสูบีป่าวันนี้เปลี่ยนเลยจ้าไปกูรู้ว่าดูเขาที่ตัวเราวะแค่นั้นกูเสียไม่ได้ดอกเมียกูทัดที่กูมาเลย เราที่เมียนี่หรอชาวนายโน้ปีกูรู้หรอมาชิวมาละแค่นี้ยาวาบีกูเห็นก็เฉลยโดนลูกออกอ่ะพี่เห็นตัวเกวีกูเห็นก็ตาบูจูดาร์เกวีกูเฟจิดาก็แลนสไว้ทลายเดมีตัวอะไรละกาเบ่ทายเม่ที่ได้น่าสวยน่าท้องที่ได้สวยงารู้ก่อนลงฟรีซ่าตลุตีกงโนเม่อะไรจ้างารู้ตีกันนี่เพียงลูกเบียวคู่ลูกไรเด้อใส่แว่นนี่ฮะตีกันนี่กันนี่กูตาบีเปียงกงลายปูสันตัวจ่าเลยกูตาบีเมื่อดูการ์ดแทนนี่บ่ เฟจิดาเอจังอ่ะอะไรรู้ป่ะอะไรเขาเลี้ยงกูตาบีเลยค่ะแต่ข้าทับบีตีกันนี่กันเนี่ยลืมยอดด้วยงาเลี้ยงเตจ้าวสุบาสัยมันพิลาร์ออกมาเว้ยดูดิอาบงเซียนเปียงเลยวิสาเรียมยายเปียงเลยล่ะเรฟิซ่าอันนี้เอโซจีเจนไซนี่อะไรไปกูรู้ตุกูกูยี่บูเป็นอะไรกูเห็นดูเลยไม่รู้พิลาร์มาเลยที่มาเรียบ้านเชื่อสันเนี่ยก็พิสูจน์หน้าว่าเลยกูเห็นยังแก่ใจกูฟิซ่าก็ช่างไรไหนหน้าว่า กูเห็นพี่เด็กป่าวกูฟรีจ้าก็ทิ้งท่านในนี้วิเช่นเลี้ยงจ้าลากูป่าวลงก็จีลาจ้าฟรีจ้าก็ตัวเลี้ยอาศัยกับที่นี่ยาววิอาศัยถ้ากูเห็นลูกกิ้งอ่ะอวิอาเป็นนิชาวาเลยฟรีจ้าก็ป่าวกูพับเพียงแค่ไหนไหนมีป่าวก็กูเห็นสิอุดีตัวเลยเช่นไปกูลูกก็ป่าวพี่จีเนี่ยพี่ป่าวกูเล่าจังพี่อะไรไปเลยแต่ชาเนียรีสิป่าวเลยก็จ้ากูมีป่าวกูเองกูมาวิกูเห็นก็รับไปกูลูกกูเจสุดเดนิวาเลยฟรีจ้าก็ทุ่งเส้นเนี่ย ที่เขาเลี้ยงดูสวนอะไรไม่ใช่ไหนมาอู้ที่แกนี่เปลี่ยนกล้องอะไรทุจริตดูพี่อะไรโหดาที่เขาเลี้ยงสายมันไม่กูทำไมประตูเขาเลี้ยงอะไรลงเอเดนเนี่ยบ้านนั่นเสียงอ่ะเฟจิตาเนปะเรดดี้ดูกันเลยวิสัยนี่กงลงกูมีเพื่อนเลี้ยงมีวีประตูมีอะไรเฟจิตาเนปะรู้เนี่ยเลยยกกำมือเสียงอะไรส่วนเรดดี้เขาเลี้ยงแล้วแต่กูเปลี่ยนตัวยาสีเลยกูเปลี่ยนการทัวร์อะไรไปกูไม่กูตามมาลายเว้กูฮะไปกูรู้กับพี่อะไร ทำไมไม่ยาวอู้สวนกงพี่ดาร์ฟรีจ้าก็พามาพี่มาดูอู้เฟจิดาก็รอที่เขาเลี้ยงสุบาสัยมันพี่พูดตีจานีวีกิวเนี่ยเอ็นยี่สาวกันเลยบีน่าท้าฟรีจ้าจะได้ยาปงเซมันเปียงเงงงาโก้ตีกันนี่พี่เอาลูกบีโร่โอเคไม่มีลูกบีโร่ฟรีจ้าก็ใส่ยังตีตาโก้ปีเตชินเลี้ยงพี่มาบ่ทำไมมาสวนแทบสงสัยเดี๋ยวสุบาสัยมันสุดเลยบอกกี่ยาจะนารีโก้ชงลูกเราไม่เข้าผู้ที่กองนี้เนี่ยสั่งยาละเส้นมาพี่ลูกเว่ที่กองนี้เนี่ยเฟจิดาโ
อาสวนเนี่ยเมื่อตีกันนี่พี่อ่ะลุลุไม่เอาเลยเสียงปุ่นเนี่ยง่ายใจกว่าเหมือนสวนอ่ะกูส่งที่ช็อตช้าไปทำเองเมื่อสวนเนี่ยส่วนลงเล่าเนี่ยวีลูเรจะเช่นเปียกูไหนเนี่ยนั่นมีกี่อย่างคลีเอามาชี้นี่ละกันกลางตัวเลยกี่วันก็เราไปจีดเอากูเปล่ามองมองที่ลุมีเราไม่รู้เช่นมาอู้พี่เราโกกูเลยเปียกกลางหลังเราหมาไปเลยกากรู้กับสวนในส่งเสด็จเราไปที่ถ้าปูวีเราสวนมาหน้าอู้ฟิซ่าก็กล่าวมีที่บ้านนี่เนี่ยเมนูเรียกว่าจะซ่าจ
Amin Zosuraga, Papua Ale, Blue Lobby. A cause of Akamime,
เงยท่าปูเรเจ้าเสียด้วยจงแค้นใจว่าเก๋เงยน่าสงสารเจ้าหน้ากูจีจ้าว่าโอ้เงยเสียมันเนี่ยปงเสียเฟจิตาก็กี่เรื่องแบบเลวีอะคุลงเมื่อสัวเชยมีดีเลยเมียนลูกผู้มาก็รอชีสาลูกแกเนี่ยก็ชีต้องเมื่อลูกชีเรก็นิลาวีเลวอกูไลน์หนุ่ยปุ๊บสีบ้านนี่ตลาดละวะที่จู่มาบ้าลูกดิลูเรพี่เนี่ยละเลยฟรีใจกี่เรื่องเจ้าพี่เมื่อดูว่าเลย เจ้าบ้านเนี่ยโฮมาดีมากูรู้เสียพี่ส่วนเงินตัวหลานนี่จ้าละวะบูมาก็เลยเจ้ามีจีนี่ละบ่ไม่ยารู้อาทิตย์มาเวทีอารมณ์ไม่สบายบูมาก็งูนี่วารู้เลยเจ้าก็มารู้เช้าว่ากูกูลาเมมันตีเย่มาไล่ละละก็มาปูเก้าเมื่อสบายท้องเสียนได้อ๋อเห็นนี่เบียมาเลยกูเห็นเลยอายุกี่วันแล้วก็โตเมย์กูกูเลยมองไล่ได้สบายชาวออนนี่เบียนะฟีจ้ากี้อาทิตย์นี่วิสุรากูกูก็เลยอายุแค่มีนี่วารีงาเชยมีบ้ามละ เฟจิตาเต้าส่งลงในยาเจ้ากีเวงาช่วยเชื่อใจมิชิโร่สุกับปาวาทุไลบีเฟจิตาโกเปียบารีส่วนนี้เนี่ยลูกเฟจิตาเอพยพเข้ามาวิธีท่าปูมีอะไรส่วนทุกผู้รู้อันนี้ว่าไม่อยากได้วูส่วนพี่เนี่ยกินเนี่ยพี่เสมาคีเวงาไม่รู้เชื่อรู้เชื่อเนี่ยพี่เทไลบีตัวเรียมีอะไรทุกกับเฟจิตาก็เอาภาษีเปลี่ยนจัตวาลาวะน่าสนุกสุบาสายเนี่ยพี่ดอมเมลูตัวว่าดูที่นี่สุจีบีพยองนี่เกว่าเลยกูเห็นเลยจังตัวละบ่พาลูกคีเวงาเฟจิตาโกเอ้ยล
ဖဂျီတာကတန်ဒီကိုပြန်ကူခိုင်းနေပေမဲ့သူတို့လူမျိုးတွေကိုတတ်ခဲ့တဲ့အဖွဲထဲမှာပါခဲ့ရကြောင်းမကူပေးနိုင်ဘူးလို့ညင်းနေတာပါခွေးကောင်လေးငါ့ကိုမကူပေးရင်ဖရီဇာကိုမနိုင်နိုင်ဘူးနော်မကူပေးဘူးမိမြန်ကူပေးတတိလက်ခံနီးနေပြီ တန်ဒီကတခြားသူကိုပဲသွားခဲ့မယ်ဆိုပြီးပြန်ထွက်သွားခဲ့ပါတယ်ဖဂျီတာကလဲကြသွားပါပြီအထားခံခဲ့ရတာတင်တို့ကြီးပဲမဟုတ်ပါဘူးဖဂျီတာနဲ့ဒန်ဒီရဲ့အထားခံခဲ့ရပါတယ်ဖဂျီတာတို့လိုဆိုင်ရွက်နေကတေကန်ဒီကနေပြန်ကောင်းသွားရင်အစွမ်းနေအများကြီးတိုးလာတယ်မင်းနဲ့တိထားရမလားဟုတ်ဒါမို့သူငါ့ကိုတမင်ပစ်ခိုင်းတာဖရီဇာကိုအနိုင်ယူနိုင်မဲ့ပုံမျိုးပြောတယ်မိုးဘောက်မှာဒန်ဒီကပြန
ကျွန်တော်ကတော့ဖရီဇာကိုတက်ပြစ်ခဲ့တယ်ခဏကြာမှာတော့ပီကိုလိုကပြန်ကောင်းသွားခဲ့ပြီပုံစံပြောင်းနေတော့ဖြစ်တဲ့ဖရီဇာကလည်းတန်ဒီကူတာပေးတာကိုတွေးလိုက်တယ်ပီကိုလိုကမယုံနိုင်ကြပဲငါမှရောဒီလိုစွမ်းရည်မျိုးရှိလားမရှိဘူးအကိုကနေဆန်လိုမျိုးစစ်တယ်တော့မျိုးစားပါဒါထက်ရေးကြီးတာကတန်ဒီဖက်ဂျီတာကိုမကူပေးချင်တာနားလဲပါတယ်လောလောဆယ်သူ့မပါပဲဘာမှမတတ်နိုင်ဘူးသူကဖရီဇာလိုပ
time me freezer guru tayau the manai nai u freezer ga ponsan piang lo pi daw ba bi kiwe nga chi we dilo chein ma ki wo phyaw bi pon nei me so yin naw kaung me lo ni la de ai lo pon nei yin le tu ga namat jo de khu long go phaw khwe pye ma be tu di jo go that bi ataw mu lo do u di kaung ga ma yon nai sia be mya lai de ki re chaw sia ma kaung so wa paw la do me dandi jesu pyu bi vegeta go ku be lai ba lo ko han ga that bi pyo la da ba Dandy got Vegeta or Kuwe would talk to Awari. A cooler tree abbey, Fiza, Tedia Miao, Pianare Ponsa. Vegeta got Piangondo or Dandy go bacon be libby, Towns Ali, Mada Bidago, where Jesu didn't like Lu Biola Bari. Fiza type where wins, Ran Chiara, Ponsa Mango Biai, or Piccolo Pippi, Papi Lazama, Marco Subasa and Pilavi. Fiza Ponsa deco, the Chachi Java, oh. Gogugale, Taga Fiza la, Mayonizia Kiri. Now, so not don't say meow bones and meow me there, freezer. Go and no drum, meow linger, jamma de la. Demaria bashes a donga be so now, are you? Giving up, Ella, freezer, bones and mala. A gong de dobby, you usually net a swan net other lobe. They mean the cool and a swan sago, some piano miare, a gongs on uber mave. A cootie, beyond letter, bones and nation, chessia bones and penny. Chive, tokari can be drug or more in it, a tapian, twin be tired out. အပေါ်ပြောတာမဟုတ်ဘူးမင်းတို့တွေကိုကယ်မပေးနိုင်တော့ဘူးချီကာယောဗမ်မှာတော့ဖရီဇာနောက်ဆုံးတော့ပုံစံအမှန်ပြပြီပေါ့ကိုကိုပြန်ကောင်းလာမယ်ဆိုရင်တော့အခုဖရီဇာစီမှာဒီစကြဝဠာတစ်ခုလုံးကိုဖျက်ဆီးနိုင်တဲ့ဆွမ်းအားတွေကရှိနေပြီနောက်ပြန်လဲဖို့လမ်းမရှိတော့ဘူးဖရီဇာရဲ့လက်ညှိုးကပါဝါကြောင့်တန်နီကတော့မှောက်သွားပါပြီတန်နီသေသွားပြီလားအစွမ်းလေးကိုမမြင်လိုက်ရပဲတခုခုလင်းသွားသလိုပဲ
တာပါ ဟဟ်ကို
กูก็รอแต่ยาวๆตีตัวไปประตูเลยชีเว่ปารีพินเนี่ยมันตีเราแต่นี่แต่แค่ไรยาวีตุงอารู้ว่าไอ้หนึ่งมีกี่อันเจ้าเปลี่ยนเส้นลาดตีตัวเลยฟรีซ่าก็ยุติเอ็ดเจ้าตัวเปลี่ยนนะเป็นมาเลยที่มาโนซูวิกูเอ็นโอชิมายุติเอ็ดเปลี่ยนโบลาเลยปลุกเมียนเลวไล่ด่าเลยฟรีซ่าก็คดีเบียดฮาร์เรนอ๋อไงเอ็ดเธอปูเจ้าเสียกาวนาเปียวิเมลูถ้าวิเมไอ้หนึ่งมีกี่อันเลี้ยงเราไม่จงใจเลยยาวูใส่มาเก่งเสียเวนอ๋อ ตัวสามเมนูเรียบแค่สามปีจ้าวะกูเห็นดูเรียกสามทายเป็นเมฟฟี่จ้าก็อีสิบเอ็ดชาวนายนี่เลยชาวนางก็เลยเชื่อว่าเมียนาวะเมนูเว้ยกูลองเว้ยมาส่วนเมฟฟี่จ้าก็รอมาเว้ยเมโมบอกันนี่ยัดจีนี่เกเรปีกูโลกูเห็นกี่เมนูต้องยังลงกับป่าวันเนฟฟี่จ้าก็เปล่าไปฟี่จ้าก็น่าจะเจนทับยาวตัวเปียมาเลยตัวนั่งกูฟี่จ้าก็เปียยาวนี่เกเรฟี่จ้าเนี่ยน่าจะเจนเปียมากับกูเห็นมาเว้ย ถ้าเห็นแม่เฟจิดาก็กูเห็นก็สาวตรงไล่ด่าเจ้ากูเห็นทีวีเนี่ยวิ่งเกียร์ยาวีป่าวที่ตัวเรื่องจุนยิ่งก็รอเปียสีตัวบ่าวีคุณจะเข้ามาเลยเล่าช้าเลยหรอแต่ใครได้ยามมีอะไรยาวเอาถ้าเห็นแม่อารมณ์แท้สายเนาะเฟจิดาก็มีนายสันชินีเรียบปูมาถ้ากูไปกูรู้ก็เลยตีตัวเลยตัวกูเฟจิดาก็รอมีนายเนี่ยสูบีรอพารู้เลยเล่าสั่งอะไรแต่ตัวละกูเห็นก็ตัวกูเกลียดเลยเฟจิดาก็เจ้าจุดเด่นก็เปลี่ยนแม่เฟจิดาก็รอเกลียดดามหอบ
ရှိရှိနဲ့ဖရီဇာရှိကိုထွက်လာတာပါပီကိုလိုကမဟုတ်မှလွယ်ရောမင်းဖရီဇာကိုအနိုင်ယူနိုင်မှလားလို့မေးလိုက်ပါတယ်အေးဘောလိုဗက်ဂျီတာကပြန်ဖြေလိုက်တာမင်းတို့တွေလာမရှုပ်ကြနဲ့နောက်ဆုံးပြီးတေချာကြည့်နေနော်ယုံကြည်ချက်တွေမင်းနေပါလားဗက်ဂျီတာဒါမှမဟုတ်ကြောက်လွန်းလို့စိတ်လွတ်သွားတာမြန်လားအခုလို့စိတ်ကြီးဝင်တဲ့အပြုံမျိုးပြုံးတော့ပါဦးဒီရှင်းမှရှိနေတဲ့သူကမင်းသိကြောက်တဲ့စူပါ
on need that dome, Tasole Pia di Rabo, Layuzin Setegani, Asubasaran Pilar Swanarigo. Tikiga Vegidala, Sani Miaita Dorawe. Vegidala Kirio Saturn Navy, Kiringa, Sirenia, Tiganigani, Pension Lara, Sani Tuda Larelo, Pigolo Shimbiagera. Mijiri, Matia Tonkala Raja, Kohan, Tago Vegidazi Abbey, Lolose, Akawe Jua, and Lokiwing up Yolari. Piccolo Garo Elo Muso in not Lauti Asani Tula Nainula Sovi Mayona Pinidaba. Mine Dime Damolo Vegidaga Tamitigani Pia on Lobby Tanigo Pien Tashina on Lokangera. Dilo Jamla. Tami me Vegida came my day. Ganga and Frizago Nine Dua Laude no, Kuha. Tami me Pawa Toda Bidawi me Pama Pian Lemdau. Eh, Mahobu Kuha, Ion Kanji Vegida Ekio. Yin do abime at do jimare, mayonnaise abe, delauti kiri, pinna nira. Eh, the gave, fajida nine fizago, nine alaute, the nini ne swane at do tadoarabe. Doza, scout da machiave, jesu denila. Scout dane, a kungaya type westwango, jimesoe, me, bovido, tabi doome. Palu, a kungaya swanga, meta dawi, molobe. A tempian habi, do friza. Did the car of me as on the bay. Chao lono, bama, bionai no la, eh, friza, sir? Eva, the loud bionni ole, the maima, swanzo, legendary super saiyan swanarigo, chibi yara bo. La ten demininello, vegida, biobi, and naga chowdongo, sickness wetoga, frizazi, people like bari. Frizaga lane yai bi chowdong, quebia like day. Frizago vegidaga, satin dai cabi, frizaga, and yashao nine bari. Gagru la dai de aleva, machila dobe, tu lema, and frizaga, satin doro me bones and mutigo, vegidaga, bioso nigera ba. Hobamala. Kuhane giving her a vegida diavi tinibi me, vegida shonida lo bigolo a biolari. Frieza got tabio dobiami, vegida garo, subasarian pite, tuanine, miachi, yasia, pasau jauma machiulo bioni via mari. Blue round cubada, tinginia le. Subasaran suragale, duada duba tamantarago. Frieza got jonda kuma, bianbolavi, nenele a shame yelai dane, malina no, no, tanemian subasaranella. Kiwingale, the loud swan or shame or delare, vegidago, caligazadu, lobia nida. Pico logale, frizago, the kego, mayonazia, macanso wavere. Guangaro pepe lobe, dani shaware. Cucugaro, now ten and eso, bianca lama ba. Tuna negale, the do, jani wabi. Chimare a shame or swayo. Tami medilo soina, frizae, a mino swago, mami deula. Gantacha yaldore, vegidae, kenchamagayo. Timaria Banchisalia, Bisonawari. Friza Sureka, a cooty, a timataya deula. Friza Gale, Subasayanga, Laubeta Nainala, Subi, Juega, Gini Gavari. Vegida Gale, a cooty to her, Subasayam Pieteusura, Nale Dwagera.
ถ้าว่าไม่ฟรีซ่าก็ซูเปอร์สตาร์แมนน่ามาพินายในเนื้อตัวพี่นี่ลุ้มยันเลยกูบอกได้ที่จีนี่อ่ะคู่ที่ไม่ชอบเดียวพี่นายน่ะไอ้ลุ้มยังไม่พินายอู้ไอ้ลุ้มยังพี่เสียละป้าว่าลุงนี่แทบเป่าไปไหมฟรีซ่าก็รอเอเซ่ช่างทัวร์ตัวเก็บไปฟรีซ่าก็สับเปลี่ยนนี่แกวะเลยกูเห็นว่านายเอาละจะกินเนื้อกูเห็นกูเป็นกูรู้ก็กูกันนี่สวยไปทับยี่ตัวละบ้าเปลือยอะไรอย่างบีมาเป็นกูรู้ก็ฟรีซ่าแชมเปี้ยนนี่อะเราไม่
နေပြီငါကစူပါဆိုင်ရန်လို့ကြွေးကြော်ကပါဝါအကြီးမားဆုံးအပြင်းထန်ဆုံးနဲ့ကိုပြစ်လိုက်တာပါအဲ့ဒီပမာဏဟာဒီဂျိုတစ်ခုလုံးကိုတောင်ဖျက်ဆီးနိုင်တဲ့ပမာဏနီးပါးထိကိုရှိနေတာပါဖရီဇာကအဲ့ဒီပါဝါလုံးကိုတစ်ချက်ပဲချိန်နဲ့ဆောက်ကန်လိုက်တာကောင်းကင်ဘက်ပြန်လွှတ်ထွက်သွားပါတယ်ဗက်ဂျီတာတော့အရှောင်ကောင်းလို့မထိသွားခဲ့တာဖရီဇာကအချိန်ကျပြီထင်တယ်ဒီလောက်ကြီးစိတ်လို့ကိုလိုလုံးလို့မရပါဘူးအဲ့ဒါကိုချောက်နဲ့အသားလေးပြန်ကန်ထုတ်လိုက်တယ်အဲ့ဒါဗက်ဂျီတာဆွမ်းကုန်ထည့်ပြီးပြစ်လိုက်တာပဲမယုံနိုင်စရာကောင်းတော့နဲ့ကဲခံစားလိုက်ပါဦးငရေထပ်ပိုဆိုးတဲ့နာကျင်မှုကိုဒီတစ်ခါတော့ငါ့ကိုဦးဆောင်ခွင့်ပြုပါရှော့ရှော့ပေါ့ပေါ့လေးကာယိုဆမန်ကတော့ဗက်ဂျီတာမွေးကလေးကပထမဆုံးအချိန်နှလုံးသားထဲထိကြောက်ရွံ့နေတယ်ကြောက်လန့်မှုတွေကြောင့်မျက်ရည်တွေတောင်ကျလာပြီးဒါပထမဆုံးချိန်ပါပဲဖရီဇာကကဲအဆင်သင့်ဖြစ်ပြီလားဗက်ဂျီတာတိုက်ခိုက်ခြင်းစိတ်တွေလုံးဝပျောက်ကွယ်သွားခဲ့ပြီဖရီဇာကခေါင်းနဲ့ရင်ဘက်ကိုဝင်ဆောင်လိုက်တာကြောင့်သွေးထွက်ပြီးဗက်ဂျီတာကလွန့်ထွက်သွားပါတယ်ဖရီဇာထက်ကန်လိုက်တာကြောင့်အောက်ကရေထဲကိုပြုတ်ကျသွားပါပြီဂူဟန်ကဆယ်မလို့ပြင်မိမဲ့ပီကိုလိုကတားတယ်မလုံးနဲ့အဲ့ဒီကောင်ကမရတော့ဘူးဖရီဇာကရေတွေကိုလေပေါ်မြောက်အောင်လုပ်ပြီးရေထဲနစ်သွားတဲ့ဗက်ဂျီတာကိုတွေးလိုက်ရတယ်ဗက်ဂျီတာရဲ့စပင်ကိုဆွဲပြီးဗက်ဂျီတာမင်းဒီလောက်လေးနဲ့ရှုံးပေးလိုက်လို့မဖြစ်ဘူးနော်ဒီထပ်ပို့ပြီးတော့ခန်းစားပေးအောင်အဲ့လိုမျိုးပြောပြီးတော့ရေတွေရကနန်းကောင်တွေကိုပါအရှင်လက်လက်ဝါးစားပစ်နေပါတယ်ငရဲထက်ကြောက်ဖို့ကောင်းတဲ့အရာပေါ့ကိုကိုတစ်ချက်စောင့်ကန်လိုက်ပြီဘလို့လဲနည်းနည်းလောက်တော့ယူမိုက်တာတွေအတွက်နောင်နာရနေပြီမလားတိုက်ခိုက်ဖို့ကလွယ်ပြီဘာမှမသိတဲ့နှိပ်ပါလိုက်တဲ့တက်ရှိဆိုင်ရန်နောက်တစ်ချက်ကြောကိုထိုးလိုက်တာဖက်ဂျီတာကမှောက်သွားခဲ့ပါပြီမင်းကိုတော့မတူ क्वे ပြားမယ်ထင်လို့အခွင့်အရေးတွေပေးခဲ့တယ်တကယ်ပဲတခြားယူတွေနဲ့အတူတူပဲမပြောင်းလဲဘူးနော်ခြေနဲ့စောင့်ကန်ပြန်နေအာမခံရင်ဒီလိုမျိုးတွေဖြစ်လာစရာဘာအကြောင်းမှမရှိဘူးဖီဇာကကိုယ့်ဘာသာအမ်ဘာဘီထင်ပြီးဗက်ဂျီတာကိုနှစ်ချက်တော့ကလေပေါ်ကန်လိုက်ပါတယ်ပြီးတော့မှမြေကြီးရဲ့ကြောက်အောင်ကန်ပြစ်လိုက်တော့တယ်အမိနဲ့ဗက်ဂျီတာလည်းဘင်းကနေကန်ပြီးကြောကိုဇက်တိုက်ထိုးတယ်ဖီဇာကဂိုဟန်တို့ဘက်လှည့်ပြီးကဲချင်းနေဆိုရင်အချိန်မြေးလာလို့တော့ပြောလိုက်သေးတာပါပီကိုလိုတို့တော့ရောင်ငရဲထက်ထောင်ကြောက်ဖို့ကောင်းတဲ့တိုက်ပွဲဝင်ဆွမ်းအားရှိနေတဲ့ဖရီဇာရဲ့ကြောက်စရာကောင်းတာကိုယဉ်ဆိုင်ရင်မမြင်ရတဲ့အရာတစ်ခုကဝင်းရံနေပြီးလှုပ်မရဖြစ်နေပါဗျ။ဗက်ဂျီတာကီတဖြည်းဖြည်းနှဲလာနေပြီ။အဲ့ကောင်ကအရန်တန်မာလာတာလေ။ဖရီဇာဆိုတာဒီလောက်ထိတန်မာလာလား။ကုသဇက်ကနေအနီကနေအပြပြသွားပါပြီ။ဂူဂူပြန်ကောင်းသွားပြီ။ပိုက်ကိုဖြုတ်ပြီးမှန်ကိုခွဲလိုက်တာဆက်အပြင်ဘက်ကိုထွက်လိုက်တယ်။အဲ့နောက်ရေအပြင်ဘက်ကိုထွက်လာပြီးတန်မာလာတယ်။အစွမ်းနေအထဲမှာတိုးတိုးလာသလိုပဲ။မယုံနိုင်ကြပဲအခုငါရဲ့အကန့်အသတ်ကိုရောက်နေပြီထင်နေတာကိုကိုကိုတော့ကြောက်မိတယ်ဒါပေမဲ့အတော်ခံစားလို့ကောင်းတယ်ပြဿနာတွေတက်နေတဲ့အချိန်မှာတော့မှတောင်းပန်ပါတယ်ဂိုဟန်ကီရင်ပီကိုလိုအခုလာနေပြီတခုခုတော့လုံနိုင်ပါပဲနောက်ဆုံးတော့ပြန်လဲကောင်းမွန်လာတဲ့ကိုကူဒီတစ်ခေါက်ဘလောက်တန်မာလာမှာလဲကြောက်စရာကောင်းတဲ့အစွမ်းနဲ့ဖရီဇာကိုတိုက်ဖို့ကမင်းကလွယ်ပြီးမရှိတော့ဘူးအားကိုးနေမယ်တော့ကိုကူဒီမှရင်အပိုင်း85ကပြီးဆုံးတာပါတယ်ဗက်ဂျီတာကဖရီဇာအထိုးခံရတာများနေလို့သေပါတော့မယ်ဗက်ဂျီတာကိုကြောက်တောင်ပဲလွတ်ပြပြီးဗက်ဂျီတာကလှုပ်တောင်မလှုပ်တော့ဘူးကြောက်တောင်ကိုဗက်ဂျီတာရှင်ဘက်ပေါ်တင်ကဖရီဇာကလှိမ့်နေတာကြောင့်ဝတ်စုံကတော့ပုံမီပြက်စီးသွားခဲ့ပြီပြင်းစရာကောင်းနေပြန်တိုက်ချင်းစိတ်လုံးဝမရှိတော့ပါလားခဏနေရင်တော့အဆုံးသက်ပေးတော့မှာပါအဲ့ဒီချိန်မှာဂူဂူကရောက်လာပြီးအကုန်လုံးကအံ့ဩသွားကြတယ်အံ့ဩဆုံးကတော့ဖရီဇာပဲဗက်ဂျီတာကိုအဆုံးသက်ခံနေချိန်လေးပဲဂူဂူကရောက်ချလာတာကိုကူကဟုတ်တာကြီးမားတဲ့ကီရဲ့တရုတ်မှန်ကပီကိုလိုပဲကိုတော်သေးတယ်ဒရဂွန်ဘောရင်နဲ့ပြန်ခေါ်ပေးကြတာမလားဖေဖေပြန်ကောင်းသွားပြီလားအေးမင်းတို့ရဲ့ကျေးဇူးကြောင့်ပဲတရားရီပြန်ကောင်းသွားပြီကောင်းကောင်းလုံနိုင်ခဲ့တာပဲကိုဟန်ကျန်တာငါးစီကိုအပ်လိုက်တော့ပီကိုလိုကအဲ့ရမင်းမင်းအဲ့ဒီကောင်တယောက်တည်းတိုက်မလို့ကျန်နေရလားအေးလို့ဖြေပြီးကိုကူကရှေ့ကိုတိုးသွားပါတယ်အကြောင်းလည်းမရှိတဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့ကီရင်ကလည်းကိုကူအရင်ကမင်းကီနဲ့လုံးဝမတူတော့ဘူးပီကိုလိုကအဲ့ဒါဆွမ်းလာမယုံနိုင်ကြကီဆွမ်းရည်နဲ့သူ့ကဘာမှာတော့ငါနဲ့နှိုင်းလို့တော့မရတော့ဘူးမင်းကဖရီဇာလားချင်းသားတပ်ပို့ပြီးလူစင်မမီပါလားဖရီဇာကလည်းနောက်ထပ်လူညံတယောက်ကြံ့နေသေးပါလားတဲ့လဲကြနေတဲ့ဗက်ဂျီတာကိုကြည့်ပြီးဗက်ဂျီတာကငါနဲ့တိုက်ဖို့လှုပ်ထားတယ်ဝင်းမရှုံးနဲ့လို့ဂူဂူကထပ်ပြောလာတယ်ဖရီဇာကဂူဂူကိုတနေရာမှာမြင်မှုသလိုဖြစ်နေတာပါဗက်ဂျီတာကသတိပြန်လဲလာပြီးကာကရူးလို့ခေါ်လိုက်တော့ဒါဟာဆိုင်ရန်နာမည်ဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုဖရီဇာကသိလိုက်ပါတယ်
Rizaga Ludia go pia maya dware. Siren Jogo Piasironga, now so such and get a siren ne, Gugua, Yoche Dolio, Sinidaba. Siren the elderly woman, dashing when my bean I know. Juni the lave, Ashimaran, don't know mumishu. Homa bo, Vegida gale, a shinga kagrum hodo ure. A canta dego, Jopiana no avi, solo raga. Frieza gale, a timian haram la. Frieza ga sa type me, Gugua, mian shami, Frieza menao, cantalida. Frieza le lenta doraba. Giving up, Pale, Gugu to Huloidala, a pianina. Bigoluga, Naran teacher me layout. Duga Frieza mianota dabi. Frieza gale, len yuga bawan, a piemelo locavi, giving no gale, or with the big jada. Chambia lai de gome, mingalu biovi, len yuga bawan, a piebime, Guguga, chinai the lobe, Pawago, pea bilaida. Pawa let a fasi lunta doraba. Pawa mia tapile, Guguga, Gono, yacha bide. Pawa riga, the chani arima, lunsemi, Pawago nawo. Gugugaro, yam yu. A pianina, latapat hene yato lide. Vegidaga, lejani yagani ginevi, Frieza, tida charo, duga minchauni de jabe. Suba siren me, hode. Then I la sajaramba, swantas on sede, suba siren. Frieza, may not sound that dobby. Be down, camido. Frieza ga vegida shambago, len you up one epilida, shambago, touching pao dobby. Dini dem la vegida, ah, hadari majida busura. Guguga, hey, Vegida, Malona, I know a chinny pinny billy. The man that that sounded like a chow machibu. Frieza la subazayasura, they put a night at the pay. Dear chow pioni, a shamam hopeful. Ah, Piazia gonari so in Namtown da boo. Vegida, mane a demi, gagru. Me a cootie, pure dibio, bam pioni ola, subazayam hopula. Juye, yes, a daughter meso, me jay deva subazayam pilavi. Guguga, maga, meno, do you ram you, blue loam, lam de oo, subazayasura dole, nam leo. Frieza ga, nalona o paubye laida rao, tati gong laida, tari sa bion ni rong me. Ngaro meno ye Vegida jo ga piasi doa ra mho phu. Oka geji re ne taimi bi robo. Frieza piasi ge ra. Ngaro sa yuan ni ga, tu ye chi lalu, ameidan adi ja lo khe jaya ra. Ngaro api, alon tabye khe re. Me ye api, ngaye api, bhiin yo be. Frieza ga sonare suzi la re sa yuan ni cha ma, suba sa yuan mui pa lam ba go chao ni ra. Vegida ga meyye re le cha ni bi, tangso ba re, Frieza go na yu be ba. Ain't no Vegida ga ninja dobabi. Frieza ga, ke, now so not that you ya dobi, wo, Jausia bia weli pian saja romla. Guguga mingo niaga, minga u tonsu wusura, the dona chinga mawe. Guguga pawa name me jinta kupia, low like be, Vegida go pui. Nale babi, siren masuria, takalayara, can be niamla. Do be other kinda lo kayara, pui can be in lone emla. Mingo de momi me, siren sore, conju yara, mushini, a loop yoga, Vegida go, mimo de chupi ni dore. Nalen and elam yaju be me, eddie conju yara, mugo. Alakababa, my gibianare, siren diape, minta care sireni, alone to a piro, diga, namiki and a toyo. Mingo and I, you may lo freeze out of your like barre. Siren sore, conju yara, mulo, punchalare, son gugu. Eddie jamba puedo daga, palau di madale. Di mare, a banshee set chalga, piso naware. Frieza ga Gugu Biorago, Paukia Rire. Tabi, Minori Jama, D. Adigo, Belong Miawe, Jima Pau, Jima Baraga, Jim Barabe. Then I got a man Pimam Hopu. Nagasuba Saransuane, Pamamasao. Time Mingo, Jane Deva, Nayuma. Yamuchaga, Chini, Belum Yale, Nemetu Woma. Vegida de Dabi. Frieza Dalida, Lule Live. Frieza Chile, Dainige Yarago, Nasoma, Tessa Paukan Layavi, Attakan Layare. The Nazia Gonaida. Saransore, go Manajome. Yamujaga allow Josia Gaune Dula Frieza Galo Mila Bari. Matite ne yago, Tila Mibi, Matite ne Kango. Chiwe, Elo Kango round Gugu Machine Angera, Tasso Guguyo. Like I would lonely day. Pow every Frieza on Nayu was on Pietare. Pico Loga Ponga Tire Sani Shini Abe. Gugu Benoa Shadri Dole, Erisonari, Tasso Ware. Son Gugu do and Nayu Biba. I will not call Mene Shimpiamu a Queen Biba. Given a go and oga, minori, diga tatuaro, when show ni mibi lo bioga, picoluga, tule pian tatuaraba. Go and up, pepe mate line, Frieza go and nine walu bioga, tatuage babi. Like I die, yamiano, genedu regalo, a jape bini alaupe, dwicha yaraba. Guguga tiny in a Frieza ha, he go ayo makana sura chago, dreamy dawari. But where would jiza in a tiny jarapi be Frieza e bawa, tidabin mele, guguga, pamam chekebao. Frieza garo, a cootie, dwila the madurea, through a soago, a yonji lomi, a kange jare. Talauti, Dore Sirango, Mim Budeulo, Saitegani, Macha Pinigaba Yamucha, Dashi Han, Chosuruga, Kaiwe Muyao, Gibi, Gugu, the Kupini, Tanabe, Kaiuga,
กูกูก้าวไต่ไปวันนี้วันเลยลูกพี่ลาวารีไซเวนสุราดรอทุ่งแม่มาละที่มาเลี้ยงน้องอาลูเนี่ยมาดูตัวเว้ก้าวน้ำเล่นไหนจะลูเว้กูมาก็ยังกูตอบีกี่มูชีเดียดาสีไรดาลูพี่ลาวาแต่เลยมาดูจ้าวันนี้ทำไมไม่ยาดอูแล้วไม่ชอบเช่นอูงาที่มาเวทีไรดอมเองก็ว่ามีเอวมาเปลี่ยนไหนไหมประตูมาสาวจีนเนี่ยจ้าเวทีเดลี่เมื่อมาเลี้ยงเงี้ยเย็นเนี่ยตียาเรศุระแม่เมนอ๋อไอ้ใช่มาพารีมีอาจิกาอนาคตเราจะเล่นมีท้าวเปลี่ยน
gan ni gay bi tai boya pu bi pien tan la me lan sa o yauk ni ba bi pa wa lo ho thain mi mo wa myauk bi lan lwe lai da ba ne ne yo daw da be mat ma shi ya kaung pa wa ne that pit de gu gu ga khon shaung lai da mi yan ni ga kaung yin thi yaung ji ma bi mi daw nga ba lou yan kha la da ba gu gan ga tu a phe ko twa ku chin me me ki rin ga be da bi min twa yin wen shou da be phat tin me yo ji san ma gu gu ga ai law a ne de tu ma hou bu phe phe Gugu bale ma freezer lou lai da chaw yi wai ni bi gugu ko phong lan si de chaw yi de ko shaung la de gugu ko amyan nong a pyu bi freezer ga a mi ne yai cha lai da ba chaw yi de gugu twa cha twa bi tin lo freezer ga lang chan twa bi la de sait pyet sia a song tat ba la piccolo ga gugu lo aw kho bi a na yauk la da ko freezer ga di na ti yauk la sia ma lou at ba u nga la pe ma bo myan myan tat pe me da bi me gugu ga chaw yi de pyu ma cha twa de be lat mat tin le chaw saung ta khu ko lat ne kain tha lai nai na ba กะดีเลยกะดีเลยเว di ออกจะตั้วยินตีตั้วหลอดเฉ่อยีริก็ตะพี้ๆเมตตะลาเกบิเปโกโลแนฟรีเซอร์ก็เลยไต่บ่าတော့เมฉ่อยีริปอกกวยตั้วจากกูกูเลยอปอเมียนเปลี่ยนยောက်ลาดาบ่าต้งกะปอกถั่วลาเฉ่อยีริโกกูกูก็ปาวาเนี่ยผิดแท้ยินชีริเลยอโซบาปอกแท้โกซี้วินกုံโลมีญิ้งกုံมาတော့เรฟรีเซอร์เนี่ยนอกก็เลวนไต่ดาโกเปโกโลหล้านข้อตะดิเปมูจากช่องไล่หน่ายมีดิโลอกกวยမျိုးทักขันมาบ่ဟုတ်ฟูตุนยาจู่โกดิหลอดดิเป็ดซี้อ่ะไม่ลงเนี่ย ပြစီပြီးပါလုံးမလို့လေမြေကြီးကိုဖြိုခွဲကောင်းငင်ကိုဆုပ်ဖြဲနိုင်တဲ့ကြောက်စရာစွာအားတွေဒါပေမဲ့ကိုကိုဖီဇာရိုးတွေယုံကြည်ချက်ရှိတဲ့မျက်နှာမျိုးတွေရှိနေကြပါသေးတယ်ဒီမှာအပိုင်း89ကပြီးဆုံးတော့ချီချီကတော့လိုအပ်တဲ့ပြစီတွေထည့်ပြီးခဏဆောင်ကိုဟန်မေမေကိုပဲကဲပေါ်လာနေပြီဘေးမှာသူ့လူတွေအကုန်ရှိနေပြီရိုးရှိကတော့ချီချီပြန်စင်းစားပါအောင်နံပါတ်9ကနင့်အတွက်အန်နီရဲ့ရဲများပါတယ်သူ
chi ga maya u twa ro me de naw song ja gu gu ga gu ha ye ain sa re ku lou be ma mo hoh bu reggie yok ga yauk la ge be karin samasi ga ama saka o la pyo da ba piccolo namat jo bo yauk twa de ai ma chi chi ga tha aw bi piccolo la tu lo lo myo na ma ni gu ha chan le lu so phit la ro me chain phyo ma ni do lo pyo ga thot twa me de ge ge phit ni ya chao a long ga wine swae tha ja da ba သူရဲ့ထုတ်ကလည်းအကြီးကြီးဖြစ်တဲ့အပြင်တနတ်တွေတောင်ပါနေပါတယ်။လူရှိကအာဂါသားရင်ပြနေတာအခုထိမပြီးသေးဘူးလို့ပြောလာပြီးအော့စကင်းကအဲ့ဒါတွေကအချိန်ပိုပေးရတယ်။အဲ့တော့မှချစ်ချီကလည်းအာဂါသားရင်ပြကြခဲ့တာကိုပြန်မြင်အောင်သွားပြီးညင်သွားတော့တာပါ။ဒေါက်တာဘရစ်ကအဲ့ဒီအချိန်မှာရောက်ချလာခဲ့ပြီးဒီမှာအားလုံးရှိနေကြပါလား။တတိယအချိန်မှာတော့အသေးစိတ်ကြည့်စရာမလိုပဲကင်တွယ်နိုင်ပြီ။ကဲချစ်ချီအာဂါသားရင်ပြင်ပြီးသွားပြီးအချိန်မျိုးစီးလို့ရပြီ။ချစ်ချီကလည်းလို့ဂျန်တဲ့သူတွေကဒေါက်တာဘရစ်ကိုဒေါသတကြီးနဲ့ကြည့်ပါတော့ရဲ့။ဟုတ်တယ်လေအခုတော့ချီချီကိုမနေတားထားရတာကိုဗာမင်းဖြစ်လို့လေတော့ဒေါက်တာဘရစ်ကမေးတော့ရိုးရှီကတခြားနည်းလမ်းမရှိတော့ဘူးချီချီကိုတယောက်တည်းလွတ်လိုက်လို့လည်းမဖြစ်ဘူးဒါလို့ဆိုရင်အားလုံးအတူတူသွားမယ်ရိုးရှီဒီလိုပြောမှကြိုသေးလို့ပရင်ပေါက်ကနေထွက်ပြေးဖို့စူးစမ်းနေတဲ့ရက်ဂျီရုပ်ကိုလည်းရိုးရှီကပြေးခုံပြီးခြေထောက်နှစ်ဖက်နဲ့ခေါင်းကိုခွာနေပြီးတားလိုက်တာပါရိုးရှီကနားထောင်ငါတို့အားလုံးခွန်အားစုစည်းလိုက်ရင်နည်းနည်းတော့ကိုကူတို့ကိုကူညီပေးနိုင်မှာပဲရဂျီယုတ်ကကျွန်တော်ပါဘာလို့ပါနေရလဲလို့အော်ဟစ်နေတော့တာပါဖရီဇာကထင်တာထက်ပိုတန်မာသားပဲနည်းနည်းအံ့ဩမိသွားတယ်ခေါင်းဆောင်ကင်ယွန်ထက်ပိုတော်တဲ့သူကဒီကဘာမှာရှိနေရဆိုတော့လေဒါမဲ့ငါ့ကိုတော့ရှင်းနိုင်မှာမဟုတ်ပါဘူးဟုတ်မှာပေါ့ဒါမဲ့မသိရသေးဘူးလေတီးပြီးသားပဲလို့ဖရီဇာကတုတ်ပြန်လာခဲ့ပါတယ်ဖရီဇာကဖောက်ခဲမှုလုပ်ပင်မဲ့ဂူဂူကအမြန်နှုံးနဲ့စောက်ကန်တယ်ဒါမဲ့ဖရီဇာကအပေါ်ပြန်တက်လာပြီးဂူဂူကိုချလိုက်တာရေထဲကိုဂူဂူကပြုတ်ကျသွားပါပြီမြန်မြန်ထွက်လာခဲ့တော့မင်းကိုအနိုင်ယူဖို့ဒီလောက်နဲ့မရသေးဘူးလေ။ကိုကူကရေထဲကနေပြန်မထွက်သေးပဲရေအောင်ကျန်းမြင့်မှာစဉ်းစားခဲဝင်နေရပါ။အဲ့ဒီတောင်စားကတော့မယုံနိုင်စရာအမြန်နှုံးပဲ။ကဲ။ဘာလို့ရင်ကောင်းမလဲ။ तू ကငါတို့တွေလိုကီကိုအာယုံခံပြီးလမ်းမရှာနိုင်ဘူးပဲ။ရှာဖို့ကမျက်လုံးနဲ့ပဲသုံးနေရတယ်။ဟုတ်ပြီ။ तू ဒါလေးသုံးကြည့်အောင်။ကီဝင်ကတော့ဘာဖြစ်တာလဲကိုကူ။အခုထိပြန်ပေါ်မလာသေးပါလား။ရှာတယ်ဖေဖေကီတစက်မှရောမသွားသေးဘူးလို့ကိုဟန်ကတုတ်ပြန်လာတာပါ။ကိုကူကတော့ဒါမတော့ရသေးဘူးလက်ဖိုးကြီးနေကောင်းရဲ့လားကင်မီဟမ်မီယာကိုရေထဲမှာထုတ်လိုက်ပြီးရေရောက်ကျမ်းမြင့်မှာပဲထားခဲ့လိုက်တာပါလေးပေါ်မှာဖရီဇာကတော့ဘာလဲအသိမဖြစ်သေးဘူးလားနောက်ဆုံးတိုက်ခွက်လေးပေးရတာပေါ့
Kukuga pahwalo na kuku jebo si tuasan lu lulai biya nao. Pertama dalonggo lor Frieza ga shang lai nai maari. Eri pertama pahwalo ngo Frieza ga kuku lu tini ge ra ba. Nao dalonggo tan shang bi kuku ga pola ga Frieza ay miyakwa go song gan cha lai do ra. Gomi re wa tau shao ji sa dai Frieza ga lintwa da waari. Chao pong ni ja ga ni Frieza ga piantwa la ge vi dilao ti lo nai na ve. Nga gu pong do si ya ra api biye me ga pertama zong me. ดาบธรรมาโดเจเซโลชามิยาเวปะโลลงเองกอมเลกูกูก็ยาดาบีนเนเนลอดอจุชิเมเทนาราฟรีซ่าก็อเมียนน้องเนี่ยญัสซีนาออตวาบีสเกเปียไลบีเยนาวเนเนลอดนี่เสบีเองกอมล่ะฟรีซ่าก็จောက်တွေကိုအကွင်းပုံစံဖြစ်အောင်မားလိုက်ပြီးရဲ့နောက်ကိုကူဘက်ကိုပြစ်ခတ်တိုက်ခိုက်ခဲ့တာပါကြောက်တော့နေ့ကလူတကူစားတော့တော့ရှိမယ်ရှောင်းနေင်းနဲ့ကိုကူတွေးမိတာကစိတ်နဲ့ယူရှာရင်ဒီပဲဆိုပြီးကြောက်တော့နေ့ကလည်းအများကြီးပဲလေထိ
ကိုမီတခုကိုလေပေါ်မြောင်နေပြန်ပြီကျွန်းတကျွန်းရွှေရှာလာတယ်လို့မျိုးကိုဖြစ်နေတော့ပေကိုလိုလိုကလည်းကိုကူအတွက်စိတ်ပူနေကြပါတယ်ဖီဇာကဒီတစ်ခါတော့ဆုံးသက်ပါပြီလို့ပြောလာတယ်အဲ့ဒီကိုမီကြီးနဲ့ကိုကူဘက်ကိုပြစ်ပေါက်လာပြီကိုကူကထိနိုင်ခဲ့တာပါကိုမီကိုထပ်ပိုင်းဖြတ်ပြီးကိုကူကအထက်ကနေပြန်ထွက်လာတယ်ဖီဇာကငိုက်ဖမ်းပြီးကိုကူကိုပါဝါနဲ့အနီးကထပ်ပြစ်လိုက်တယ်
Chain doja can be and now, okay, cause I will sound that like ya, did the car to get the be there freezer. Any power longer, a GG Pilavi, Chausa, go me in, give me no lure go, so you go me, not so much, GG pitch and get aba. Give me, go hand, Piccolo Luga, Terry Pinny Yagani, Piantala gave me, Piccolo Luga. Luga only lay freezer, Gazani, I love your lady. Do Sanashi and Dijo the cool over, Cassibian, I need a swanshee. And at a Naru Alo, the shinny did I go with Gio. Giving up, gave a Gazani away, go, Tahoundailo, Saint Viana. Go and are two people out to Alelo Mila Gavari. Leave all my freezer, baby, go good or Matriao. Piccolo, and I'll say Buziam low, egg only a D diniam, hope who it. Ha, Pyro. Go go go, Sasan, you, Yanni, worry. Nene, Cadilly, the little taquadio, the eat hard on me. Go go go, freezer, she and me, Pianavi, my beard how la. The child do rear jury go, the loud him, Piacinello. Go go go, Pagueda, take my way, Suba spin and Lodoraba. Go hang up, a lock and alley drink, and all will come like daddy. Freezer, what the dog, come my and go, man, around an essay do lavi. Go go go, I already. They bully ching and load that loud babe. Now, so not a tea dynamy, bo, I already. Nisa nichin type boy. Pagwe swane swa. Tavi me, taga, kogu, freezer ruya, tuipu leeting eh, the da pela. Dimari a bashes a shika, piso nawari. Palo mamadive, comiriga, quare lavi, taga kiri chow pinni yaraba. Freezer ga libo a type boy, mebian type boy, peha adale, megavi, mebian type boy, lo kogu a pi like bari. Pedwani jarale, lo kuhano a miro, pikuluga, nea piana da da pe, povi se danger da kainan in nea piana ve. Blue gownile, me being on the alone sinai javi, gugu, nga ada, me being mataya mesura, winsaunali, gowne. Tane yoji jeshila lupura, a bow wiku chulai daba. Frieza gale, delo giro, nga the bow gownile, hoda. Now tell winsaumu gigi pain yo. Lenapa madome takabi me, blue lay. Dodo yeo lajila so we gugu got debu leching and yon tavi loni daba. Tasso nga yen sata in pila lo gugu and me la bido. Frieza yare lo, seja lo lo, pian pila gare. တဖက်မှာလဲဒေါက်တာဘရစ်အနေနဲ့အာဂါဒာရင်ကိုပြီးသွားပြီဖြစ်ပြီးဘုံဒီပါပတိနဲ့ရောက်ချလာတဲ့ချီချီကထုံးနဲ့မန်နဲ့ဘာရီချိန်ဖြုံးနေရလဲပြောလေဖေးချိန်ထွက်နိုင်မှာလဲဆိုပြီးအင်ဂျီစာတွေပါဆွဲပြီးကိုမေးနေရပါစေအေးထားဆိုပြီးရိုရှိကနောက်ကနေမနေ့ဆွဲထားရပါတယ်ဝင်ဆွဲတာကနှာဘူးထားသလိုဖြစ်နေလို့ချီချီရဲ့တထောင်စာကိုမိသွားပြီးရိုရှိကနှာခေါင်းသေးပါထွက်သွားရပါကျလို့ချင်းနေမျိုးမ
studio speaker ni bermati yang ni mati dewu. Jom beli pion ni dong. Abi jin ni cuci ka. Alu hari malu, memian leh terlalu yang lodo. Lodo abis ka, cima tu pion naga swain me. Jilu agak aje ngoh swain payah la. Acheh ni nero payah la, kakeh le. Tasha belau cama le lo cuci ka. Mila gaybi. Lodo abis ka, aku masala solo. Tisha mati dewu lo pion pihai bari. Tah, bahagu pion le solo cuci ka tau lo. Lodo abis ka, leh pion leh mete. Lendu aja wala le. Tanah bari lodo abis kmiya. Jenis itu juga lek hidup aku teruk boleh biasa ni jadi ulang aku palu ngaruh juga nama juga dua jaya malay. Eni aga pegol yang muiyam jeli, biro fajar jane tercha posur lekang ni sini jadi aja. Buah aga yang muka bayar dapat lek cie ngoyoga, yang muka sama, jono buah jadi bau, yang muka yang itu juga naik weme, kenal sampai ba.
อูหลงก็ไม่อัตชีนี่ยามาโมกุโลเสียแต่จ้าบ่เออาไปลากันไปเรจิโอกาเลยเฮาเดนั่นไม่จู้สีตัวยามเลยชาโร่ทวีวูจูซานี่อูหลงก็สวยตาเลยด่าวะฮิทวีวูเจนี่ยาละเดี๋ยวเราดูมาเลยวูโลเปียวละด่าวะฟรีซ่าก็แล้วนั่นพะลงมาตรงเมกูกูเนี่ยใต้หนีกันจะบีเล่าชาก็เดียนี่ล้นเนี่ยล้นลีรังใต้หนีว่าดีเลยกูกูก็มีเนี่ยว่าป้ายแค่นี้อาบีเลื่อนถอดด่าวะเจ้าสาวเนี่ยใต้แค่นี้กูกูก็ช่างไรไหนนะ กูว่าแต่มาเลยพี่ตุลแต่มาเลยฟรีซ่ากูไม่ชอบปีนี่แกไปทุกสัปดาห์เดี๋ยวส่วนที่ได้ก่อนเนี่ยได้ขยันละใส่ลูกชายนี่เลยงาสีมันลาอุสุรงาเบลล่าแกไม่รู้กูว่าพี่ก็ได้แค่เขียนนะวะฟรีซ่ามีกูสวยยามีลูกพี่ได้กวาดเลยปาลาเลยปูมาก็ตุ้งใส่แกเลยกูเปลี่ยนตัวแกไปอะไรแต่นี่เนี่ยตัวยาละวันตามีเลยงาเดียวเท่าดีจูบก็ตัวว่าเลยทุกสัปดาห์ลงปีนี่ละแต่มาตรงนี้เนาะอุสุกูตัวนี้ละนั่นว่าเลยนี่งาเราจะใช้กล้องนี่เนี
ตัวเองเนี่ยไม่น่าจะหนีหรอกนะไม่น่าต้องบอกว่าลาบีเกเรพาวะนี่ง่ะตีได้ล้วนหรอแต่เงี้ยเช่นพี่คนไปไล่ด่าลูกพาวะบูมาก็พยอนหนีได้หรอวะไอ้หน้าบูมาหาเดนี่ยามาหน้าเองสิ่งที่บูพ่อสานี่เกวีซาจินี่วงยาเรพาวะเลยชาจุเกวารีพาร์กอังสูบีเมจิลมิวฮาเลซาเดดาวีถ้าสูดาลีโอซาจิมันาสูบีช็อกโกแลตบีอะตะคู่ทุบยาลาดาวะพาก้าช็อกโกแลตยาตัวเราพยอบีก้านี่ลูกทั้งพ่อจ้าบีบูมาก็เลยชิวารอเร แล้วที่กังก็ไม่ใช่อะไรจ้าบีทำไมเนี่ยหาเปล่าเลยน่าเล่นนี่เลยปุ๊บเมย์โหดาป้าตาเปลี่ยนเสื้อตาชีนี่สกัดเปล่าไหนมาเว่ป้าตาเปลี่ยนเสื้อกูเนี่ยเงี้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเอาพายกเข้ามาสบายเลยไปเลยแต่แกเว้ยยังยิ่งเสียงปูมาสามารถจะไม่พี่ไหนนะบ้ามันไม่ใช่อู้สายอังสูบีเลทเฮียเขาดูคู่ในไรก้าแกดูคู่เปลี่ยนจีบ่าวไม่ใช่เนี่ยลูกพากูเปลี่ยนเลยด่าวะพากูยูดีเอ้ยเชิงลูกท้าวอะไรบีขณะกูจะเปลี่
khuyên yếp bò là mà là mèo lên nè mì ra. Đó là mình mẹ dì nè bèo nài nè bà là. Phá gù lè yào tòa gè lè bù mà gà rò. Ngà gù gà hù mà phá rì phía nè à lè sò bì thay lèng gò mà bì. Kì yù gà bà dà bèn xa gù phá gù à nè phô lè bì chê dù tè lè mình kè lì. À bèo gà bèo nè à là sè gòng nè bì. Phá gù lù bì bì mà tà nè dì dì yào tò yô sù lè dà. Bù mà gà rò bà dà bèn xa mì xì à chào phá rì bèo mè mà tì yà rò bà u. Kè nào thà xoan thà tè khà nà gù xà mè xuân yò. Tapa mà rò gù gù gà tù gà ngù bà thà rè phì zà yà mì gù kè lè bì yà nào. Phì zà gà lè à tò lì nà tòa gà rà bà. Tòa yà jì yàng thèn tòa gà bà rè. Ê chèng gù gù gà bèn chà lạ gà bì. Tù tà bèn gù tà bèn mè tà bùi gà. Mà yà rò yà xong phì zà gà lè lè tà phà gù tà bùi mà sà tông lạ yà bà bì. Gù gù gà lè tùy mà tòa lù thèn nà rà. Phì zà gà lè wèn sà mù bì rè chèng gù mì rè. Gù gù gà mì lì. Mình có mình hướng chí chá chí mà lô nè đi. Ê đuà, tài lô yà lè hạ quà chí yà bò nè lô gô gô à bò rò phì giá gà chê dù bà rè. Mà yô nè dìa bè, phì giá ràng kè mè phía nè nè gô gô yè sù bà xoan à. Mà nà tì đoà rè phì giá yè thò dà rè bà quà thò lạ rò mà lá. Tì mà rè à bàn xì xà gô à bì sò nà bà rè. Phì giá gà mình à xoan thà bà rè, chí chú thái bà rè. Thà mè tì tài bà gò sè gòng nè bì. Ê đò, sông tà đò mà, thà mè sông bà tà kè mê jè nà lè xì rè xà mà lá. Mà lá áo mà lâu lá lâu mà lá. Chà lâu mẹ rè xoá gò phía xì yà mà nè mèo dìa bè. Kháng sáng kinh yù thà bò bì kàng gàng lâu nài lâu dè. Gù gù gà rò nào nì yà là ngà gà ả rà mèo lạc hà mè thè nì yà là lò bèn bèo lạ gè rà bà. Dì lù bèo lạ lì mè lò phì zà bà gà lè dùy thà bì dà phì bà rè. Sài mè nè sù rà kháng bà lò nè yù ô sù bà bè. Thà sò mè dò yù zìa tà lè mè xì rò mè tì bò tà tà phì. Hò là ả lò lè rò phì mà mò bù. Yông jì lạ jì lạ gòng tì nì yà nò mè dì tà mè bèo gè ở đó có ngà gạo này thì bị sinh ra nè, ngà sẽ giải nông lao bộ. Biểu hiện ở xoay alo này, tao quay thủ động này, mình ngủ, à cả đó mông phía đó lù lù ya đấy. Đa cả rồi nên miếng đó bị, chỉ lâu chỉ suy gì mà lù bao u. Chỉ lâu lịch trình mà lù ya đó, tao chả biết lù phi giá cả biểu cả, huề cả, lan xuống nè cái gì nó cả rồi. Bà lê hả, sao nãy cái này, nay alo chỉ về chỉ nè cha đấy. Bé cô lù cả rồi, ở đó nay alo sao bộ trội, chen cái sàn nè cha đó. Ở đó thế, tối nay alo ye, à bên này kia cháu, ngà rồi, đa sao gì phía đó mà làm suy nghĩ đấy. Phê phê này lâu bà lên nó. Chỉ lâu mưu gù hàng ngà mì lạ kè mẹ mẹ. Ấn rồi, ạ trả mẹ bió nàng đi ưu. Tô rô nèo xoá ngà ngà rô nà lè nàng nà thà cho lô nè bì lô. Bì cô lô ạ bió lạ bà lì. Kì nè ngà lè ạ mẹ mẹ sô bì bì cô lô lè giả khảo thao khăn kè rà bà. Kì nè ngà rô bù mà yà xa kè chì bà lì lè mà mạo nì kè bì. Hì hà rì, yà hì rì tì yào thè ô nì kè rà phì bà lì. Phá gù lè yào nì lè bù mà ngà lè xa kè nào đáng ngà ngà lạ kè bì. Hè, ô nà mì xì lè gà. Ngà gà ạ lào ạ mạo nhà nè tù mù hò phù tì lô mưu bió nì kè rà bà. Khi yếu gà bù mà gò trì tòa ghê rò mà bèo bèo chà ảo. Sa kè gò sao thông mù mèo rì bà mao nì ghê rà phía bà rì. Bù mà gà tuè lăng phì ngà nì mẹ yì rì bà chà nì ghê bì. Lạ bà tàu bà chè xìa gàng nò nè ngà lì gà. Bà lù phà rà gàng bèo nè tòa rà lì. Dì lù phì rà rà lòng chàng mè.
กี่เมียนมีหน้าวัดจะไล่ไปเมียนอาขานาโก้เปลี่ยนไปแล้วโอ้เฮนี่แกก้าไปกูรู้น่าสิใส่แกยาวลากี่ราบะเชื่อไหมมียาราเจ้ากูมีแต่คู่เว้นใจตัวบาร์เลยกี่เมียนก็รับบูมาเทนเอเวบูมาซันพาลุดิโอยาวลาเลยที่มาเชนอันนี้เอวมียาเลยแล้วมีตัวรองเปลี่ยนกี่ราบะฟรีซ่าก็เชื่อเดย์ยันเชื่อเสียกาวเนี่ยงั้นเราเงยตาตาเราเห็นเอวมียาเลยอะมีห้องสร้างจุนีมาเฟจิตาปีโรพาโรลูคอร์เรอเส้นนี้เนี่ยก็อารมณ์ก็แค่เขียงลูกจ่าเลย อะไรก็ตัวอัตตาตุยปีศาจลายอะไรกินยุงก็เลยเอาเสียกองไหนจ้ากูกูส่วนอาโก้ฟรีซ่าสามาขนาดกูก็ตัวเปลี่ยนดีเลยกูกูได้แต่แค่มีอันเนี่ยขนาดกูก็อายุจอยกองพับบิดาพี่ตัวมาถ้าก็ฟรีซ่าส่วนอะไรเอาเสียกองไหนได้รู้ท่าอันนี้กันรับปะบุมาเลยกูเห็นชีกูตัววิอะไรงามโหผู้พาลีอะไรพะงาก็บุมานาเลยจ้าจะมาแล้วกินยุงกูเลี้ยงทวีเปลี่ยนกันรับปะกูเห็นก็รับพ่อแต่ไม่จานี่อะไรบ่รู้สึกอ่ะพี่ตัวมาจ้าว แต่แม่กูเห็นก็ตู้กูกินอยู่เวทีนี้มีเมียปงเสียชาร์โรมาชาร์โอส่วนอันนี้มีอะไรรู้เปล่านี่รู้ป่ะฟรีซ่าได้ดำเนินเรื่องกูกูก็เลยนักข่าวตัวเดียวชอบกูมาบีฟรีซ่ากูอาจจะได้โพสต์มีกินอยู่ก็เปล่าส่วนนี้เจ้ากูเห็นก็พารีเปล่านี่เลยบุมาสันสวีเปล่าเลยเลยสอบใครละยาละก็อภิเลยกินเมียก็ยาวเลยบุมาโก้พี่กินเนี่ยตัวบุเปล่าเมียกินเมียก็จะชาร์ทุไรได้เจ้าเอ็งวันตัวเจ้าวะเลยกินอยู่ก็พารีลาเปล่านี่เลยจะต้องได้เว้ยมีนัดข่า
ကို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 
ကိုမီကတော့ဟိုမှာဖားဖြစ်နေတာကိုမသိရှာဘူးချီချီကတော့စောင့်နေအောင်ကိုဟန်ချန်အခုချက်ချင်းလာခဲ့နေပြီလို့ပြောနေပြီဦးလောင်းကတော့တကယ်ကြီးနမတ်ကျော်ပေါ်သွားတော့မလို့လားပူဟာကတော့ရမှုချပုံကြီးငိုနေတော့ရေဂျီယောကတော့ဖျားစာရွှေနေခဲ့တာရိုရှိကအားလုံးကိုစင်တဲ့ဖြစ်ပြီလားလို့မေးလိုက်ပြီးရဲ့နောက်စမတ်ကိုစရေးပါပြီတဆယ်ကိုရှစ်ခွန်ချငါလေးတော့နှစ်တဲ့ ရှင်ကတုံခါလာပြီးထွက်ခါကန်နေမှာရက်ဂျီယောကမသေးခြင်းဘူးလို့အော်ဟစ်ကစင်ပြေးဖို့လုပ်ခဲ့တာပါဒါပေမဲ့ရှင်ကပြန်ချိန်သွားခဲ့ပြီးဒေါက်တာဘရစ်ကအောက်ဖက်ကနေသူ့အမားလုထားခဲ့ရလို့ပြောလာပါတယ်ဖီဇာကတော့သူ့စွမ်းအားတဝက်မပြောနဲ့သုံးပုံတစ်ပုံတော့မသုံးရသေးတာကိုကိုကူဇက်တိုက်ခံနေရတယ်ဆိုပြီးလေးတိုက်နေရပါကိုကူကအသက်ကုန်းခံနေရပြီရေထဲကျသွားပြီးနောက်တမင်းနှစ်လောက်နေတော့ပြန်တက်လ
ကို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 
Ada siapa kah syamia le? Kau biar dia dah. Kau kan sejauh domi gugu ga mian jam masih lau la. Biar pegol logo domi kini ya luar takkan ni gayo. Di mana apa yang kau siap bisa nawa? Paga puma pide sura gugu handoga senza mi dua wabi. Kini ga menu logo niye popi ada walau biola gaya kini kau tu ni awa. Puma ga pasuan masih ramu. Puma gugu jual kini ga jual ti belu nai napi bare. Piccolo Kanagogo Eugene de Ginyuha Chain lo tao ni gebi Piccolo ga Shang lo rao meyaro be Kanagogo ga lo meyaro ra ba Guhan ga pa go pa waran a le ma suay te lai da jau Buma ga tu Kanagogo piyan doa bi Piccolo Kanagogo ga le po man daime shi ni ze ba Buma ga ro ajin Kanagogo piyan lo pa li gan lai ne ato go piyo shun niya pi ba le Ginyin ga do di ra bo Buma san Daime di niya ga aniye ajin miya le Piyo ni ro ma be Guguro taip bwe ga jau toon lunsen ni yao la ba bi Shane Buma yo Ginyu pa ba lunta doa ra Fiza ajar, tahu ngap jatuh tu abi, miao jiri ba, thulah raba. Fiza ngap jatuh abe, senarai yang dijodoh kulon ngap si pelu yale. Fajida jogo si gayale ngabele. Kini ngaruh ada jogo pelai da, kuku cendera siela, tapi ada cakap ni yale. Begologa bahaja mama siro ure. Ngaruh kuku lo tuinai nada, mayonai zia Fiza, soalnya miao ni le. Fiza ngap seibu zia malu dehu, aku cecah mata dehu. Alusong ngaruh dari cunyai nai mama hopu. Dan sehingga Gugu ga amin zong kaiwo kan seza tau ni arao. Show ni dia la kaiwo sama. Arang Friza ga aswan doa pe tonga diya lo bian pi la baare. Da jang bari web pi Friza wa toa mati ne lo piola la.
show me so be, Kayo Samaga, 2000 Pizaga, Belolo, and me, and Najin Zone, Pimalelo, Gugu, or Mila be, let we chubi amla, Nayerdi Pepi amla, Tamamo, let Chowney go topi amla. Gugu Garo Kayoga, a son said, oh my yamelo, tabula lava. Tami me, can I jema can I ma? Do Bodolo, a kuda gave, Nazi, I know, as I was going to Chalona and Amashiu. Pizaga, a kuma, now Nayale, now Jadabi. Sagera, Mimele. My binetti, Nayole, Lopez, and Malu Bioga, Japia, the other way, Mia and Mianone, Gugu, Juivarore. Papidale, Nenelo, Piamacugan, so ye, Piamachao, so ye, Pianameno. Guguga, Satai Chakani Abbey, Piozia Gonaga, Akuma Same Suga, a mini living or swinging like Daba. Ea Wemo, a chemia, Lua, de Lule, Yolagevari. Leo Miolai, Gugu, as she deo, Jadwari. She will be under and freeze a gimare power in a comoponai, a tata machunaya, Satai Pinivarore. Lule. Ali Pierre Canzacoli. Gugu or Fizaga Gideo, Nitabi. Gugu got three maybe, Tiao Timarine, Maisui, Shandu, Piacini, and Mew. Sorry, go me on navy, three pianare. Time make Guguaki, Jiwa Piandala, I mean, Guhan, Chichi, Gavane, Namajuru Alone, Nagadra, Malona Sholo Miau. Mazia, I know, Pure Swanga, Shria Pipi, Baba Pipi, Kaiokan, a son, a set, Tomo, Sonsabu, where she domme. Guguga, get me hammy and epilabi, a saga frizaga, tena name me, now by Martina no way, Pagueduare. Frizaga, nero tidoabi. A ya alone lounge tabi, a sana se kayoga, don't like that. The Gugumi and Guguma, a queen she de yala. Dimaria pankoza tika piso nawari. Kayoga, a sana senero, Paloma matio bau. Didikale shinidam ho who wait. The gave to a santo apetonare. Lentadore bumaga, the deep and lavi, taga penny am yale. Maga, papi de, pa, and apian pite, giving a leshi, gugu leshi laude. Dobi, palo gugu at laujani ale, mimian jodarigo, shimbilizama. The gave di joa sozo me. Nama, king pa leshi nivare. Power do your swagan libi. Dwebi, ninja me, low one quemalonaio. Paga meri round jabi, drama loni dida. Giving a mayonnaise away, a cook gugu ye, kayoga, mayonnaise swan jidago, palo mia, palo frizan, and emma matica ale. Pepe kito jadavi de kuhanga. Logama, diloga machine, suro, picu lugale, low one show no avide. Dilumu, macha di di chalai javare. Kayo biodrobe, pariwe pipi, freeza o tomati like demo. Freezaga, catilebe, palo name paris aragama, diloswan machine ale. But amazome, nakanago, de lauti gaida. Sarangano, doda de jitaobi, mibian si tashino sincha dore. Kunaga nare lubiobi, gugu, kane winsanda, gugu le lenta dorabo. Dupe di yo kuanga, tokuni jimme, picu luga dabiane. Frieza lechane gugua, lule caniavi, gugua tapadaji, a socaniavi sura, Kayoga yamucharugo, biobia lai daba. Babiore, mepianina. Kayoga or Frieza, Josia gong, swane. The gave Eddie Kayoga, a sana sega, gugu lonina tago ponivi. Frieza la, papiadale, Kunaga swane, a colon ton la lula. Pinziave, Kunaga di diame pianba, bola gave tinida. Gugugale, the gave a swane dodo gonore, Kayoga, a sana set, tonale, mea wuwe. The gave siren here, Taikaida, red day, a sinnate at that way. Alo, a juriway, the bitter, some bitch and many. Aching, Fajita, Pioga, Zagario, Guguga, Pianjayan lavare. Gaguru, Sapia media, siren sureco, mana, pepia doale. Minga siren me, Mizima, Taikaida, siren mune, duty, season ide. Macam, piano mula. Aneme, we am me, Peter, siren here, Fajita, Jugo, Piazigera, freeze away. Do not divo, siren sure, mana, and dilumiaula. Vajidaga abima dugo, sakala, bioni de lomugo, kazani gearaba. Mepe, paro, piro, ngape, kin vegeta. Gagru, minga naso jangere, siren musebe. Duga siren in majanoreti, tapichinida. Daga, logama, swantas on siren pite. Legendary super siren, wipala mago, jolani lobe. Danae, ngalanego, tapichine. Akamijago, the nale mesoe, milaneve, tejaba, frizago, tapiva. Frizaga, mimpari, sinzani leo, mati, u, ngadilo, hari, uro, moni. Frieza Bawa Tadonlaja, Miambo J. Pietuavi. Time made Lelio de Women Biuno. Ah, Piozia Lisha would chan the Eli. Vegeta, Nala, Kabamio Majibianara, Soro, Sireni, John Pamam Divao. Time made me came in our Nale. Frieza look consima, Machonzi Yao. La Pia Maninello Frieza Lapioga, Safai Kajavi, Gugu, Maldorava. Frieza Lan, Nepian, Takachins, a Polare Pome, Time made the Kebe, Sirens were named Barry at the Chaumabe. Me notable time let Dinide. Ming out at the Loman and I will look yoga, then you got Bawane, Tapia Daba. Now touch about Miaz or Tapia Kavi, Guguga, Mashumalao, Candy Gayara. Guguga, Kuna Frieza, Poutare, Mianji, Jada Rom, Lopibi, Piandala Nangere. Castle Solid Tijin, Imala, Kuben, Yanjandoa, and Lopi Yamala.
ကဲရိုးကျုံမှာမြောက်ဘက်ကန်စနဲ့ဂရီဂိုရီတို့ဟာခေါင်းမှာပူးတွေနဲ့အိမ်ထဲကနေထွက်လာကြအောင်အိမ်ထဲမှာတရားရောက်ရှိနေမှတည်သွားကြပါတယ်သူတို့ဟာအစားအသောက်တွေကိုလူရဲ့အစားအသောက်နေကြတာဖြစ်ပြီးတခြားသူတွေမဟုတ်ပဲရီကွန်ဘာတာဂျီးစ်ကဲတို့ပါပဲသူတို့ကထုံးစံတိုင်းအဖွဲရဲ့ပို့စ်ကိုပေးနေတာပါတခုခုလွဲနေတယ်လို့ပဲခေါင်းဆောင်မရှိရလဲကြာပြီလေဘာမှမဟုတ်ပါဘူးသူတို့ရဲ့ပို့
ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဖီဇာကိုရိုင်းလဲကိုကူကလည်းလောက်ကြအောင်။ရမူချာကဒီကောင်နေရဘာတွေလဲတဲ့။ကိုဟန်ကတော့တိုက်ပွဲတွေကိုမခန့်ကျင်စေကြဝင်းပါမလို့လုပ်ခဲ့ပြီးပေကိုလိုကထတ်တာကကိုကိုတခုခုလှုပ်ဖို့ကြံနေရလို့ပြောလာပါတယ်။ဘာလဲအဲ့ဒီကြံနေတဲ့ဆွမ်းကနေဘာလို့မလုပ်လဲ။ဖီဇာကိုရိုင်းလဲကိုကူဘာလို့မဲဆိုတာကိုသိကျင်နေတာ။ကီဝင်ကကိုကူလန်ဒပတ်မြောက်လာတဲ့ပုံစံဟာကန်
alon si ga ni gengi chi gan lo ni da. Bien swayen bolon lo bi daido me lo kiwi nga shimbya dwa ge waari. Visa ne lo pia pam la lo gohan ga saipu ni ge da ba. Dijo ga tashi ya ri ya kabaga ta amyai ne lo ne. Kiwi nga dha ga gogu le di da be. Nau ta jwe zi a chan ni di lo la di lo lo yo me shi me. Dijo bo ga swayen lao ne Visa o manai nai wu. Naman na ga juri re ba ma nene li ya me so yin gengi miya wui bi ba. Di gengi dama ga na song tong ya ra be. Swayen ni amyai pa re. Dijo rong piya si dwa nai ne. Time a cune freeze our machine so in such a rat a coolon piacy dama. Loya man lama tibi me, loyo me she me. Freeze a rat, taga pale, pokia, lopo jenny ola, lauso pianida, minga palonima molole. Gangi dama alone jiga, goguru nagu yola ni wabi. Such a rai, myolin jetty, pinna nida, gangi dama. Taga, gogu yen now son taqua bela. Timari a pankos and nigger be so nawari. Visa ga gogu go chibi palo ni ale palo di dan ye bi da sama ma lo ya ale lo twin ni bi gogu ga ro namat chu bo ga myet bin tet bin trai san ni pi yo sat ja wa ra ga tashi ya a long yo nga go kengi ne ne law so yin le kengi petana wa ti song twa de dan ni ne raida san ma ro si ga ni daw kengi ri ya ni ya phit ba bu ma ga pha go chi ni yin ne nin no ri ga gogu balaw tan ma le ma ti ba u lo pyo ni ya ba bu ma ga le amat go ma shi de u nge ga le lay pho ji si ma pyet tan ne le chen gan ni lou khe ya da no တန်ခိုင်ချီပြန်ပွဲမှာလည်းနိုင်ခဲ့သေးတယ်လူစိုးလေးကိုလည်းခဏအတွင်းရှင်းပြတယ်နားလေလားအဲ့ဒီဂျိုသားကိုလည်းစွန်ကန်အတီချရင်တခြားထဲနဲ့ပြီးတယ်နင်းအဲ့ဒီဂျိုသားနဲ့မိတ်ဆွေတွေမလားကင်ယူထွက်ပြီးမလို့လောက်တာကိုပူမာကပြန်ဖမ်းထားပြီးအတီတိုင်းမလို့လုံနေရမလားမိတ်ဆွေတွေဆိုရင်စောကန်အတီမတိုက်ခင်သွားတောက်အောင်အဲ့ဒီဂျိုသားပဲနော်နေရောင်သွားပြောကြည့်နားလေးရောင်သွားပြောလို့ထောက်အောင်နေပြန်ပါ
့အလောက်ကြီးမားတဲ့ကန်ကီတန်မှာလုံးနိုင်မှာမဟုတ်ဘူး။ကိုကူကဂျိုရီယန်နဲ့ကီဝီလိုက်စုနေရပဲ။ပီဇာသတိမထားမိသေးတဲ့ပုံပဲ။ဘာလို့မြင်မြန်ပေါ်လုံးနဲ့မတိုက်သေးရလဲ။ကီပိုစုပြီးကြီးအောင်မလုပ်ရင်ဖရီဇာကိုမနိုင်နိုင်ဘူး။ကိုကူဒီလိုတွေးနေတာ။ဘူဟန်ကလည်းဖေဖေမြန်မြန်လုပ်ပါတဲ့။ဖရီဇာကတခုခုလုံးမလုပ်ချင်နေရလား။လုံးလိုက်စမ်းပါ။ဒါမှမဟုတ်လက်မြောက်ပြီးအရှုံးပေးတော့မလို့လား။ကီစုဖို့အချိန်ပေးရတာကဒီနီးစ်နှစ်ရဲ့အကြီးမားဆုံးအားနည်းချက်ပဲ။နောက်နည်းနည်းလောက်မသိပါစေနဲ့။အိုးကျေးဇူးပြုပြီ။ကိုင်ဝိုရိုစီမှာပို့စ်ပေးနေတဲ့ဂင်ယွန်ထူးတက်ဖွဲ့ရကောင်တွေကတော့နောက်တစ်ခါ fighting post ထပ်ပေးနေကြပြန်ပြီ။ဘာတစ်ခါလုံးလုံးငါတို့ post တွေကအရန်လန်းနေ။ဗီကွန်ကဂျိုသသေးလေးဆိုရင်မဲနေလို့ကောင်းတာပဲ။ခဏလောက်ဒီဂျိုမှာလှုပ်ဝက်စကန်ချရအောင်အကြံကောင်းနေ။ဂျီးစ်ကတက်မလွန်မှလည်းငါတို့ဂင်ယွန်ထူးတက်ဖွဲ့ကအုတ်ဆိုးအောင်မေတဲ့။တန်ရှင်းရကတော့ပေါက်ကရကောင်တွေပေါ်လာတယ်။ဒီကောင်တွေကဖက်ဂျီတာကိုခလေးကစားသလိုကစားနိုင်တဲ့ဂင်ယွန်ထူးတက်ဖွဲ့ပဲ။ချိုစုကကြောက်သွားတော့ပေါ့။ဘာတာကမင်းတို့တွေကဖက်ဂျီတာရဲ့အသည့်တွေလား။ဒါဆိုပြောရလွယ်ရပေါ့။အရိုးတွေကစကြဝဠာကစုစည်းထားတဲ့ဂင်ယွန်ထူးတက်ဖွဲ့ပဲ။ဗက်ဂျီတာလိုမျိုးတော့မဟုတ်ဘူး။ဟုတ်တယ်၊ကန်ဆိုးသွားလို့သာ။အဲ့တထောင်စားကိုတစ်ချက်ထဲနဲ့ပြင်ပြနိုင်ရမှာ။ဝီကွန်းက"ကဲ၊အတိတ်ကဟာတွေထားပါတော့။ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီဂျိုကိုသဘောကျတယ်။ခဏလောက်တော့နေကြအောင်မယ်"လို့ပြောလာပြီး"ကက်ကမင်းတို့တွေစိတ်ရှုပ်စရာကောင်းတယ်ထွက်သွားကြတယ်။ရာမူချာကတော့ပြောချင်တာတွေပြောမနေပဲမင်းတို့တွေသာထွက်သွားကြလို့တုတ်ပြန်လာခဲ့တာပေါ့။ဒီလူငယ်လေးတွေကငါတို့နဲ့တပွဲဆန်းကျင်နေရပဲ။ဂျီးစ်ကစိတ်ဝင်စားစရာပဲငါတို့တွေလည်းတောင်းချမ်းမဲကောင်ကိုစောင့်နေတာအဲ့ဒါထက်ခေါင်းဆောင်ပြောတာဂျိုသေးရောက်တိုင်းငါတို့နီးစနစ်တွေကိုစမ်းသပ်ကြည့်ရမယ်တဲ့နေရာကိုလိုက်ပြီးတချို့နီးတွေကသုံးမြောက်ဆိုတော့လေဂျီးစ်ကကိုင်ယိုရဲ့ကလတ်ထိုင်ကိုပါဝါနဲ့ပစ်ကစမ်းကြည့်ခဲ့ပြီးကလတ်ထိုင်လည်းပျက်စီးသွားပါတယ်ဘာတာပစ်လိုက်တာဇပွဲကုန်မှာပျက်စီးသွားပြန်တယ်သူများပစ်စီတွေဖြက်စီးနေရဆိုတော့ရာမူချာကဒေါသထွက်သွားခဲ့ပါပြီကက်ကတော့တပ်ပင်လေကနေကြိုးထောက်အောင်လုပ်ပြီးမိုးပေါ်မြောက်ပစ်လိုက်တာပါပင်စီရဲ့ချွန်နဲ့ကိုင်ယိုရဲ့အိမ်ကိုထိုးဆိုင်ဖြက်စီးပစ်လိုက်တာပါတော်တယ်
Gaya sesuai angkara, lupa dia sebab itu payah luri ga cuci ni jara ba. Rikongaro, Iriza kansure pasaga power tu dia ni go sedang jige bi power ni go susulu wa si ni ge rapi bai. Dan si angkara, soya sesalau si dia dijo goma, alu tu nai nara la. Kiu payah kau ni garo teru ya nisne dia kau dijo ma lupa dia sebab mandan ni jara bai. Gaya wa aku ba ini ane thala bi pare sunya ni jara le sebab lami ge raba. Gaya wa dijo ma bi eja ang lupa duri go kau melapu. จะเช่นทัดตัวจารอโลโซบีวิกงโนก็มังทุบไปวิกงก็พูดจีอารมณ์เนี่ยก็ใจจริงนั่นล่ะเมนูเรื่องเอาที่อย่างที่ไหนมาไม่ฮอบฟูขมิ้นน่าว่าจะตีใจด่าไปน่าด่าลาบาลาจีอองลีท่าวิเมกายโอกะกูกูเย่แข่งกีดามาโกอายุยาตัวไปฟีซ่าก็กูกูเป็นเช่นที่ดีโลจันนี่มาเลยเอาเดนอเป็นเช่นที่มาเลยฟีซ่าก็ดอดอทับีกูกูก็เป็นกันเลยด่ากูกูเล่นทัดตัวไปเก็บปาบิดาเลยกูกูเนี่ยได้ไม่รู้ล่ะ ดิลเมอร์ฟรีซ่าก็คะแนนก็ไม่ลากเอวีโรกูกูก็เล่นนับผู้เวสับปีเมียวท่าว่าอ้าวกูจูเล่นี่อะไรกูกูก็สุดท้ายชักแขนยาเลยแล้วเปลี่ยนเมียวเลยตู้กูประมาณมาแค่ลูกเดียวสบีฟรีซ่าก็ชาเลยเว้ยปีกูรู้ก็กูเห็นได้กี่วินโนสิมาชีเล่นจังกี่วีกูต้องไล่ไปชักแขนยาเลยกูกูก็เลยฟรีซ่ากูอ้าวมันล้อเส้นมาเนี่ยลาเปียวมันนี่เนี่ยเมียวสูบ้าวันนี้พี่ก้ากูกูก็รอจีบิงกูพี่ก้าเล่นทัดตัววะวิจีเรนี่เปลี่ยนได้เลยกูกูก็
ငါဒီတဲ့ပုံပြီးစိတ်ဝင်စားဖို့မကောင်းတဲ့တိုက်ပွဲမတိုက်ချင်တော့ဘူးဒီကြိုးရောမင်းရောတခါတည်းအဆုံးသက်ပေးမယ်နောက်တစ်ကောင်လည်းတရားတော့မယ်ဒါလို့ဆိုလောကကြီးကနေဆိုင်ရနေအကုန်အမြင့်ဖြစ်နိုင်ပြီစူပါဆိုင်ရန်ဆိုတာအဲ့ရဝင်ပုံမြင်တသက်ပါပဲလူမျိုးပြောပြီးလက်ညှိုးနဲ့ကိုကူးကိုချိန်နေတာပါအဲ့ဒီအချိန်ဖရီဇာကကန်ဂီတန်မှာလုံးကြီးကိုတွေ့သွားခဲ့ပြီဒါကပါလဲဆိုတာအံ
ฟรีซ่าก็เลยเอาจีกางเงี้ยมาเล่าท่าอะไรเบิกอะไรเล่าสัญญาเนี่ยเลยกูก็เลยไม่อยากรู้คู่นี้แข่งกันมาตั้งหลายเมื่อสองสามไล่มาเว้ยอันนั้นเป็นฟรีซ่ากูในมุมมองเราเดียวชีเว้ยเลือดไอ้พวกเจนี่ละตอนนั้นอยากกางเนี่ยทำไมไม่เล่าโจ้ท่าเลยแล้วก็พิจารณาไปฟรีซ่าก็เลยยุติการบอกว่าเนี่ยกูก็ไม่น่ากูเชื่อท่าเลยด้วย ไอ้เรื่องเป็กโกโลก้าฟรีซ่าไม่น่ากูสาวกันเลยด้าฟรีซ่าเลยเล่นทัวร์ตัวเราบ่เป็กโกโลก้ากูกูแข่งกันมาปีอันลูกใครเนี่ยบีกูก็เลยเล่นยาวบีลงเนี่ยเปลี่ยนสายเมียนเมียนลูกกูกูอาสวยอันนี้สุขนาเวทีน่าไหนมาฟรีซ่าก็ชี้เลยกันเนี่ยเปลี่ยนทัวร์ลาบีตัวกูเลี้ยวเว้นได้ใครตัวเลยเป็กโกโลก็เต้นตัวเรียนนี่ท่าวะพอได้รู้บ้างมาเลยสกับพี่ราชบีกายเอารู้เพียงมันลูกลงนี่จ้าวะเลยกายเอาก็ที่เกี่ยวกับยามูชารุโอซูซี่อา
Super Jaya Kangi Tamago, Pion Lodo. Dimari Abaikoza doa pisona ware. Rizaga, a colo, cojanko, where she gone little lonely jar, eh? Piccolo gale, Kangi Tamamaya de Ula loco Google, may be Friza Sure Kangaro, a dolly paco any wabi. Maya de woo, nene, a chain loo de re. Yedo, cuepe lido, Maya de woo, now ten nelly. Piccolo gar Friza ne, yes, I'm only water to a gaby. Kama vi de make on no Friza got piola gave. Ari la loni di ale, pia di dabo, kama lo di yame kong ya sarigo. Even got a piccolo got de votio ji et hare, eh? Dijawa kunaga, a lewin di deni yama, swan a tole domi dabi. That goes a devi gugu to a chain so a benida. Gua weba mago giving a dagabiana, gugu mimia lodo. Piccolo bawane pibim, a freezer up a mom pibu, a to moyo. Zatai bawane tabule, freezer droga easy babe. Piccolo got freezer as a dichara carry. Tia, mimia de geni abe. Gugu, mimia. Gugu girl, can get a madra choza navy, two to a chain so a benida, piccolo and a megula, say tegani, she you negate. Gaiogaro, Guguru Cheri was how genigate up to be. Now, Pama, we go no ne yamucha onega, the way to land, Kesa Maro, me? Nashianga, Truria, Fajidago, Kalilu, Angazana, Nekon, the Rita. Ain't now that can move aside and gave you yam, yamare. Through Dina and Drubo. Chuzu Nogo, Kaga, Pila Nigera. Pawa in a lepijari. Padane discaro, Tashian, and Nayotio Chava. Gaioga, Minuri, Taikailu, Bionide. Chuzuga, Lele, Bionide. Truriga, Fajida Bovita Mare Conide. We go a Yamuchane Chani Ava, Tarime Chuzuga, Gago Conne, when sound like day. Then she had the Bobadoraga, King of Pega Duria, Anilu Mahobe, Truga, Tima Legion Tara Rija, Jingata, Bovita Malaja, Sure Chagova. Legion ye, Yala Duave. Kaiosama Lubi, Legion ye, Tibuenibe. Is a Gaosula Dugaro Yamucha Pibare. Ada Ruale, Lubiansu, Tami Avi.
ฉันอาจจะปวดตรงนี้จ้าเอ๋ไปเลยอารุรีอดีตชายผมมาลงในจามผมหอบฟูยี่จีเจ้าก้าวเส้นวันนี้วิโก้ก็สวยตรงนี้แกบีเฮ้วิโก้ท่ารอวิโก้ก็ก้าวเนี่ยตัวเล็กเว้ยอาลูว่าสิบบาทตัวบีวิโก้ก็ยามูชาเมียนาโก้สั่งได้เลยดอกยามูชาเลี้ยงทั่วตัวเราละแต่เช้าเนี่ยนักกูเกบีอาจจะชีสตัวเนี่ยสักชานี่แกไว้อดีตที่ได้ใครนี่จ้าเว้ยแม่ไก่โอการ์ดกูกูยังกี่เดือนมาบิดเดือดแล้วสิร้อนนี่แกละวะ พี่กูรู้ก็รู้ฟรีซ่าเอฟไอเดมเปลี่ยนไปกูอยู่เลี้ยงอยู่แค่นี้อ่ะพี่ป๋าเอ้กูก็ไม่อยากเดือดละอาจจะเราเพื่อนในน้องเมย์ที่จะเข้าไปกูรู้ก็ไม่ต้องยินพี่ละละวะกูก็น่าจะเนเน่ไปลูกเป็นพี่ละเก็บไว้น่าจะเนเน่สูฟรีซ่ากูนั่นมีฟรีซ่าก็เลี้ยวกันเนี่ยเส้นละเก็บไว้ใส่ใจจ้ะมีกูเช่นตาปีอะไรวะพี่กูรู้ก็ฟรีซ่าก็เลี้ยงกูก็ทำไม่ป่าวันเนี่ยเช่นทาวีพี่ต้องไม่เสียเสียป่าวันนั้นลงก็ยาวละวีฟ
ပီကိုလိုကတော့သူတို့ရဲ့ဂျန်နီသေးတဲ့ကီလေးနဲ့ရအောင်လုံနိုင်သေးရဲ့လို့ချီးကျူးလိုက်ပါတယ်။အဲ့ဒီနေရာကနေလည်းထွန်ပြေးသေးတဲ့ရှင်ကောင်းနေရှိနေသေးတာပဲတဲ့ဖရီဇာက။တကယ်ကိုစိတ်တူအောင်လုပ်တဲ့နေရာမှာတော်ကြပါပြီတဲ့။အထင်းရတော့ဒါကြောင့်ဒီလောက်နဲ့တော်ပြီးလို့ဖရီဇာကတော်တာတစ်ချီနဲ့ကိုမီအော်လာတာပါ။ဒီကြောင့်ရောမင်းတို့ကိုရောအမိုက်ဖြစ်ပြောင်းပြစ်မယ်။ဖရီဇာ
边个跟伊单马里吧，车又要来了吧？比萨古人个了 ，TV 路烂米往来打吧。今年度里个高龙个猫尼来加比，比萨个包娃龙我听你话的嘞。如果都看他那面听你啦，李瑞啊也带来嘞，李老李个罗，李老李个罗，来你个嘞，什么别不看你了不？包娃龙我听那人比萨个，面龙瑞让你那边，那时候我们听那那位包贵多少吧？谁叫高汉罗个嘞，两条狗马嘞？我妈那给用爬肉个嘞，两条狗哪吧？该我个大哥弟媳大伯，不路上嘞，一路没有逃下来了。他呢也都是一共十单多娃嘞。老奶奶姑姑，姑姑个飞在我奶奶那边，都飞在我奶奶那边，好比说比该我个他让干你娃的嘞。但现在个嘞，姑姑奶奶那边路边那边，只是个飞在三妈手多少啦，没骗你呢。如果个嘞来你家嘞，也没吃，出租车个嘞表示你家不。跟其他嘛家大人那样哈，端起瓶那边，先让水温的话嘞，给人家先来个的别得那边，我喊个给人家对着表达吧嘞，就旁边我们啦，好，先来个端起那个，得了好新鲜的菜吧。昨天要搞着高米的得了嘛，先来点皮皮，我喊个老王表来端的路边喏，皮皮哟，屋里别过了哟，别别人小鸡那个了吧，那手嘛比秒多嘞，跟其他嘛，这个被 freezer 过南云来比啦。比如姑姑个哟，别个老个哟，你妈呀，白姑子里啊，比上哪娃嘞？姑娘个罗都皮哟，肥仔哟，那幺龙八娃龙呢，八多爱听你娃嘞。因为个罗马好老八乌嘞，都罗基乌阿勇看路嘞没亚娃乌，哎啦，阿鲁阿勇三年嘞算阿没需要了哇。别个罗嘞心里阿呗，都罗没地老八乌。别个罗个姑姑是比高毛变得来了哇。我路嘞讲得心里地罗，因为呢姑娘嘞表多家了啵。都罗你要个基地没见到路，明明没变哪家了乌。比萨个这个被对待给了，我喊个姑姑批判的，因为我嘞姑姑身边也拉路没的，跟其他妈想买的吃鸡呗。好的，啥家伙的窟窿啊，阿龙也瞄了这的把你了，大如果你要弄对待比听你的，阿如果留恋的对象啦，因为我阿姑说因个爸爸高某性格比较偏难米，阿们老奶奶听你的，好嘞，那看到的老夫听的不，来他大里说了阿龙个大伯家比，因为我万一家话着嘞。该我个嘞，姑姑老奶多比，阿爹比他嘞，扛起他妈呢，扛起他妈姐姐呢，只是个嘞，飞在三八个，阿里描述过小暖嘞，没骗你呐，阿那个老娃我没有奶哦，但现在个姑姑奶多比，阿瑞嘞就在家没，叔叔个嘞，被姑姑三阿在现在也是属于，只能如来个把我变到路亚比路表了啦，后边大家好说比，给你个朋友带外国十块开价了吧，只是个爸爸讲嘛。阿达个 Zef Crash 阿块地话偷东给家比罗，但是现在阿双哥没看那面，那要打九号牌，对个你有标价多少吧？不论那讲撇的，古族呢民族心里你要个不？如果我亚木查来钱呢，他比标价来嘞。这个嘞，就是要把话叫乱话比。如果我说七百，你来你路罗么撇葫芦标你给了吧？古族讲你也个标价来了，乱边边变得不话可开嘞。因为土特不会，如果你呢没撇来那么少数位，不是便宜哦，对个你个太没有大便呢。哎，那都要的，莫我变得多加味。瑞公啊，对你讲呢，先从上头话的。其实把这个瑞公个，阿伯个呢，装对你了，阿伯个呢，价格标价了来着。阿龙还在别比，阿伯是回家我家标价多变嘛的。
Kaiyoga minori kangon tak kai kira we, minori ngaten ata puviro total ajawi. Kekeke covid hayare lejeng apore go naim lai da soro. Kekero geyo tuta puego ladwe tai po dwa, jimya de jama siga ni kunyi daumi kolai da. Turo soya ni ngayega pianta la bo sura pina yo. Dore, dore. Lejeng apore takwe de bia pito ajawi. Kaungai de hada sovi tuwa da tu, hongzan tai kaiyoga shini bia mare. Chini alo isi pito avi soro guguga pianta romla. อายะแท้เนี่ยกบ้าซีเปลี่ยนออกเดะหลุเปล่าล่ะบิกูหันก็เลยไม่มีกูตุยย่าร่อมเลยสู้กะเปล่านี่เกดาวะกูป้องนี่เวเมกีเวออนไลน์ดาจ้ะอารมณ์กันแล่นตัวจ้ะเรกูมาเบยองนี่เลยสู้บิออนไลน์ดาวะกูกูก็แล่นออกไม่ลุบาเนงาฟรีเซอร์เปลี่ยนบอลาบิรองเทนี่ดากีเวงก็ดิหลุเปล่าจ้ะปูมาก็ฟรีเซอร์ถ้าปูจ๊อกผู้กาวเน่เดกูกูก็ยีเจียนไม่ลุเน่ตะกูลุนน่านี่ดาหลุเปล่าล่ะบิปิโกโลก็เลยไอ้หลุสู้เวเมนำแมจูเลยอะตล
ွေကဘလို့လို့ပီကိုလိုအနေနဲ့ဂရန်အရာဆမ်ပါကိုတိနေရလဲမေးလိုက်တဲ့အချိန်မှာအလုံးကလမ်းဖြတ်သွားကြပြီးအကြောင်းကတော့ဖရီဇာပြန်ရောက်လာတဲ့အကြောင်းပါပီရင်ကအဲ့ကောင်ဒီလောက်ကြီးရဲ့ဂန်ဂီတန်မှာခံလိုက်ရတာတော့အသက်ရှင်နေသေးတယ်ဂိုကူကိုဖရီဇာကလန်ညိုးကပါဝါနဲ့ပြစ်လိုက်ပြီးပီကိုလိုကအစားဝင်ခံလိုက်တာကြောင့်ရင်ဘတ်ကိုထုတ်ချင်းပေါက်ထွက်သွားတာပါဝမ်ကသူ့ဆရာခိသွားတော့အတော်လေးဝမ်းနေသွားခဲ့ပြီဒီကြောင်တည်သွားတဲ့ကာယောကလည်းအတော့ကိုတုံလုံးသွားခဲ့ပါတယ်ရာမူချာတို့ကိုဒီကြောင်ပြပြလိုက်ပြီးတော့ဖရီဇာကတည်သွားပြီမဟုတ်လားလို့ရာမူချာကမယုံမင်းနဲ့ပြန်မေးလာတယ်တကယ်တော့ဖရီဇာကအရန်ကိုကြောက်ဖို့ကောင်းနေသူပဲငါထင်တာအထက်ကိုပို့တယ်ဖရီဇာကငါတော့ဒီတစ်ခါတော့တည်ပြီထင်နေတာဂူဂူကကီရင်နဲ့ကိုဟန်ကိုပြေးခိုင်းပါတယ်ငါပထမဆုံးရောက်လာတဲ့နေရာနာမှာအာဂါသားရင်ရှိတယ်ဘူမောက်ကိုခေါ်ပြီးဒီဂျိုကနေချက်ချင်းထွက်သွားတော့ဒါပေမဲ့ကိုဟန်ကဆရာဖြစ်သူပေကိုလိုအတွက်လက်စားချေဖို့တိုက်ပွဲဝင်ချင်နေရလို့ပြောလာတယ်။မင်းမြန်ထွက်သွားတော့မင်းတို့ဝင်မလျှောက်ကြနဲ့အားလုံးဒီမှာပဲတည်ချင်နေကြရလား။ဖီဇာကလည်းအားလုံးကိုလှုပ်ပေးမဲ့ပုံမပေါ်ပါဘူး။ဖီဇာကကီရင်ကိုစိတ်နဲ့လေပေါ်မြှောက်လိုက်ပြီးအဲ့ဒီနောက်ကီရင်ကပောက်ကွဲထွက်သွားပါတယ်။ကီရင်တည်သွားပြီ။ဒီတဲ့င်းကလည်းကာယိုရိုစီကိုရောက်သွားခဲ့ပြီးဖီဇာရဲ့နောက်တစ်ခေါက်ပြစ်မှတ်ကတော့ကိုဟန်ကိုပါ။ဂူဂူကစိတ်တို့သွားပြီးကီရီထတ်ထုတ်နေတာမိုးကြိုးတွေပါပစ်ကုန်နေ။သူစန်းတာကဂူဂူကပုံအောင်ပြောင်းပုံပြီးစူပါဆိုင်ယံဆိုတာဖြစ်သွားတာမြန်လားဘူဝဲကိုပီကိုလိုကိုခေါ်ပြီးကဘာစီပြန်ခိုင်းပါတယ်ပီကိုလိုကအသက်မြင့်မြင့်လေးကြံ့နေသေးတယ်ငါအသည့်စိတ်နည်းနည်းလေးကြံ့နေတော့မြမြန်အိမ်ပြန်တော့ဂူဂူရဲ့ဒေါသကအတိုင်းနာထက်ကိုကျော်လွန်သွားပါပြီဂူဂူရဲ့ပုံစံပြောင်းခြင်းကဘာကိုဆိုလိုတာလဲဒီမှာရင်အပိုင်း95ပြီးဆုံးတာပါတယ်ဖီဇာကသူ့ပုံစံပြောင်းတာဘာလဲဟာဆိုင်ယံတွေကမျောဝင်နေလောက်ပဲပြောင်းလို့ရတာလေဒီလိုမျိုးပြောကကြောက်လန့်နေတဲ့ပုံမျိုးဂူဂူကလည်းမြန်မြန်လို့ကိုဟန်ပီကိုလိုတည်ရင်ကမီဆာမာလည်းတည်ပြီးဘာကိုပြောချင်တာလဲသဘောပေါက်တယ်မလားငါ့ကိုစိတ်မပူနဲ့တီချာပေါက်ကဘာကိုပြန်လာခဲ့မယ်ဘလို့လို့မလဲအာဂါသားရင်ယူသွားရင်မြန်မြန်လို့ခန့်ညင်းမနေနဲ့ငါ့ကိုစိတ်တူအောင်လုပ်နေရလားဂူဟန်ကပီကိုလိုကိုတည်ပြီးထွက်သွားခဲ့ပါပြီကျေးဇူးပါပဲဖေဖေဒါစောင့်နေပါမယ်ဖေဖေဘာမှမဖြစ်ပဲပြန်လာတာကိုစောင့်နေပါမယ်ပီဇာကဒီလိုမျိုးလှုပ်ပေးမယ်ထင်လို့လားဆိုပြီးလက်ညိုးကပါဝါနဲ့ပြစ်မလို့လုပ်ပေမဲ့ဂူဂူကရှေးခင်းအမြန်နှုံးနဲ့ပီဇာရှေးရောက်ချလာကဖီဇာရဲ့လက်ကိုထိန်းထားလိုက်ပါတယ်တော်လောက်ပြီးတထောင်းစားရဲ့လက်ချောင်းတွေလိမ့်ချိုးပစ်ပြီးအပစ်ကင်းတဲ့သူတွေတယောက်ပြီးတယောက်ကိုတပ်ပစ်ခဲ့တယ်။ဖီဇာကလက်ကိုယုံနေတာဘလို့မှယုံလို့မရပဲခြေကိုယူထားတဲ့မြေကြီးအောင်အက်ကွဲလာပါတယ်။ဂူဂူလွတ်ပေးလိုက်မှဖီဇာကလွတ်သွားပြီးမင်းဘလို့လုပ်ပြီးဒီလိုစွာကိုမဟုတ်မှလွယ်ရောမဟုတ်မှလွယ်ရောမင်းဘူဟန်ကလည်းပြန်တန်းနေရင်နဲ့ဗဂျီတာပြောတာအမှန်တကယ်ဖြစ်လာပြီပဲဖေဖေဖြစ်လာပြီစူပါဆိုင်ဝင်လေဒေါက်တာဘရူးကအာဂါသာရဲသွားမဲ့ကပ်ဆူ3ရှင်ကိုပြင်ဆင်နေပြန်ပါပြီ။ကဲဇူတူကကိုကိုစီးသွားတာဝမ်ကကိုဟန်တို့ပထမဆုံးသွားခဲ့တဲ့ရှင်ဒေါက်တာဘရူးစစ်ဆေးကြီးတော့ဆက်ချွေရင်းနေတဲ့နေရာမတွေ့ပါဘူးခုထိပြင်ဆင်နေတော့ပဲလားဆိုပြီးဒေါ်နဲ့မန်နဲ့ရောက်လာသူကထုံးစံအတိုင်းချီချီပဲပေါ့ဒီလိုလုံးနေတော့ကိုဟန်ချန်လေးပို့ပြီးလူစိုးအဖြစ်ကြီးပြင်းလာပြီးရူရှီကတော့အနာကမျက်ခင်းမြင့်မှာကော်ဖီထိုင်တောက်နေရဲ့ရဂျီယုတ်ကရောက်လာတာပါဘာဖြစ်လို့လဲဖိုးကြီးလို့ရဂျီယုတ်ကမေးတော့ဘာမှမဟုတ်ပါဘူးငါထူးဆန်းနိုင်ခံစားချက်မကောင်းလို့ပါဘာလို့လဲကိုကူလေးဂူဂူအစွမ်းထက်လာတဲ့အကျိုးဆက်ကိုစိုးရိမ်နေတာအစွန်းနှစ်ဖက်ပါတဲ့ဒါတစ်ချောင်းဖြစ်လာမှာဘာတွေပြောနေရလဲရဂျီယုတ်ကအစွန်းနှစ်ဖက်ပါတဲ့ဒါကပြန်ဘက်ကိုကြီးမားတဲ့ထိခိုက်မှုဖြစ်စေသလိုတခြားတစ်ဖက်မှာလည်းတူညီရဲ့ထိခိုက်မှုဖြစ်စေနိုင်တယ်အခုထိအစွမ်းထက်တဲ့သူတွေတယောက်ပြီးတယောက်တိုက်လာတာအကျိုးဆက်ကတော့အစွမ်းထက်လာတယ်ဒီတစ်ခေါက်ဖရီဇာကအစွမ်းထက်ဆုံးကောင်ဆိုတော့သူနဲ့လက်ရည်တူညီတဲ့သူနဲ့တိုက်ခိုက်တိုင်းဂူဂူဖြစ်လာမှာကမဟုတ်ပါဘူးလကားတက်ကိုစိတ်ပူနေရဖြစ်မှာပါဂူဂူကငါဒေါသထွက်နေပြီဆိုပြီးတကူလုံးပါဝါတွေထွန်းလင်းကဖရီဇာကိုတိုက်ခိုက်လိုက်ပါတယ်မြေပြင်မှာကျင်းအင်းဖြစ်သွားပြီကျင်းထဲကနေပါဝါတွေရောရေတွေရောဖီဇာရောပြန်ထွက်လာတာပါဖီဇာကကိုဘသာဟုတ်လားကြီးထင်နေပါလားအဖြစ်ကင်းတဲ့သူတွေကိုတတ်တာရလားမင်းတို့ဆိုင်ရန်တွေကအခုချိန်ထိမှန်တာလုပ်ခဲ့တယ်လို့ထင်နေရလားငါကဖြက်စီမဲ့သူပဲမင်းတို့မြောက်တွေကိုအာယုံနောက်လို့ကွာ
Gugu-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 gu
ကိုကူကမင်းတောင်းမဲ့ရင်အောင်ခွင့်မလို့တော့ဘူးလေကိုကူကပါဝါလုံးနဲ့ပြတာနောက်ကိုအနေငယ်လွန်သွားပါလေ အဲ့နောက်ကိုကူရဲ့ဖိုက်တင်ပလေးတွေကိုဖရီဇာကတောက်လျှောက်ခံရပြီသူတို့တခိုင်မှုကြောင့်အလင်းတွေလှစီလက်သလိုတောင်ဖြစ်နေရပါဖရီဇာကလက်ညိုးကပါဝါရည်နဲ့ဇက်တိုက်ပြပေမဲ့ကိုကူကအေးအေးဆေးဆေးရှောင်းနိုင်နေပြီဖရီဇာကတော့ဒေါသတကြီးပြောဆိုနေခဲ့ပါတယ်ကိုကူကလည်းထီရဲရင်ထီကြီးလေဆိုပြီးထပ်ပြီးစိန်ခွန်လိုက်တာပါဟာလာပြောင်နေရလားဆိုပြီးဖရီဇာကလက်ညိုးကပါဝါနဲ့ထပ်ပြလိုက်ပြီးဒ
tini ma ba, aga me wan na yu wu kapa la re san rame. Tini e jane na lona si bi me, ti ma re do da jau no ta la re ta na yi si te ro be. Suba san ran so go gu be. Suba san ran ye tu ja re swa a. Gu gu, ku a lo dwe la sa chi wu a chen yao la vi. Di ma re a bai gu za chao a piso na wa re. Pisa wa ji ya ra te ke be suba san ran me, tini e jane na lona ga to da jau no la la. Di lo gu. Lao joza joza fa ji da me pi na ne a ya be. Guangaro, Kirin said, Tandy ye, if he did our freeze our Nayuma, did about nine. Kirin said, Tandy wrote to a lasachi, believe me. Freeza got Goguga, two or sogani, a lotiniaba. Under Freeza Sama, Tulu Gonsigani, Miaso Simon Sigani, Mayonan Yawe, Tilopilla Mematinao. Freeza Rojo Mara, Freeza Escaldane, Kayo to the Puero, Satemu Pieta Dawabi, Pari Piniale, to give in the Majuoma, Pari Pini Jale. And there they all got Tabe, Kit the Kubele. Aro music dia gua simpi kira Freeza ya sonda pelu pioni aje. Lainnya kain ni kat mana ni wine bida aja. Eri luat ti dua babi. Lainnya kain ni gua usang duga ro kiwi ba. Kiwi ga shuni ala. Aro di ni ti jadi lana ina di sejauh ada kulong gua usang ina Freeza sama jauh me. Anak ni mahupu. Aro apa gua teni jaya bu mending bimelu kiri bidhar. Minu tu memem lalu pior ada cahdu riga le. Kau menyeche nyeche ni nilai ala ba. Freeza sama ga sejauh ada kedin seme. Nasa pao dego loa kwemele bu. Eri te ba Freeza go pianle chi ya kyan mi bi meyo nae zia taipwe wen son aare shi ni dao duye ya re. Ho la Freeza sama di cha bi bo. Nao diao de lao chi ma ra ga babi la le. Freeza sama nama meyo nae zia nao diao shi ni ba di de. Son aare sing o palai da sati yao manai me chao mi piya si go na ba. Hei jo kanga moni da iba pao kwe gong lo kyan ni ya lu re gong tui bi ya re. Lao di jidale so yin asa uo po wain da vay nong piya si dua ra ba. Gugu ga sonda dua bilo Freeza go piola gebi, ni yang lo matai dewe swanre piasai thongni jawale. Bigu logo te dua re kuhan garo Gugu sila gere agada yin si yao dua wabi. Kwaami wawa chichi garo dauda brief ko agada yin pienlo man bideu la sobi songong ni da ba. Kongong man lo yin say suro ma no? Dlaudo lele li ba, sapo ma ladri do nyako mi dauda brief ka tana wale. Namu le malo wane o, chapya mi lena ra jau te yao yo ga Gugu e jimo yao ni man tila ya da ba. Ayong kasa tathai li ke padumyan le. Gua go duiro chichi ga teta ni piko ma bi. Adi ke ga video ko lo TV li ga guan ba ma le tun la bi. Guan chan atashen di ye no lo chichi ga miye yi woyin takha sa biyo la wari. No di re deke do di re. Mimi? Roshi ga gugu ba piya dwa le mi la wari. Gugu ne kiwe ngo. Chichi ne saka lo bi Roshi ga piyo ni ya ra ba. Ki pi ga ro Freeza o tain ni wari. Kiwe ngan ro ti do wa bi. Tao ma ma re akku te te piyo go chay miya di wawu. Uma go dwa sha ya ome so ga. Uha ga TV go cho khaan. Cho khaan lai baare. Chichi ga ro ni o bema ma doa ne o ema ve ni o ni o ni a bo. Uha ga agada yin bie masi tra doa waare. Freeza ga ro nga ga mien lu gong tada khaan me so yna gula ne ve tati lai ma bo. Gugu ga ro say chai lo de. Freeza ga ni yao ba walong de long paddy lai bia mi. Ju nga ga ti me tini lo la. Ti ya ma me me. Nga ga agada ne be re ma rao ta sa shi nai ne. Aja, minu sairan dia, dijo tu kulang piasi dua ro. Pak gue zaman lu biobi, pawa lu gue jere bicara lagi dah ba. Pak gue bukan saja, Leon ni tercecer ni terlalu. Video gue macam ada aja, Rusi ni cici juga le, ada Leon jere gue mini ada ba. Cici gue ro, gue hancur ni orang ni apa barai. Buma gue le, baru pini ada suvi, cang ni barai. Biji dia, agui lagi bi, pemain ada piko na ba. Biji agui mulai Freeza yang jiba piuin dah barai. Kayo le di pipi di go tishi toa bi Gugu gangong lo ke waare. Freeza go taye, jima re swanya ga loo wa aonayin duzoa tui la yaare. Taso Gugu ga Freeza o naayun lai bimla.
Oh, top on machine, Frizaga, Namajo to Kulong or Piazzi Libby. Also, go guru rega. Two Piazzi doin, but do my damnation, I, oh, Friza Diaga Lelo. Two Zugam, a pianinari. So that do I be Pama Matana, I know. Kayo Sama Pura, Jadalazo, with Sakada and the Yodia Jalaya, with Kabala, Kamiga, Labioni, Aba. Eh, Babinule, Jabari. Kugaba, Drogo Morigo, Mr. Pupu, Laisu Kainari. Majagi, Conalonso Marome. ခဏလောက်ဆောင်ပြီးမယ်ဆိုရင်ကာယောဆာမှာဆောက်ရှောက်ပြီးထားတဲ့သူတွေကိုပြန်ပြီးအသက်ရှင်အောင်လုပ်ပေးနိုင်ပါတယ်။ဒါပေမဲ့ချိုးစုကအခုတည်းကနှာခေါင်းမြောက်ဆူတော့လေ။ခဏလေးကမ်မီသက်ရှင်နေသေးရလား။ဟုတ်နမတ်ကျူဘောကဂျော်ဂွန်မော်ရဲ့ဂျေဆုကြောင့်မှာပြောချင်တာကပီကိုလိုမသေးသေးဘူးလား။ကျွန်တော်နဲ့ပီကိုလိုကငကိုရဲရတယောက်တည်းဆိုတော့လေ။ဟုတ်တာဖြစ်နိုင်သေးတယ်။ချိုးစုတို့ကလည်း
mala suga, chaupo, pianta lai dawa. Kaiogal and Namajo, and Pia see de ure. Gogu, gohan, piccolo, pumaru, atashinija de. Yamucharugal, do de la was so we pioshinija ware. Sonny, may I teach me dawa la? Chupa guera, emma, mingo me or padoma, chowny lobe. The jolon pokem, frizaya jar, two curan tima suya dwaja, mammy and doge ulo suya wame. Any days who jano, gogu, atashinde de ere. Pizza la me bama namle de utemae. Dijuga chachinpesida and ludore, tami me, ho chakura chassi bibi. Ao biogenale, nale emla, now tang amenepe. We in Namajuga, chija pawevi, pomo piadome. Guguga, amenega, jamiaware, me wona you, we alone do agadajin, a piano lo jailo piolare. Same agonzia, eh? Zillo miolena and aveli. And there's no minta pubi of miolenja she did it. Pawe bibi, the aya I know a song, pia the ya warrior freezaga. Oh, and I'm you now, a tibian avido. Hallo, a swabby or soundy the ale, tinny, no? Swag go do in Mekanagua, can I in Mashima solo way? A chain dam a brain I know. Who was seeing Shambia? Namapia sibo, amen it a low. D. Josia diwega, papilla male. Zimari a pine goes a corn, be so naway. Google never freeze a piano five kaja with your freezer, an any de bong bounty gave away. Ten so jimmy in a so with freezer, kine be like that. Google learned our vigilated of Jago Nava. Jibin a way down yop to our way. Time Google powder with Biantala Wabi. Freeza lang I will short down yam la. Loga swam beam hold you know, when I say I know love, she did it. Biro Kuasabi, Salmion need it. Dia yang I know me. Ah, swam bean and shame me. Then my name hobu. Sakan don't say way. Who hang out of Bumago, Loa Sham de Rolo, say puny Wabi. Biro Dijo man the cuckoo sapien navy. No later machine at Yadakuwe, and I be in Freeza Kia tabi chila navy. Toda Guaya de Jama Bumaga Kaya Ipini Babi. Hari Pipin, a jade deshin yame. Yoni ying a chito be out pep your jawa or me. Mimia de yo yo lucky bebado. Jesu bubi suga or hindi gidaba. Frida la swabi tonia jau canago jadariga puvici mani aba. Mayona diawe, kiri dovi pila navy. Now so not dea yang I know swabi won is alive. Eche mabe sekani kayoga saduela raba. Gugu, palonile, pionia jala, hey. A cool quay ye or Frida swasunido, a kutayame quay ye way. Hey, Gugu, madam jaula. Jabare, Kairosama, the gale di quay isura, not a jame she lauda oo. The jabare, as far as on gong, swam bego, dimelone, giame quay ye way. Pabiore, Gugu, me paribioni mantilla. Frida ne Gugu got dachin the yaja, both and bioni a chain, but I bet look beat high the boba. Juniala, Takasaniam, hobu Gugu. He went to Las Archibi me. You got Nakati Vivi, Tabby, Drago Morine at the Bento Belo Miaro. Giving a look on the Alpe. Aye, but Tamazo thingy, Jimmy. The Zazi, Lobby Lighte. Kayoga, Guango Mila, we go and no begin a Lopi Lightawa. Guangaro Bumago, down only the Kuma, Tidavi, Chowte Buja, Dwareche. Guanga, Kaline Nava. Ninori, Baloni Ale, Shumada Sebuniara, the Kave Dijoma Baripini Jale. And a maniama, not your tail tagajavi, go guru baloni jale. Now map your biame, a kumimia loma pime. Mimia, paule. Hoda, Gugusilla, Agada, and Shinia, so we pumaga, pionuaraba. Marie, Bialoya, oh, Biolida. Now that brief car go, I will say bunny de Chichigo, Yakulo, Biobialare. Send me a moni dagani, poyed him a tolum bina in Naga, Pinanje, Nakushide. The Kuga, Agada, and Piasi Dalloway. Now the Kuara, Namajo, when Yoma. Oh, ma'am, hold our lada yalo, tala lining, a dajab chibi, let's say tala lining, but demon in pinny away. Ada, pelo chini lelo rushiga, me libi, namajo, piacini, a lacanalo, a pibi lai dava. Pizaya swanga, who's a lea I know yaw la wabi?
Google Freezer, Miswa Bia, Losaunia Sura, a cause of Peter Mingo Piacino Way. Sit there on Nene Nana Miaomo. Mele Cosa, a big or Saudi Geniam La, Mahoy and Araka Jugo, Pauke, be a song that Piamawo. Kayoga, Ugu, Mahodo, Dolor Tanir, sit there, Suba San Rame. Freezer, Swa, be Yadwabi. Chain machine, Mimi and Shion, Logu, a Biola gave me Freezer, Shambago, Tucha like that, Gugu Bazagani, three Tadorawa. Google, Lua Lake, Canny Abbey, Pibi, Freeza, and Yanoa, Kayo Machi, Biare, Imagine, a tea, Miani Ava. Choi Rejo, Migori, Udani, and Yama, Safai Kajavi, Swa, Biasani, Pilari. Now, now, some die quadra, three bulleting and Machi did it. Google, till our little Sapian me made it. Chain Sabon and Neway Channel, me? Google, a swabby in air Freeza, Nayu Nai Mamla. The Maria Baikos a shake up, Piso Nawari. The Majo and Miji away down here, Joe the Shogo, Padwani Wabi. Fizagale, Gugugo, has on Tinginiari, Dorore. Made what Jane did a tea away, Mimadig and the cool or Chiju Pila Yarabo. Can I jim my swan and suba saramave? The gave, such a rama swazome. Masore Friza the machine game. Kayoga, Gugugo, Jugome. Fiza swam a big and dakameso and Dilo Piamala la Pulo, Jane's any raba. Any chain can be got Kayosi Satu Labia Mari. Kavaga can be by Kayo Sama. Jare, Palo Biamle. According Mr. Bowosigani, the Niat Hawari. Now, so Drago Mordinia Shadrit Hawabi. A jagging Conalon Subido, Ediga, Dan Shehan, Jamucharugo, Piamiro, Tatan Bimaba. Now, you may a soga bioga the lobe, Chuzu dot same gomau. Dan Shehanga, same bone at Chuzu, I'll let him and he gave me. I will do shini jabe mala. Chuzuga, mayahu dance, malo yahu. Jamucharayo, the Chadu redimani meso, and to let me game it. Ari Bioniale, Mingo, Umaga Sauni emla. Hey, about Kami, did Drago Moriga the same name Lunia go beyond that twin pina in Alalo, Kayoga, Mila B. Ho, Chini to him, oh, Uma, DJ Fajidaro, where Takere to reap beyond that twin piva, so we dazzle in our yanine. The low dazzle ramioso and Lubania Pipia war, eh? Namaka Drago Morita, Sanata Kurene and Taloniwala. Alaga, Kabane, we any are in myo, so down be in my madala. Pilote, Palu Mida Valley. Mahoma Leo, a jinga vegidaru, the caredri along with Pianta and Pimula. The Jabo Pinines, so we met the near dread the Jaduri by Yamaba. The cool out Tamijima did it, the dancing navy, the Dwajaduri or Pianta Shanila. Say Magalziam, Pinamau, Piu Bissin the Yasro. Time may Magal Sua, Jaga, where white be Tidu Dalo, a Josanine, the dash or Jador at Pierre Swayo. Me one Sammy may Patamado Pierre Babe, Hobby, get me so via libby. Get me send up yaw me, Frizaro poeta kere durigo, piamio, attaching a low beba. Pari sepijaromle. Umagaro, gugu, a coody agada yasim yaw de ulare. The low any emiare jogani, mimimatro also in peroma, kwan yasi chichana, no mamma hope who. Ga coody, bala yongangiale, tiela. Yan sore, eh? Dinosauria light day. Pa biao noare. Jow don't in a le jamidom lobe. Any tema, agada jina o jow doge babi. Umaga, pure lighta, kapasi piano made it. Ejima, Miji, a gobi, shing up, me mudu pito awari. Fiza ali, diju tadansi rome, naminito manila with January. So ye navy la suba sire? Hoda, chase a baby amala. Any clearly, diju got the doll molly? E yawari. A cool little be like this, so we may not a car so you know, pimabe. The wo chain also da da bay. Guguga, chase where are la, drolosiam lo, mit the yami, dichain tiniamabe. Fizaga, Judiolo, Mena, ya, Pianavi, Sagadiza, Gede, Pura, Dilave, who a Pazala, Piara, wo. Who an ori, could him doa de ula, Mimian Doro. Gamigaro, Cayo Burezago, Machine Pinny, why? Fizaro put Takere do Rigo, Pianchi on Loame, Sudango, Purava. Say, Machio, the Levation Biami, Genzo Cabara, Drago Mori, Domi, Fizaro put Takere do Ri, to the pin, Namigi and Rigo, Tabian do me. Aloso in the Majuga, Rayale, Tabian Shanamawe. Arago, Nakuran, Lopimala, Mativi, me, Namigi and Drago Moria, Sudan Donguma, Nakuwe, down Adire. Rera, the Bianchinane, Sudan was another good jail, Mele. Eri Sudan the Kurene, Frizaga, Levi, Namajuga, Janetri, Alongo, Cavazi, Chechenia, Piaumiame. Dilogo, Tapchenine, Yavello, Camiga, Piandolavari. Kayuga, Yamucharoba, Legivi, Minu, the Bianchimu, Chainan, and also Dome. Tadra, Lobina, Jala. Chuzuga, Taha, a Tabian machine, I know, Solo. Chamu Chaga, Jara, Wort, and Nila Wemla. Then she hang Ali, and Ozia, Jamme, Kayo Samare. Dazo Quimbio, Leno Nilolo, Namachuga, Piacido Meli. Dilogo, Dazo, Mr. Popogo, Piopia like Bame.
ဘူမာတို့ကအာဂါဒရင်နဲ့ဝင်ပြီးမြေကြီးပြုတ်မှုတွေကြောင့်ရှင်းကလည်းတင်းဆောင်နေပါတယ်။မိတွေလည်းထဲမှာမလာတော့ပါဘူး။ကျမ်းမြင့်ကတစောင်းကြီးဖြစ်နေကဘူမာကနားမလဲပေမဲ့စမ်းကြီးရတာပေါ့။ခလုတ်ကိုနှိပ်လိုက်ပြီးရှင်ထဲကမိကပြန်လင်းလာတာပါ။ပီကိုလိုကတွေးတော့ဘူမာဆန်ကလမ်းလို့ထားတော့ပြီ။ပီကိုလိုကဒီမှာဘာလုပ်နေရလဲလို့ကိုဟန်းကိုမေးလိုက်ပါတယ်။ပီကိုလိုလိုလိုနဲ့အာဂါ
ေဒီမှာပဲနေချင်မှာပေါ့ဒီလိုမျိုးတွေထပ်ပြောနေပြီကိုဟန်မျက်နှာထားတင်းသွားတော့မှပူမာကကောင်းပြီလေဘာတတ်နိုင်မှာလဲသတိလင်းနေတော့စိတ်ပူစရာမလိုတော့ပါဘူးအဲ့ဒီချိန်မှာမြေထပ်ပြုတ်သွားလို့ရှင်ကအောက်ဖက်ကိုပိုရောက်သွားပါပြီပူမာကခြေချော်ပြီးပီကိုလိုလဲနေတဲ့ဘေးနားကျသွားလို့သူ့ဘာသာသူလန့်နေပါသေးတယ်ဟိုကတန်ရပြင်းလို့သတိလင်းနေတာသူရှိနေမှန်းတော့မသိပါဘူးဂူဂူကဖရီဇာကိုစောက်ကန်လိုက်နိုင်ပြီးကမ်မီဟမ်မီယာကိုသုံးဖို့ပြင်လိုက်တဲ့အချိန်ဖရီဇာကကောင်းကင်ပေါ်ပြန်တက်လာနိုင်ခဲ့တယ်။ဘူမာကတော့ကြောက်ကြောက်နဲ့အချိန်ကုန်နေပြီ။ဒီမှာဆက်နေရင်ထွက်သွားလို့မရတော့ဘူး။ဒီလိုမျိုးတွေအော်ဟစ်နေကရှင်ကအောက်ဖက်စီဆက်ပြီးရှော့ချနေခဲ့တာပါ။ခလုတ်တွေဘူမာကနှိမ့်နေပြီးကိုဟန်ကမရသေးဘူး။အခုထိအဖေကဂူဂူဘာမှဖြစ်တော့ပါဘူး။တနည်းနည်းနဲ့လွတ်သွားမှာပါလို့ဘူမာကစကားဖြတ်ပြောတော့ကိုဟန်ကကျေးဇူးပြုပြီးဘူမာဆန်ဖေဖေကိုခဏလောက်စောင့်လိုက်ရအောင်နော်။နောက်ထပ်10မိနစ်လောက်ပါပဲလို့မျက်ရည်တွေဝဲကပြွန်လာခဲ့တာပါကယ်မီကတော့တောက်ခံအောင်ပီကိုလိုအခုမင်းရောငါရောတည်သွားမယ်ဆိုရင်မျောလင်းချက်အကုန်ပျောက်သွားမယ်အဲ့ဒီအချိန်ပူပူက Dragon Ball တွေနဲ့အတူရောက်လာခဲ့ပြီးကယ်မီဆန်မှာ Dragon Ball တွေစုပြီးပါပြီကြိုက်တဲ့အချိန်စူတောင်းလို့ရပါတယ်လို့ပြောလာတယ်ကောင်းပြီလေရှန်လောင်းကထွက်လာပြီးကဲဆန်နာကိုပြောဘာဆန်နာဖြစ်ဖြစ်တခုဖြည့်စီပေးမယ်လို့ပြောတော့ပီကိုလိုကအဲ့ဒါဆိုရင် Freezer တို့ဖွဲ့တက်ခဲ့တဲ့သူတွေကိုပြန်အသက်သွင်းခြင်းလို့ဂျိုကဝေးပေမဲ့ဆန္ဒပြေးနိုင်ပါမလားမသိဘူးဒါပေမဲ့စ조사ကြည့်ပေးမယ်မသေးကြပေမဲ့ဒီနည်းပဲရှိမယ်တောင်းဆိုပါတယ်စ조사ပေးပါဒီလိုဆက်ကြရမှာအကြီးမားဆုံးရံပွဲရလက်ကဘလို့လဲပြီးတော့ရှန်လောင်းကရောဆန္ဒဖြည့်ဆည်းပေးနိုင်ပါမလားကြံနေသေးတဲ့အချိန်ကထပ်မရှိတော့ဘူးဒီမှာရင်အပိုင်း69ကပြီးဆုံးတော့ပါတယ်ဂူဂူကဖရီဇာကိုကမ်မီဟမ်မီယာနဲ့ပြစ်လိုက်ပြီးတဲ့နောက်နှစ်ယောက်ရဲ့စွမ်းအားတွေကအပြန်ဆိုင်ဖြစ်ကြရင်သူတို့မြင်ကွင်းကိုကြည့်နေတဲ့ကာယိုရဲ့နှံ့ကောင်လိုခေါင်းကအတန်လေးကရှော့ဖြစ်ပြီးကာယိုလည်းလဲကျသွားပါတယ်။တခြားသူတွေကဝိုင်းထုပေးကြတာပေါ့အဆင်ပြေရဲ့လားတော်တော်ကြောက်စရာကောင်းတဲ့စွမ်းအားပဲမရသေးဘူးလားအခုထိရှန်လောင်းဆူတောင်းကမဖြစ်ရသေးဘူးလားကမ်မီကလည်းအားကိုးမယ်ရှန်လောင်းဖရီဇာတို့ဖွဲ့တက်ထားတဲ့သူတွေပြန်ခေါ်မယ်ဆိုရင်ဂရန်ဟရာနဲ့အတူနမတ်ချိုရဲ့ရှန်လောင်းလည်းပြန်ပေါ်လာမယ်။အခုဒီနီလန်းကလွယ်ပြီးဂူဂူတို့ကိုကဲနိုင်တာမရှိဘူးဘူမာကရင်ထဲမှာခလုတ်တွေနှိမ့်နေရင်ကနေဒီဂျိုကနောက်3မိနစ်ကြာရင်ပောက်ကွဲတော့မှလို့အလန့်တကြားထအော်လာပါတယ်။ဖီဇာနဲ့ကိုဟန်တို့ကလည်း200လုံးအစွမ်းကုန်တိုက်ခိုက်နေကြပြီဖေဖေကီပျောက်သွားပြီလို့ကိုဟန်ကဘူမာကိုပြောလာတယ်။ဘာပြောလိုက်တယ်။ဖေဖေရှုံးသွားတာလား။ဖီဇာကလည်းတွေ့လား။တရားရဂိုင်းတော့စွမ်းအားကိုဘလို့လဲမှတ်သွားပြီလား။မင်းလို့ကောင်ကငါဆိုတဲ့ဖီဇာကိုမနိုင်နိုင်ဘူး။ဘူမာကဘာမှလုပ်ပေးနိုင်တာမရှိဘူး။နားလဲရင်မလားကိုဟန်ကန်။မြ мян ဒီကနေမထွက်ဘူးဆိုရင်ဒီလိုတွေပြောနေပေမဲ့ကိုဟန်ကပီကိုလိုကိုတစ်ချက်ကြည့်ပြီးပူမာဆန်ပီကိုလိုကိုခေါ်ပြီးကဘာစီပြန်နှစ်ပါဘာတွေပြောနေရလဲကိုဟန်ဖရီဇာကဆိုင်ရန်တွေကိုအမြစ်ဖြတ်ပစ်ချင်တာဒါမို့တားကဘာကိုပြန်မယ်ဆိုရင်နောက်ကနေဖရီဇာကလိုက်လာလိမ့်မယ်အဲ့ဒါနဲ့ပဲနင်ကနေပါဦးနေပါဦးကိုဟန်ကခလုတ်ကိုနှိပ်လိုက်တာတကားပွင့်သွားပြီတားကဖေဖေဆုံးကိုကူရဲ့တားပဲဒီတခါတော့တားကဖရီဇာကိုအနိုင်ယူမယ်မလုံနဲ့နင်ဘာမှမလုံနိုင်ဘူးတေချာပေါက်ပီကိုလိုလည်းဒီလိုပဲပြောမှာပဲဘူမာဆန်ကယူဆိုင်ပါလို့ပြောပြီးကိုဟန်ကမိုးပေါ်စီပြန်ထွက်သွားခဲ့ပါပြီ။ကိုဟန်ချန်လို့អော်ရင်ဘူမာကចန်နေခဲ့ရှာပါတယ်။ချီချီကတော့ကိုဟန်ချန်နာမည်ကိုတားနေရင်ကဘာမည်မှာငိုနေတော့ယိုရှီကရောက်လာပြီးချီချီဆန်ရုပ်ကိုကူကမရှုံးတော့ပါဘူး။တေချာဘော့ဖရီဇာကိုနိုင်ပါပါလို့အားပေးလာခဲ့တယ်။ဒေါက်တာရစ်ကလည်းဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်လို့ထောက်ခံခဲ့ပြီးရဂျီယုတ်ကတော့ဒါပေမဲ့ကိုကူကအဲ့ဒီဘာဆိုလားကောင်ကိုနိုင်လိုက်ရင်တော့ဂျိုပေါက်ကွဲသွားရင်သူလည်းအသက်မရှင်ရှင်ရှင်အဲ့ဒီအချိန်မှာဒေါက်တာဘရစ်ကတိတ်ဆန်းဆိုပြီးရဂျီယုတ်ပဇက်ကိုဝင်ပေးလိုက်တာပါ။ချီချီကပေါက်ကီးရရရှောက်ပြောမနေနဲ့။ငါရဲ့ဂူဂူကဒီလောက်လွတ်လွင်နဲ့မသေးဘူး။အခုမှပဲဂူဂူချောင်းကိုချီချီကစကားရဲထည့်ပြီးပြောပါတော့လေ။တီချာပေါက်တင်းချမ်းမမာနဲ့အိမ်ကိုပြန်လာမှလို့ပြောကငိုနေတော့တာပါ။ဖရီဇာတက်လိုက်တဲ့နမီဂီယာဂျိုသားတွေအသက်ပြန်ရှင်လာနေပါပြီ။ငါတို့တွေအသက်ပြန်ရှင်လာပါလားထူးဆန်းနေ။ဘာလို့ငလင်တွေလှုပ်နေရတာလဲ။ကောင်းကင်ကြီးကလည်းမှောင်မဲနေပါလားဘလို့ဖြစ်တာလဲ။ဒန်နီကလည်းအသက်ပြန်ရှင်နေတယ်ပါလာပါလေ။ရဲရာဆန်မာရဲ့အိမ်ရှိနေတဲ့တောင်ကလည်းတဖြည်းဖြည်းပြိုကျနေပါပြီ။ကောင်းကင်မောင်နေရာကိုဖရီဇာကကြည့်ပြီးဘာဖြစ်တာလဲ။ဒီဂျိုပြက်စီးတော့မဲ့လက္ခဏာလား။ကြည့်ရတာဒီဂျိုကထွက်သွားရင်ကောင်းမင်းပောက်ကွဲရတယ်ပါသွားရင်ငါအစွမ်းနေလဲပို့ပြီးတော့ဆုံးရှုံးရမယ်။ဂျိုကနေထွက်ပြေးဖို့လို့ကိုဟန်ကရောက်လာခဲ့ပြီးဒီတခါတော့ငါနဲ့ညင်ဆိုင်ရမယ်လို့ပြောလာတာ။ဖရီဇာကတော့ရှိတာပေါ့။လန့်သွားတာ။ဒီလောက်မြန်မြန်ပြန်နိုင်ဖို့အစွမ်းနေကျန်လာသေးတယ်ပေါ့။စ
ไซเรนฟังปิดตาบาบีเลยกูเองก็ไม่รู้นายอยู่เมื่อไรฟรีซ่าก็ป้องกันเปียดได้เลยไปเดี๋ยวเป็นแบบนี้เลยขนาดกูเนี่ยฮะฟรีซ่ากูตายในเมื่อเทนี่ยาลาลูไม่ได้ด่าวะไม่เลือดเยี่ยมละง่ายจะเสียกองเนี่ยส่วนกูเขามาไล่ด่าไซเรนนี่ก็นายจะเจ้าไม่เชื่อหรอกตีบีตะไคร้เทนี่ยาเว่ก้าวหน้าบ่ก็บอกกูดูข้าแข่งมีอยู่ล่าเสียมลูโรอุบ่เก๋น่าสงสารเรื่องกองลากันซะ กูเองก็ได้มาลุลุเนี่ยไปบีดชานี่ยาตัวอะไรจ้าฟรีซ่าก็ชี้กันนี่ไล่ไปบีกูเองก็ย้ายชาเลยเด็กแต่เกี่ยวกับกูเองก็นอกจากนั้นไม่เนี่ยจูบเอาเว็บเจ้าสีดำเมื่อไรก็ฟรีซ่ากูว่าป้าตัวอ่ะเชิงส่วนนี่แล้ววะเช่นนั้นก็เลยเอาเงินตัวไปเลยถ้าส่วนนู้นสบายสบายเปล่ากูตัวเลยเรื่องอะไรสมัยเล็กๆก็เปล่าเล่าเลยเว้ยแต่เมื่อจูบกับจูบกูไม่คนละโลกอะไรเลยเปล่าเปล่าเลยมีมือตัวจูบทักกันอะไรฟังจีด้ากันเลยมีเรื่องอะไรแ
mau meni de. Shalau ne grand era, atapian shanavi sura tatibe. Ku teja duang, low line be. Vera ga no lavi. Lupida lay, nga, blulobi, tim yogabasi, peola, lady pigomi. Namajua, nagapide, ulungagale, atapian shinavari. Chozuga kaiosa, meme ye jago, piola lo, taidoni gave, grand era ga, atapian kongan evi. Namajua, grand era ye, nga, miaupan nagangwira, alonga, kaiowe. Ku bio de miago, teja, natanzi jene. Ridaga goango, power in as a dipibi. Unaroga say daddy, pebiaco milelo, liri tiny raba. May you find Jani rabe. May a pillow, me mu biarabo, lule, pure emela. Goanga, now the car tabi or frizaga, shigani, pelavi, a kuta baloni ale, chase any amla. Didoavibo, did you that danga, not an enabe generous rowley? Goanga, pebby negrisango, take it, mingo, milo gomu, tashing women be nao. Goanga frizago, sadai tobi, masa gori wa todoguna wa. Pizaga hajapia, tokan yamime, piantalare. Diloma siren pitaro mawo. Dawi megazani at Toby. Tata dokala canas ropia di rabo. Pizaga pawa be bones and pianbian libi, a soda doabilo pioni jay. Giregani, shawari, tonin to balaraba. Giregani, gugua, piantala gave, guango, paloma be the alley. Artabiolo pioni alley, tuaro. Hoso be guanga piantoraba. Pizaga diga matina in the ure. ဒီမင်းတို့ခံွားကပြန်ထလာတဲ့ဂူဂူပြီးတော့နမတ်ကြုံမပြည့်စည်းခင်စူပါရှန်လောင်းပို့လုံကစာနာကိုဖြစ်စည်းပေးနိုင်ပါမလားဒီမှာရင်အပိုင်းတရာကပြီးဆုံးတော့ပါလေဖရီဇာကဂူဂူကိုကြည့်ပြီးတော်တော်ကောင်းမှလိုက်တဲ့ကောင်ဒီမင်းနားမှာနေကြည့်ပါလားအကြောက်တရားကိုခံစားစရာမလိုတော့ဘူးဒီဂျိုကန်ဂျမန်နဲ့အတူတူပဲဗောမင်းတို့ကဘာကလာတဲ့ကောင်တွေညံမဲ့လုံးပါလေအဟုတ်ချကျင်နိုင်ချလို့ရအောင်ကိုနေရာကို
da sura kiwin go pyo a la gugu ga do le do da twet bi freezer ga le yesa la ne sa yoe ni ye la ha da be tala tak kai kai cha bi kayo ga do namet chu ga gran ye da namet chu ga taim ma ja yin pya si do me dragon warrior ne taung lo ya ne su tu su chan de ye mla ho kayo san ma khu che chin shan law si su taung lai ba freezer ga lwe bi chan ne tu re go kaba mie si po be ba lo na le ba bi kayo san ma kunji be lo wan da ba de da bi me shan law si dai su taung ma da ya da ba အနည်းဆုံးသူကိုဆက်သွယ်ပြီးချက်ချင်းဆူတောင်းလိုက်ပါမယ်။ဂူဂူကမရဘူးဆူတောင်းပြောင်းပေးပါလို့ကြားဖြတ်ဝင်ပြောလာတာ။စိတ်နဲ့ပြောနေကြတာဆိုတော့ကာယိုရောဂရန်ဒါဆန်မာရောဂူဂူပြောတာကြားလိုက်ရပါတယ်။ဖီဇာနဲ့ကျွန်တော်ကလွယ်ပြီးတန်းတဲ့သူတွေကိုပြောင်းပေးပါ။ကာယိုကခံစားချက်ကိုနားလဲပေမဲ့အခုကဘာစီပြန်လာခဲ့ပါ။ဒီမှာဖီဇာနဲ့စရင်မရှင်းခင်ခမားကိုတသက်လုံးမုံပြစ်မယ်လို့ကာယိုကိုတောင်းဆိုလိုက်တာပါ။ပယ်ရှင်းရန်တို့ကလည်းတုံတုံနေတဲ့ကာယိုကိုကြည့်ပြီးဘာဖြစ်လို့လဲအားမေးကြပါတယ်။ဂူဂူဘာပြောလို့လဲ။ကာယိုကပါဇက်ပိတ်ပြီးကြည်နေကြဂူဂူမြ мян လုံးကျွန်တော်တို့မှအချိန်မရှိဘူးနားလဲပြီဂူဂူဘာမှထပ်မပြောတော့ဘူးမင်းကဒီလောက်ဆန္ဒရှိနေရောလဲဂျန်ဒီကရှန်လောင်ကဟိုမှာပဲငါကဖရီဇာတက်လို့တေးသွားပြီဘာလို့မြန်ဂရဲရာဆန်မာကရှန်လောင်နဲ့အနီးဆုံးသူကဂျန်ဒီဆိုတာကိုသိသွားပြီစိတ်နဲ့ဆက်သွယ်လိုက်တာပါဂရဲရာဆန်မာဘာမှမဖြစ်ဘူးပဲဒါပေမဲ့ဘာလို့မြန်အဲနောက်မှဖြည့်ပေးမယ်အခုလောလောဆယ်လုံခိုင်းစရာရှိတယ်မင်းရဲ့နားမှာရှန်လောင်ကနောက်ဆုံးဆန္ဒဖြည့်ပေးဖို့စောင့်နေတယ်အခုချက်ချင်းတတိယဆူတောင်းကိုတောင်းလိုက်ပါတတိယဆူတောင်းကဖရီဇာနဲ့ဂိုကူဆိုတဲ့ဆိုင်ရန်ကလွဲပြီးဂျန်တဲ့လူတွေကိုကဘာစီပို့ပေးပါဂိုကူကကာယိုကိုဂျေဆုတဲ့စကားပြောလိုက်ပြီးဘူမာကတော့မထွက်သေးပဲသူ့လူတွေကိုဆက်ဆောင်နေခဲ့ပါတယ်ဂိုကူကိုအမြန်ခေါ်လာဖို့နဲ့သူနဲ့ပစ်ကိုလို2ယောက်တည်းမရင်းနေသေးဘူးလို့ပြောနေရပါဗက်ဂျီတာဘက်မှာတော့ဒါဘိနီယာလည်းပျက်စီးနေရလားငါသေသွားတယ်ငါ့ကိုဖရီဇာတက်လိုက်တာဘာလို့မှမသိငါအသက်ရှင်နေသေးတယ်ဖရီဇာရောကာကူရောဖရီဇာတရောသားဆိုပြီးဗဂျီတာကမိုးဘော့ကိုပြန်လာခဲ့ပါပြီ။အဝေးကရှန်လောင်းကိုဂိုကူကတွေ့သွားခဲ့ပြီးအခုဆိုစိတ်မပူပဲတိုက်လို့ရပြီ။
ฟรีซ่าก็เชื่อแล้วก็ตื่นแล้วตู้เล่เอ็งเอาตัวยาวีไอ้ละดราก้อนบอลีเว่แต่ไม่ดราก้อนบอลีก็เจ้าดอกพี่ตัววีไม่好不啦波隆阿西ฟรีซ่าก็变出大个比姑姑个来大爷飞家变嘛嘞แต่你个嘞波隆阿西变大你话喂แต่你个波隆阿西要大比波隆阿个怕嘞输掉子也没事了啦是的哎呀说明明表了但是这里阿那种输个所谓表你了 啊，非洲个没得没票，路边在路非洲个熬夜，姑姑呢带开烟我摇了，好吧？大卫没波龙啊，那没给俺爸打是干的，表嘛路边的撇路，他的当初结果路边没路，波龙啊表了话的。他说第二个他给为将来都这个个把是波边没，非洲个第二个电话为篮球个把玩的撇边没，第二个表多话为。哎，以前飞机大家要来为，假如没得开机，苏巴上面说了，飞机大家表现了说非洲个波龙爱玩多话为。 พาลูกเอเชียนี่ได้อะไรฟิจิดาก็ฟิจิโกบอกว่าเนี่ยเป็นไรเป็นไหมฟิจิดาทำมาก็นั่นไม่กี่อันเดียวก็เป็นตัวจ่าเลยแล้วก็มาสุดท้ายฟิจิดาเนี่ยกูก็เลยรู้เจเนตุเรียกงงกับภาษาอย่างตัวมาวะจูการ์เลยเป็นสีบารมีปูลงอาเลนเอาสบายสุดไปเป็นตัวรับวะฟิจิดาก็เนี่ยยังสุดไปตานี่อ่ะบ่แต่หน้าวันเรื่องเลยกูก็เจียร์ดีจูบาร์ดสกันเนี่ยมันเป็นสุดท้ายมันเป็นไหนเว้ยเอาเลยตัวอันเลวอะไรลูกอะไรงาตั้งไรเด็กคลิมละ ก็บอกว่าทุกคนมาดูมีแต่แค่ยังไม่ดูเลยก็เป็นเสียงลอยได้วิโรอันนี้คือสุดท้ายพัสดุเลยที่จูงก็ไม่ได้ก็ลอยไปเจเนตุเลยก็ภาษาปูไปเลยได้เลยยามูจ้าก็เกี่ยวกับมาพัฟเฟตัวเลยลงมีเกวิเกี่ยวกับซีเซนไอเดนพีเดชาบีก้าวหน้าบ่เอาไม่แค่มัวสอดีเลยพัลลุเลยกูก็ฟิซานเนตุจูบมาเจนดีเกลูเบก็ว่ามีมาบูมาก็คุ้มกับเบียนดีเกวิงาก็พัลลุเดียวเดทากี้อะไรเอาไม่มาเลยเลยคุ้มกับ ถ้าเป็นยังไงเลยแม่จูเราไม่好了不我阿个大姐妈妈心里阿哩，今天嘛阿个大姐来没对面有，在你个别个路过，变来搞么？古大别你话哩，别个路个在里边阿拉个位，可把我幺你说的了，非常不要多来没那个了吧？我阿个在你那别个路过对了，完大多个位，基本上我阿没对面的，今天你个表来话哩，为了什么个？他差那么久的这个是个表你阿吧？阿罗那趟，他个可把路客人坐呗。 俺老的钱，提前的要过来看不？你该那边没？单位没得个，苦俺都骗你了，我身边没。不记得个嘞，那么些年为，假如那飞子被表多来了来下你啊吧？该我个苏长勇没事的嘞，哥哥前前那么不好铺，飞子个就别是那位，包括我老太，那么你到我家那屋，俺得大外先骗了，就个外先包括多么了，老外别骗没个对嘛喂？阿个大那边的嘛，没得么些那屋，对我外心没？ 姑姑个号码我，俺在提前上你了，明天谁人家打开也没成功不？你看你也了嘛，俺非常的对得起，带钱的不？看他哥们都没带家没不？老在开钱的啦？啊酷，对面就骗你的，那么就我嘛，你要钱带过来带着没？姑姑那非常，那么就我包过来，带过来个比送嘛啦？起码人把你家这个比送拿完嘞。老爷爷是巴山人皮皮， 姑姑，非洲奶奶说的呢，就个包括多没说的，阿个大人嘛，但不是奶妈哦。这姑姑讲没事了，乌拉，亚木查鲁个没得没没，该乌个姑姑个人学个来没，你来没事了，乌拉表了话的。亚木查鲁个姑姑的西部尼家了哇？为啥三妈个？既然哈，先老的卡，特别对没他来都撇大家，特别对没路没亚那叫身边的话的。乌妈个，他们没姑姑来的卡，对比多阿比来路，表来的卡，都个。 ตัวเนฟรีซ่าเลยวิจันเนตุเรโกกับภาษีปูวิจิงเงียร์ลูกแกรนด์สัมมาก็สลับบีบอบยานีอาวะกูเองก็ได้สูบไปก็คุยฟรีซ่าเนี่ยนั่นไม่ใช่ว่ามาบ่แกรนด์ละก็เขาเนี่ยเกวีปูมาก็รอมาพี่นายนะจูจิก็ปากเวรอมาเลยฟรีซ่านายเนาะอากาศอะไรมาไม่ใช่นายนะกูไปกูรู้ก็เลยดูมีตัวไปแต่เช่นเอาก็ตัวเนี่ยกูเนี่ยได้แค่เฮเร่ปูยี่ดีกูเปลี่ยนเลยแต่ละแม่สานีว่ารู้เลยซ้อมไม่เอาไปลูกกับมีว่าเปลี่ยนปูไล่ได้เลยอะไรไม
ားရတာကိုကောင်းကောင်းနားလည်နိုင်တယ်။ကာဂရုဆိုတဲ့ကောင်ကဒီအတိုင်းတန်မာတဲ့ကောင်နဲ့တိုက်ခိုက်ချင်အောင်ပဲ။ဗက်ဂျီတာကိုမြင်တော့နေမာအသက်ပြန်ရှင်လာတာလားဆိုပြီးဘူမာကလည်းကိုဟန်နောက်ကိုကြောက်လို့ကွယ်နေပါလေ။လက်မီဘူမာကချော်လဲသွားပြီးတဲ့နောက်သူ့အောက်မှာဂင်ယူဖားပါရှိနေတာပါ။တော်ပြီထွက်သွားလိုက်တော့ဆိုကဘူမာကဖားကိုစောင့်ကန်ပစ်လိုက်တယ်။တကယ်ပဲဘာမှန်းတော့မသိဘူးအဲ့ဒီဖားကတော့ဗက်ဂျီတာကကာဂရုရောငါရောစစ်တဲ့မျိုးနဲ့ဖြစ်တဲ့ဆိုင်ရန်နေရဲ့ရဲရဲနဲ့သွေးတွေစီးစင်းနေတယ်အခုတန်နာရီလာစူပါဆိုင်ရန်ဖြစ်သွားတဲ့ကာဂရုကဖရီဇာကိုအနိုင်မျိုးနိုင်ရင်စိတ်ဖိနိုင်မှာမဟုတ်ဘူး။ဒါပေမဲ့ကာဂရုရောဖရီဇာရောနမတ်ဂျိုပေါ်မှာရင်ပွဲပြီးပြီ။ဟာဟာ။ဘူဟန်ကမယီနဲ့လို့ကုန်းအောင်ပါလေ။
ไอ้ข้าทีวีเปลี่ยนสีแล้วเนี่ยงาก็จีมาร์เรสซอนเรียลาบีก้ากูฟรีซาร์โรเอริมาตีตัวเมื่อสัปดาห์งาก็อโลโลซัจจาร์รามาสวัสดีส่งลูดาพิลาบีมาเจอหน้าเนี่ยแกเลยเปลี่ยนเลยบ่แกเดียวก็งาก็มีหน้าตาปีนี่เลยกูว่ากูจีบีสายแฟนลุยมิโกะไปสายหน้าละไม่ได้งาไปเจอหน้าเมย์ลูเล่งานนี้ดูดูปูบังซามางาก็ฟรีซาร์ซาซัจจาร์โรตีไปเมย์ฮัลโหลเมย์เนี่ยปูบังยามาเลยลูกกูหันกับเปียบเบียวว่าเลยงาก็กระเป๋าตาส่งกูกูยาตาเ
ကျွန်တော်တို့ရဲ့ကိုကူကိုပြောလိုက်ပြီဖက်ဂျီတာကဒါကကာဂရုကိုရွေးခဲ့တဲ့လမ်းပဲမင်းတို့ရဲ့အခုအစားပြီးငါမေးကိုလိုက်နာပြီးတော့ဖီတာကတော့ဒီဂျိုကိုပောက်ကွဲဖို့နည်းနည်းလို့သေးတယ်ချက်ပြီးဖြုတ်ပြီးပေးအောင်ဆိုပြီးကိုကူကိုကင်ပေါင်းနေရပါကမီကလည်းကိုကူကြံခဲ့ရတယ်အချိန်မရှိတော့ဘူးလို့ပြောနေပါတယ် ပဲဂျီတာကတော့ကဘာမီမာလဲဒရဂွန်ဘောရီရှိရမလားရှန်အောင်ကိုပြီးငါ့ကိုမသိမျိုးဖြစ်အောင်လုပ်လိုက်ရင်ထာရာစကြာရာကိုအုပ်ဆိုးလို့ရပြီပီကိုလိုကအဲ့ဒါတော့မဖြစ်နိုင်ဘူးမင်းတို့တွေကိုအသက်ပြတ်သွင်းမေးဖို့ဒရဂွန်ဘောရီကိုသုံးပြလိုက်ပြီးကြားတယ်နောက်တနေ့ကြတဲ့အထိကြောက်တော့ဖြစ်ရှိနေမှာပဲကဲတရားကမျက်နှာတောင်ပေးဦးထင်ပါရဲ့ဂူဂူကမင်းနဲ့တိုက်ရတဲ့အတွက်ဝမ်းသာတယ်ဒီ
ซูบาร์เซนเป็นพี่ในวิลเล่เซมก้าวมาวูงานนั้นไม่จบเช่นเดียวกับมติในนั้นวูปีกโกโลก้าโกกูเตจาวเซมเป็นมาลูทับโยลากีไว้ฟรีซ่าก็เตจาวเบียบยามีแต่เช่นเมื่อตัวก้าบาลูงานเดียวเทพเมื่อสุราโกบูมาว่าเลยส่งกันเตลุ่มพิวเนาะแต่ดีปีกโกโลโกเฮนูก้าเลยโกกูโกทัดดูเซปุ่นนี่เกจาราวาเบแต่เจ้าเรามาสวนส่งลดตั้งแต่ปีไหนเนี่ยจีมาส่งใจเบย์นั่นไม่จบบอกเว้ยว่าด่วนน่าจะทำเนี่ยเป็นลูรอเลย ฉันเลิกกับบอลลูนทั้งหลายมาเลยที่มาเรียนไปที่ยานี่ก็พิสูจน์หน้าว่าเลยฟรีซ่าก็งาก็ไม่กูโชว์สิอะล่ะใส่เรื่องไม่สู้กูเพราะว่าไม่โชว์มือเปล่าก็สุดท้ายแค่จะไปเปลี่ยนทางไปกูยาวหนีว่าวิใครว่าเราตีไปกูกูเนี่ยฟรีซ่าเลยยืดดูเรื่อยไปช้าหนีละแต่ไม่นั่นไม่จบปากกูบัวแต่มันเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ได้สุดท้ายไปฟรีซ่าลูจิตรูพี่ดอมเองถ้ากูเปลี่ยนอะไรเลยอย่ามุ่งจะกันไปหรอสักจะว่าเอ็มบายาพี่เดฟรีซ่าก็ กูกูรู้เปลี่ยนไปกูเชื่อไม่ได้พูดเดียวเชื่อทำไม่ใช่หรอกนั่นไม่จบเป็นสิ่งใดกูกูเลยตีวีทำไมฟรีซ่าก็เช่นเนี่ยตัวเป็นยามาสุดแต่เช่นไหนเนี่ยก็ว่ามีก็บูมากรู้นักก็ฮอกเกอร์ด้วยลูกสาวเนี่ยบีแต่นี่ก็เสวนาสาวจีนี่อ่ะวะงี้เราว่าลูกเขยฮัลลี่คิดว่าตัวเรื่องตัวเองกูเป็นยังไงเปล่าว่าสุดท้ายเนี่ยก็สวรรค์ได้คู่เลยมาที่ว่าตัวเองกูมีชู้บีอะไรกูลองลงว่าหลังจากตัวเองเนาะคิดว่าเรื่องตัวเป็นยังไงเปล่าไม
Tarmi lita dualu, a go mimalam with Jang, worry. Gajama hoggies or a debit machine, Pippi de Jabo Pianama, Pippi freeze out, Tibi de Jabo Pianama, go and our tabio lagavi. The Pama, go Google freeze out, said I tuna nigiraba. Freeze out the Pampia dilabi, go go ledo, Tibi la miausolo, migere. Lau better in ala, so we go go up Piantala raba. Go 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 freeze out, yemago, two labi, three, a dolly to the worry. Go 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 tiny, a daziani, a dobi lo tabio lari. Kayo yor freeze out, John Warabo. Dobi sura bale. May the Iyer I know swear toda, Lorena to go lonely we. Giddy let jazz any we. Did up poor dile bama two lamam hodo. Ah, say Jenna doabi. May mana let the pibi jar at navy. This a jarama, but do what go, Majona and Tinny we made the charity of got Jorda Dalo way. We got idea of got damn and pinny. A hoojay my savvy, jowl and mingle dalilule, David Michiu. Did I tell you I be the idea to the lido? Magaba of Bianomi. Hoojay damas will chain me nine day. Go go up, pose and be me, freezer, not at time you malone at all. Mimi now, not time I mean, you know. Freezer got labia moninello, be away me, go go go, easy way, pianto dawa, be. Freezer got power, nebulaida, go go bow, shetty, be, do it again. Go go up, paloma, be on me, are you? And now, so quit ye, baby dawbi. Go go got, do not pianta be, a leone, pianta lara, woe. Freezer, be like there, near swine, a piaha. Go go better than Nagani, lightning, maba. Malo ya, we do go, so pia be On I jin up yamai, a piano go yame duga, gugu, tamam ho, freeza la. Dimari a bite ya donga be so na wari. Freeza a power, biagale, gugu, palm pisibau. Gugu got to give a machin in a tamatai chino, oo, delagua label, mafio legend is subon tani wala. Anesiation in a soy, a swampy of piano bido, ye chin to on lobima lage. Delagua leela soy, freeza up machin may a pinny gaby. Kayo gale, freeza don't only be so ratini aba.
Gugu ga easy dine ni de, ta me chen ma jan au. Na ma jo pa gwe ga ni phit di bi. Freeza ga swa ya bya naw de khu, su su paw na khu ne Gugu o tat pit lai ba de. Vegeta ga ro yu lo tiao the shi mo ni ya ba. Myat pe ne nau bi le de daw pit ni ba de de. Kakaru ne Freeza, na ma jo ne a tu pyet si twa me. Tat pi win shou me kaung ma shi do u. Nga Vegeta Sanma ga sa ja ra ma a chi myat so me. Nga ga di lo ne ko saung myon ni da, Freeza la au ma so ga khan mi ni la ya da. Reddit, Nabaru Nedu, Freeza Kainamia Loki Yara. Joda Jogo, they make Yara, Pianduini, Bari. Freeza Sama, Akuwe, Shajogo, Doyo de Tain by Bilo, Biao Babi. Nenero Kaka Dogame, Doya Dema, they by Nanga Bari. Eh, hola. Hello, Jolego, Doya Sorolo, Freeza Rabiola Dajo, Chiju Kame, Tinigate, Vegeta Opele, and all dog Araba. Dibabi, Tadalu Yawabi. Nabagamani, I know it, Nibang, Lovela. ငါတို့တွေတော်တော်စိုးစိုးပြီးပြလောက်ခဲ့ရတာနော်ဖီဇာကစာပုံစမ်းအဲ့လိုဂျိုကိုတင်ပိုက်ဖို့ဘယ်လောက်ကြာမလဲပြီးတော့စာပုံကတရက်လောက်ဆိုရင်လုံလောက်ပါပြီလို့ဖြေသွားတယ်တခြားပြောရရှိသေးလို့လားငါအလုပ်များနေတယ်မရှိဘူးဆိုရင်ထွက်သွားလို့ရပြီနောက်ပါကတိုက်ခိုက်ဖို့ထားလာပြီမဲ့ဖဂျီတာကတာပြီးအခန်းထဲကနေအေးစစ်စစ်ထွက်သွားခဲ့တာပါစာပုံကမြောက်ဆုပ်လို့ထပ်ပြောလိုက်ပြီမဲ့ဖဂျီတ
ma ho phu lo. A lo ngar phi za chao me. Vegeta, me bhi bhi yin Vegeta o tat bhi, a ro mu yin mi Vegeta o le phyat si ghe de. Da re go lo phi za lo da re be. Vegeta ga ti tha ye lo tui yi be bian byo la re. Da so a ri lu re dwa ba lo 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 bhi ni ya le. Nga phi u bdu be tat tat, mu yin mi go bdu be phyat si si. A ri ya re ya nga dwa yi mji u. Di ga ma ma tam ma wo a yi ji zong me. Then Maraga takes on my shibi, along with Osolo Yare. Maga any freezer, a can't them she as one go teat hare. A cooning, I really do, Manao, time may sound genie like. I rose a randiga, sit there or do a season in a new neighbor. Dajamo, poor Daikali, poor son Taliway. Mabo, we saw Dalara was sound genie like. Be your Tanija and Frizani out, they may disajara the Kulomo, also be me. Azima, Dilo Sari, she. Tariga, a take up here, diva. แล้วโซ่ล่อเฉิงจ้าลาไปเว้ฮ่าๆๆกูเองก็รอพี่ๆก็ฟรีซ่าออนไลน์อยู่ไปเจ๊นี่บ่เปลี่ยนล่ะเมลูดาสัตว์ไตปิ้วเนี่ยวะกูก็ป่าวาเนี่ยเปลี่ยนไล่ตาจ้าพုံนี่ท้ากองมีฟรีซ่าก็ตุ๊ซ้ายเองเปลี่ยนน่ะเปียกูไม่มีอ่ะรอเท่จุ๊ลงไม่เอาถ้าจ้าคงช่องไล่ยาไปกูก็อเมียนยောက်ล่ะกะไถ่กูทุ่ชะเป็ดไล่เดเม็งก็ไม่ชื่นนายเอาลูกกูก็เปียวไปป้าฤ่สัตว์ไม่เป็ดฉะวะเลยไก่โหก็เลยคงบ
ကိုကိုကမျောလဲနိုင်တယ်။ကာဂရုဆိုတဲ့ကောင်ကဒီအတိုင်းတန်မာတဲ့ကောင်နဲ့တိုက်ခိုက်ချင်အောင်မယ်။ကာယိုကလည်းဖရီဇာနှစ်ပိုင်းပြတ်ထွက်သွားတယ်။ကာယိုကလည်းဖရီဇာနှစ်ပိုင်းပြတ်သွားတာကိုရာမူချာတို့ကိုပြောပြလိုက်တာပေါ့။ကိုကိုကကိုလုတ်တာကိုပြန်ခံရတာမင်းနဲ့မတူသလိုပဲ။တုံးမကြလိုက်တဲ့အဆုံးသတ်ပါပဲ။ငါကကမ္ဘာမြေကိုပြန်တော့မယ်။မင်းကကို့ဘာသာပြစီလိုက်တဲ့ဒီနမတ်
ပြီးခဲ့တာပါမင်းမြန်ထွက်လာခဲ့တော့ဂျိုကစိုးရင်ဟင်မှတ်ကိုရောက်နေပြီဒီလိုစကားမျိုးပြောထွက်သေးတယ်အသက်ရှင်မှုတောင်းဆိုရဲ့လူဘယ်နှစ်ယောက်ကိုတတ်ခဲ့ပြီလဲဖရီဇာကတော့ကျေးဇူးပြုပြီးခဲ့ပါကျေးဇူးပြုပြီးဆိုပြီးဆက်ပြောနေပါတယ်ဂူဂူကဖရီဇာကိုကီနနဲ့ပေးလိုက်ပြီးဖရီဇာကလည်းအားနည်းနည်းပြန်ရှိသွားတာပါမင်းဆိုကိုယ်တိုင်ဆိုရင်တော့လှူရှာလို့ရနိုင်အောင်ပါပဲကျန်တာ
င်းအပိုင်းတရာလေးရပြီးဆုံးလာပါတယ်ဖီဇာကကိုတပိုင်းနဲ့ပြန်ထလာခဲ့ပြီးငါ့ကိုကီစွမ်းအမြပေးမယ်လို့မထင်တော့ဘူးမြောက်ဆုပ်ရဲ့မင်းအကာသားနဲ့ဘေးထဲမှာအသက်ရှင်နိုင်တယ်မလားဒါဆိုမြင်မြန်ဒီဂျိုကနေထွက်သွားလိုက်တော့ကန်ကောင်းလို့အသက်ရှင်ရတဲ့ဘဝကိုကျေးဇူးတင်နေလိုက်တော့နမီကီရဲ့ကလေးတွေကတော့ကဘာမြေမှာရှောက်ပြေးရင်ဆော့ကစားနေကြတာပါဂရန်ရာဆမ်မာကငါ့ဘဝကုံဆုံးဖို့ဒီကက်နေပြီအားလုံးဒီကိုခေါ်လိုက်ပါလို့ပြောလာတယ်ကြည့်ရတာအားလုံးစီကနေထွက်သွားဖို့အချိန်နီးကပ်လာပြီငါ့ဘဝတက်တန်းစီနေရတာပျော်မိတယ်အဲ့ဒီချိန်နမီကီရဲ့ဂျိုသားတချို့ရောက်လာပြီးဆူနိုရွာသားတွေမတွေ့ရကြအောင်ပြောလာပါတယ်ဘာတွေဖြစ်ကုန်တာလဲဗဂျီတာကအဲ့ဒီရွာကငါတက်လိုက်တဲ့ရွာသားတွေဖြစ်မင်းဒရဂွန်ဘောတက်ဆူတောင်းတာကဖရီဇာအဖွဲ့တက်ခဲ့တဲ့သူတွေကိုပြန်တက်သွင်းမိတာမလားအာဂါဖရီဇာဖွဲ့တာမဟုတ်ဘူးရှင်းပြီမလားအဲ့ဒီချိန်ဒရဂွန်ဘောကနေကြောက်တုံးပြစ်သွားတဲ့အလုံးတွေကမြေပြင်စီပြုတ်ကျလာခဲ့တယ်။ဂရန်ရာဆာမာကဒရဂွန်ဘောတွေကငါတို့တွေကိုအသက်ပြတ်သွင်းပြီးဒီကိုရောက်လာစေတာပဲ။စောနာကပြောသလိုပဲငါအသက်ရှင်မှုအချိန်သိမ့်မကြံတော့ဘူး။မူရီဆာမာကိုခေါ်ပြီးလက်ထုတ်ခိုင်းလိုက်တယ်။
ที่วิทย์ไทยไปได้บีกูก็สาบีเมงก์กรันเอร์รับเชิดตัวบีเช่นเดียวกันดราก้อนบอยเลยเปลี่ยนดาวบอลอะไรไหมดราก้อนบอยก็กังวลตัวมาน่าเลวบีนั่นไม่กี่อันนี้จ้ามาถ้าวันนี้จะมาเจอดราก้อนเอร์ก็น่าสงสัยว่าจะเกิดอะไรบีนั่นไม่กี่อันนี้เลยงูจุ๊กจ้าราบูมูริก้าอารมณ์เมย์กรันเอร์รับสมัครมาชิลล์อารมณ์ดูสีลมีเย็นเย็นอยู่อ่ะกูมาก็กรันเอร์รับสมัครที่ตัวบีสุดอ่ะกี่เรื่องเป็นมาแต่เปลี่ยนมาชินแล้วอู กูเองก็เลยดราก้อนบอยเนี่ยแต่ตัวเองไปทาวิลูกาเป็นรูปแบบเปลี่ยนมาชินในนอลูปย้อนไปเลยทายไม่ทันดีก็นั่นไม่จูกาดราก้อนบอยอ่ะเป็นนักเข้าไปพีพีแต่เปลี่ยนตัวเองไปไหนมาเลยเป็นนักเข้าติดติดแต่เปลี่ยนตัวเองไปในนอลสูรุราวะทายไม่พี่เอพี่เสียนเดียวมีมโหยเป็นนักเข้าพีพีย่าเลยกูเองก็ด่าสูดราก้อนบอยเนี่ยสุดท้ายเราย่าเลยย่าอย่างกี่วันเนี่ยชูสูรุอารมณ์ก็แต่เปลี่ยนเช่นนั้นไปพีพีตีจับเอาเปลี่ยนเงี้ยวะนั่นไม่จูกาด
lolo, akata nepere ma damishinayo. Mimo samyo nia, tibu veso vi, a julo jimon nigeraba. Pagwe wuchea damichano, me yinzi gole, a chimi meonao. Bio nga zila akata jingole, vegeta piaci lipi. Sirene de kewe miaso lili ve. Mim dijogani matatuana inobu. Dijone dudu piaci tuavido. Yam melo ya jamniula. Taipwe ma nine minga tibi nga ga adashine. Nga friza siyo, swam ya bide ti, minga shumai loni lobe. Gugu nga lem tibu, tobi sovi bo pian totuaraba. Eina gugu botola vi tugu ananyu bong nui ti, friza ga pian le miyao ni a pipari. Friza ga nga ha sacha raya ko a jizo me. Eda go miaso, meyo, meyo. Gugu go to doli doda tani vi, bawa ne pikere. Gugu pian pian like de bawa ga po swana ja friza o ti doabi, bo gwemu jiji pitua geraba. Any aha, jingi pibi, jiriba siwing on ore. Gugu ga, friza ne taipuema, loa na yado wabi. Friza ga tibi. Tabi men namajuga savi, pagueni wabi. Timari abidianga, bisonawai. Kayoga, friza ga tibi. Gugu ga, tashem mo nya diani ne friza sigo, tuye kiri, mya bigere. Tashem mo kuni bigere. Friza ga arao, gugu, taikaibo, don't be kere. Anaja loa tabilayare. Gugu low one I know we. Super Siren Pitware Gugu Friza low one machine I know. Then she angle Super Siren Sura allow T Chelsea Kauna la Kuso Gugu Swanga such a rama jizo me. Nini to ga ho we jigabaga ludialo pilabi. Kayuga such a rama jizo sura canala babe. Namajo Pagwe Nika Navy. Gugu Zila Agada Yensi Pianwa Chamiro. Do Nama she a freeza agada yensi twani won yabi me jiara piasini de pome. Jamujaga babe pipi gugu vele, the nini nero jopiana mawa. Hoodile, any a bigger lemonade eluni ali. Bido, a cool gugu ga suba siren pinny, you know. Gugu babe pipi, mimi a lodo. Gugu ga freeze iron things only as you know, yawla wabi. Jesu bibi, chain me ze. Tema, the cowin, the canton, tenjo can, laishani yawa. Tejo can, mondi dari, a compuin labi, gone, see dari, agada geno way, gone. Topo kaloga did a kuwezo with ne later. Jesus Bui, no eva, chive, noza, san noza. Time may be Buja Murija, Jenga, Alpazi, was Sabi Toja Dware. Jenga, Alpaga Choi, Buja Gavi, Guguga, Lamadale, a pingo, Piantra Line, and Gedaba. Anyaga Choi, Jau Bagamuri, Pibi, Guguga, so I mean Guenego, Pian Lating the Gedaba. Kayoga, Paule, Papia, Lelu, Ladaja Tapido, Yamuchaga, Papida, Kaiwas Amaso, we me like Daba. Now some knowledge, Pide, Friza Jenga, Lom Bianao. Arazo Gugu Gayo. Biamalana I know woo Namajo Kajama Dai Shoutwabi Majijin. Gugugo Baduma Matezi Jinjawao. Namajo I just eatwagi wabi. Kayoga ten other mayaro bioro yamuchaga letau chadwabi. The kevedi dwabi la gugu. Kayoga gohango. Do pe gugu de dwajao the ring would lamb your lone negawa. Umaga the same biokaimu alunga so betarajao yamuchaga to biomelo win biobare. Yamuchaga kayojo kinai be Uma. Uma, Jala Buma, Nava, Yamuchaba. Kayuani, Missy Hills, a galan bionida. Asi teani, Nikela. Go hang up, Babulu, little Buma Sango Mila Girava. Igana, Kayo Samamiana. Alo Biore, Nediniala, Akusaga Bionia, Yamucha so eme, Nigona Yamucha. Eh, did they mean Nigona Suro Kaumari? Erata, say, Tari Natalzi Jane, Gugue Jama. Guguga, freeze out nine libby. Bio, Bumaga, Guguga, freeze out nine like out the Chadurigo, pure bio, pure like Dabo. Guan, ten in Edawa, Alone Pio Dajari. Bigologa, Songo Goose, where gone, low nine gaby.
ยามูชาก็ตีได้เลยน่าท้องพี่เสียก็อะไรเอาไว้มาหอบูฟีด้าวันนั้นอยู่บิดอ่ะก็กูก็จะเช่นทั้งหมดจูซากิเมเมนั่นไม่จูปักกุยร้านนี่มันลบไปตีตัวบีบูมาว่านิโฮอาลงส่งกันเลยนั่นไม่จูปักกุยอะไรปาวิตีตัวบีเลยยามูชาก็ยูอาลูอาลูพี่เป็นอะไรน่ะเลยกูว่าแค่นั้นจะกูเลยเทิดด้วยกูก็เพราะว่าพี่มันอะไรน้องบูมาก็บ้ามาเลยมาตีไว้เนี่ยนั่นไม่ก็ดราก้อนมอยสีเนาะนั่นไม่จูก็รู้เนี่ยดูดราก้อนมอยเลยปาลาเอ เอ้าตัวละเอ้ยนั่นแม่จูก็ดราก้อนมอยล์ปนักเข้าพี่อัตเตอร์เปลี่ยนตัวนู้นยาร์เลยเอ้ยอะไรส่วนส่งแกงกีรินชูซูดูว่าอัตเตอร์เปลี่ยนตัวไม่ไหนมีเนี่ยเชี่ยงก็บาปิดอะไรไม่รู้อารมณ์อัตเตอร์เปลี่ยนเช่นไรน้องเมย์ชูซูมีเอาไว้ตะเกียร์ละกายว่าบาปมันน้ำเลยเลยก็บาวอลลูรีตะเกียร์เวชูซูก็นั่นแม่จูก็ดราก้อนมอยล์เนี่ยเปลี่ยนมีอัตเตอร์เปลี่ยนไปไหนมาเลยถ้าวิเมกูกูเนี่ยกีรินก็ดราก้อนมอยล์อ่ะตีเอ
ကျွန်တော်တို့ကအခုမရှိတော့ဘူးအာဂါဒဟင်းနေမြင်ရင်ပဲရှိအောင်မယ်အသက်ပြန်ရှင်လာတဲ့အချိန်မှာပဲထပ်တေးရလိမ့်မယ်တန်ရှင်းရကကာယဝဆွမ်းတဲ့တစ်ခုခုလုပ်ပေးလို့မရဘူးလားတစ်ခုခုမလုပ်ပေးနိုင်တော့ဘူးလားဘာမှမလုပ်ပေးနိုင်ဘူးအဲ့ဒါငါရဲ့ပိုင်နဲ့မဟုတ်ဘူးဘူမာကဆုံးကအသက်ပြန်မရှင်နိုင်ဘူးလို့ကိုဟန်းကိုပြောပြလိုက်တာပေါ့အသက်ပြန်ရှင်ရင်တော့နမတ်ဂျိုမရှိလို့
ก็รู้อะไรไม่ใช่หรอกงาสัจจาวราตะคุลงมาจีโซเมงาก็สัจจาวราตะคุลงอุโซเมกูเองก็เพเพก็กระเป๋าตีจ้าวเปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยนเราบ่เปลี่ยนนี่หรอสักครั้งเดียวเมียเพียตีวีกูเชื่อเงาหูหนวดตาเมียเสด็จเราเมียเนี่ยสายันลุงเมียคลีเดียวไปไอ้ที่ตัวเองไม่กูเรียมาซีเซนนี่เลยงาเล่าขันเราลุยไงเนาะเพเพก็ตีจ้าวเปลี่ยนมาแต่ตลอดหน้าเปลี่ยนนี่ไร กูเองก็เฟจิดาวินดูแลเฟจิดาช่างไรดาวะกูมาว่าตัวเจ้าว่าเราโอนี่เลยเฟจิดาก็ช้าเจนลูกาคอนโซลเลยลูกมีเกวีเพเพก็ตีจ้าวเปลี่ยนมาแล้วกูเองก็ทับเบียร์เนี่ยดีเด็กเข้าไฟยามาแล้วกูเองก็เฟจิดาวกางเกงตัวนั้นเงียบว่าเฟจิดาเลยลุยมีตุ้ยเลยทับตัวนั้นว่าเฟจิดาก็เปลี่ยนท่าลาวิคลีมูลูชอบีไรดาวูช่างแต่ละเร็วลีวอร์ตบีได้ใครดอกกูเองจีเวทุกคนนี่อะไรวะกูเองก็ป่าวันนี้พิการเงียบมีเบสิโอทุจริตตัวละวะ เวจิดาก็ป่าวันนั้นลงเนี่ยเปลี่ยนไม่ใช่มาไปกูรู้ยาวละเกวีตาเกเรตัวไรดอกเวจิดากูเองก็เลี้ยงเนี่ยเลี้ยงดาวเพเพก็เปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยนเลยเวจิดาก็มีเงี้ยเปลี่ยนยังไงนี่รู้มั้งพี่สี่เลยเปลี่ยนกางเงี้ยมาเปลี่ยนท่าตัววารอเองกูเองน่าอดแทนดีก็ยาวละวีอาเดนท่าลูกอาบีเกวารีนั่นหมายถึงปากกวยร้านเนี่ยดูเปลี่ยนกวยตัวเกเรกูกูกูไม่ใช่เลยกับว่าก็พับพี่ลำเลยที่มาเนี่ยไปที่ยาเช่ากับพี่สาวน่าวาย พาลูกเพื่อนเองกี่วันก็แต่เปลี่ยนไม่ใช่ไหนน่าเลยลูกกูเองก็ปูมาก็มีเกวีปูมาก็ช่วยรู้ลมอยู่แค่มีเสมาแค่นั้นก็เปลี่ยนกูจะเบบีกายอุเสมาสิยาวนี่เดี๋ยวลมอยู่สูเส้นบีบีเมอ่ะลูกมาเขายันตีตัวเองเนี่ยมาเว้แต่เปลี่ยนเสียงไม่ปูเม่กี่วันเนี่ยส่งแกงก็นั่นหมายถึงว่ามาเว้ตีตัวเองรักสูนั่นหมายถึงว่ากูไม่ใช่เราเลยอากาศได้เห็นมีเว้ชีวิตเราไม่ละอะไรจะตัววันนี้กูคงลงไม่ยานัยนะเวจิดาก็เนี่ยเราคงต้องจ้าจ้
င်တာပဲဘူမာကဟုတ်တယ် तू ပြောသလိုပဲနေရကောင်းတာရယ်လဲပြောတတ်တာပဲဘူဝန်ကကျေးဇူးတင်ပါတယ်ပြောပြီးလက်ဆွဲနှုတ်ဆက်ဖို့လက်ကမ်းပေးခဲ့ပေမဲ့ဗက်ဂျီတာကထင်ကြရထင်နေနဲ့ငါကစူပါဆိုင်ယံဖြစ်သားတဲ့ကာဂရုရဲ့ဆွမ်းအားကိုမြင်ချင်အောင်ပဲလို့ပြောခဲ့ပါတယ်ပြီးတော့တနေ့နေ့မှာဂျိမ်းတွေပေါ့အနိုင်ယူပြစ်မယ်မူရီကဘူမာကိုခေါ်ပြီးတစိမ့်လောက်ကဘာမင်းကလေးကျွန်တော်တို့နမတ်ဂျိုကဒရဂွန်ဘောတွေအသက်ပြန်ဝင်လာတာနဲ့တင့်တော်တဲ့ဂျိုကိုပြောင်းကြမလို့ပါအဲ့ဒီမတိုင်ခင်နေလို့ဆင်ပြေမဲ့တနေ့အောင်ပြောပြပေးပါလားဘူမာကအဲ့ဒါဆိုရင်ကျမအိမ်ကိုလိုက်ခဲ့လေတဲ့ရှားပါမလားအရန်ကြီးတာလေအဆင်ပြေပါတယ်ပြီးတော့ကျမတို့တွေလည်းရှင်တို့ဒရဂွန်ဘောတွေကိုခဏလောက်သုံးကျင်သေးတယ်ဒီလောက်လို့အများကြီးနဲ့တရားရုံးသာတွေ့သွားရင်ပြဿနာကြီးကြီးတက်သွားနိုင်တယ်နော်မူရီကဟုတ်ပါတယ်ကျင်နာမှုကိုလက်ခံပါမယ်လို့ပြန်ပြောလာတာပါဗဂျီတာကိုလည်းခေါ်လိုက်ပြီးရှင်းနေလိုက်ခဲ့လေအိမ်ကားစရာပတ်စံလည်းမရှိဘူးမလားစားစရာတွေအများကြီးပေးမယ်တကယ်ပဲဆုံးကန့်လို့တော်တော်စားနိုင်တယ်မလားဒါပေမဲ့ငါဘယ်တော့ပဲဆွဲဆောင်မွေးရှိရှိမဟုတ်တာတွေမလုပ်ရအောင်နော်ဗဂျီတာကတော့အပေါ်စားမိမှအထန်လေးကျေလိုက်တာတဲ့ဘူမာကအားလုံးကိုခနာဆောင်ခိုင်းလိုက်ပြီးတနေ့ရမှာသူ့အဖေစီဖုန်းသွားဆက်လိုက်ပါလေဂူဝန်ကတားလေဘူမာစီကိုလိုက်နေလို့ရမလားလို့ပြောခဲ့တာပါဂူဝန်စီမှာအင်းရှိရလေပြန်သွားရင်ပိုကောင်းမယ်တော့မေမေကစိတ်ပူနေတာကိုအိဇာလုတ်ဖို့မေးလာလို့မေမေကဆူမာတဲ့ကိုဟန်ကဒေါက်တာဘီဖ်ကရင်ကိုပြန်ပြုတ်ပြင်တာဒီတစ်ခါတော့ပြေဆုံးသွားပါပြီမင်းတို့တွေတေချာပေါက်နောက်9ရက်လောက်ဆိုနမတ်ဂျိုပေါ်ရောက်သွားလိမ့်မယ်အစင်သစ်ဖြစ်ပြီမလားသူတို့တွေနမတ်ဂျိုပောက်ကွဲသွားတာမသိကြသေးဘူး
ตอนเมื่อไงเอาการ์ดเซ็นเตอร์พิบิสโอวิเข้าเนี่ยไปเลยชิชิก้าโกฮันซาวนี่เนาะไม่มีลากเกอร์เมย์ดาวดาบริฟการ์ดอะไรส่วนเชนตัวเดิมเมย์ฮัลโหลนายแค่นี้คุณอะไรงาปูมาซิก้าฟ้องเงินอะไรดาวดาบริฟตรียาตัววายอาลองกับว่ากูเป็นยังไงไปเลยอะไรส่วนยังน้องตัวเจ้าออกมาละแกสู้ตัวดีนั่นส่วนยังให้ยังเนี่ยดาวดาบริฟก็ไล่ปูเวเมย์ปูวิมยานุเมียร์เราล่าสู้วิสุนีดูการ์ดท้องแสนนายชิชิวาเวดาวดาบริฟก็มีเจ้าวิลเลนิชาระ บุมาก็ยังให้ยังก็ตัวอีเปียวตัวอะไรบ้างชาวลาวีชาวลาวีดีมาดีมาอย่างนี้ใส่ดอกชิชิก้าที่สงการเนี่ยเปียทัลลาเกย์บีนั่นมีกี่อันนี้จ้าเลยกูให้บามาเลลูโอเฮนี่เกล้าบ้างแต่เปียน้ำมาปงนี่เลยกูให้งูชิชิก้าตัวตัววีกูให้งาบักคูดยูมีนับบีเนี่ยเฮ้ยเมมี่เปียวกว่าวีไอ้ลูกเนี่ยนั่นมีกี่อันจูดาร์เรโก้บุมาเอฟพีแกมสุกอร์เบชันสีขอดอวาร์เลยชาวตัวเราบุมาก็อะไรง่ายเลยจะโดนไม่เดมลาลูไม่เกล้าบ้าง บุมาไม่เป็นชิกาเฟจิดาหน้าบีกับบีบีกินยาวแล้วเว้ที่กองเล็กบุมาเอชิดูละยังโชว์วิลูใจมีอะไรปงลีเว้ชิชิโร่ซีมาตัวอะไรอะไรแกสู้ดริชินาโกเฟจิดาก็เซเว่นจะตัวจริงเนี่ยเดาดับบีฟก็ยาวแล้วเว้อาเปียนเปียนนั่นอากาศเย็นกันเลยเลดี้มาสู้วิ่งไม่พิจารณาวิถ้าวิ่งไม่สู้ริโอริบมาเตียมเนี่ยส่งพี่อาเดียวเชื่อมาเฟจิดาตัดจีบีโหดากาโรซีลาเรฮามิโอเว้ เห็นจุดเดิมมันอีดามาเป็นชิกาเอี้ยกว่าดีเนี่ยพอลาวีเฟจิดาเช่เอี้ยยาวีโนเรอาตรงเนี่ยดูดูแลเต้าเบาเราสองคนนั้นมีเงินจูดารีเลยทรัคกอมบอรีเปียแต่บุญเงินที่ปูมาอีมันดีว่าส่งเพื่ออะไรบ้างเลยพี่อ๋อมาตีไล่เข็มมาไว้เช่าป้อนเตียตรงใจกงส่งตัววาวีทรัคกอมบอรีอ่ะเล่นอะไรเปียแต่เว้นอะไรปูมาก็นั่นไม่จูกับทรัคกอมบอรีอ่ะเช่าป้อนเตียตรงใจเนี่ยเปียแต่เว้นเนี่ยบ่แทนที่ก็เข้าเด้นั่นไม่จูว่ามาตันนี่กูเช่าป้
ကိုယ်ကကြည့်ချီကစားချက်ခိုင်းနေရကြောင့်သူတို့နှစ်ယောက်ကနောက်ကျမှရောက်လာခဲ့တာပါ။စားချက်ဝိုင်းထက်တက်နေပြန်ပြီလား။ကျိုးသားလိုက်တာတော့လို့ပူမကပြောတော့ကြည့်ချီကငါရဲ့ကိုခံလေးကိုစာရီမြိုင်းတင်ခိုင်းပြီးတော့ပညာတက်ကြီးဖြစ်လာအောင်လှုပ်ခိုင်းပါနော်။အဲ့ဒီတော့လှုပ်စားခဲ့ကြပြီတန်ဒီကနမီကီယာဘာသာစကားနဲ့ရှန်လောင်းဖြစ်တဲ့ပိုလုံကားကိုဆင့်ခေါ်လိုက်တာပါ။ကောင်းကြီးကမောင်ကျသ
Nagaji or Duro, and a pilas will be Langung Jaraba. Cheriga, Macausu Walla Tinne, we met Dada Briefian Yagani, Portola Razoro, Ditu Mood de Kuku Pimelo, Yusala Jawari. Dada Jeriga, Da, Gabzu Corporation and Santa Chaba, Pama Sabuziamulo, all and Libi Jenya Yawarore. And Oma Luriga, say Evi, Dodi Awari Picona. Ulunga Drago Mokonalono Pia soon and gave away. Pama so soon also Pibi me. Muriga, Kabala Luri, Tenorua, not Homa Sule Yare. Kamaro Suri, where Tama. Uanga, Jesu de Mare, Grandia Samasovi, Murigo Piola Dava. Umaga, Eraso in Taume, no? Jeso, Namajuoma, Tidore, Goku, Kirinue, Wendiri, Dio Coviva. Taniga, Namiki and Zagane, Pada Bian Piopia Libi. Ulonga, Nalevi, Logibi, Melo, Bian Piolare. Kirin Sueluia, Winigo, Dio Cobibi, Tavi Me, Goku Sueluia, Winigo, Colomayao, Palule. Goku, additionally, did a more Winnie Gibe. Piacin colo mayao. Gugu additionated is raw, alone and on dajaraba. A combio dajabi, ma pumaga, additionated soin, palupia malara lelo, dreamy doware. Guanga agadayan piacido alone, malo piogevi, muriga, arasu, and shalapulongasi, piovi, diniago, sincolalo yara velo piogere. Udia suda, giving what tapian to meva. Giving up the rusio, yodiaji, yochalayo. Hoda, la tapian shinaraway. The chadu regale, leco divi, chuzo jaraba. Polonga, two wins are moon in it, Pesidore canago, a county piano beatare. Umaga Polongago, Chelsea and Menai, she be me, Loto, Kangon, Lode nolo, Chijula Raba. And as one now so down so gown, dear Coviva. So down me, Alongale, Mio Deline, Samuel di Jarabo. Tareme Polonga, Piola Raga, Mayau, Yembe canayare. So go go, Locoduga, Majagin, Tuhadu, Piana Gemelo, Biore. Rushiga, you dear Tavi. You're out, DB, do Maymao, Jalo, eh? Such a rama, so as on Suba, Sire, Songo, Guia, Maymao, eh? Tavi Mechiga, Taji, O Kami, two, Legini, Aja, Naudawa, Naudawa, so we pian pilayare. Mohoin, do a drake aroma. Pepe Biamlaro, Ula, Kohanga, Mido, Piccoloa, Timbajagan, to Bianame, Pure, eh, Tijabo, Bianamaba. Vegidaga, dig on the Tajo, Yao Navy, Pusan, Legini, Alado, Duni, a Pibare. Taja, Vegidaga, Diniama, Isi Ninilo, Mepi de Ulu, Dribi, Tota Briefie, Agadaji, and Capsu Drivo, Mama, Pabi Dwage Babi.
ปีกูลูกาโรอาลงกูเฟจิดาเกย์ซ่าสิ่งที่ผมท้าวเนี่ยน้าส่งสุดดาวด้วยกูกูซ่ากายโอซี่ยองเนี่ยเดียวยากูขอบุจันบีเกียร์บ้ากายโอกะประตูกูเปลี่ยนคอมเลยตุยนี่จ่าเลยเปลี่ยวโรแต่เช้าเหงาที่มาตัวก็สั่นเลยวิ่งเอาแทนเนี่ยเราเลี้ยงจริงเดียร์เลยเปลี่ยวไปชูซูกะตาแต่สั่นเนี่ยดูดูนี่ไม่ได้กายโอกะเลยด่าสุยามุจ่าไม่ยินตัวเลยเปลี่ยวไปกายโอกูเลยปูมาสิ่งกูสุดด้วยกะปูมาอาบ้า แต่เช้าชูสุรุที่มาขนาดเราเนี่ยจะเอาไหมยามูชาโกะตัดเปลี่ยนตัวไม่บาลูเปลี่ยวเลยบูมาก็เอร่าส่วนจะได้ยามูชาโกะน่าจะเช่นสุดดาวมีอะไรยามูชาโกะตัดเปลี่ยนตัวไม่บาก้ามียามีย แล้วก็มอริกาเลยเจ้าตรงนี้เปลี่ยนพี่บีกางเงาเลยเปลี่ยนเลนวารียามูจาวะที่มาสูบียิสูจีเนี่ยลูนายาวลากเกวารีตู้กามอมาเลยเกี่ยงพากาปาลากเกวารียามูจาวะยังต้องพิพัฒนาการอบปูอาวะไอ้ลูเนี่ยน่าเทียบบอกที่อาตรงเสกงลงตัวเปลี่ยนมาเลยถ้ามาสูดาวนี่เนี่ยชูซูดูดีอาสูดาวนี่เนี่ยแต่เช้าเนี่ยเราก็เปลี่ยนมีแต่ตัวเปลี่ยนไปเกวารีมอริกาปูมารูกับบาลูเรโกเจสูเดนสกานเนี่ยน่าเสกสกาตคาร์เรียบอยนี่อาวะ แทนนี้ก็เลยกูเห็นกูนู้สบายยังเปลี่ยวเกียร์ไปแทนนี้ก็แบบยังยืดเว้นนี่ตู้นั่นมีเกียร์นี่จะช้ามาตัวนี้ทั้งหมดสุดดังหมดสุดดังไรบ้างเลยนั่นมีเกียร์นี่ที่เอาไปที่เอาเปลี่ยวกงมีนู้สบายแทนดีแต่ที่เอาสุดดังนี่เนี่ยนั่นมีเกียร์จุดอะไรกันเลยจะช้าจู่ก็เปลี่ยนชุดตัวจะไปเลยไอ้ลูกเนี่ยขนาดเราขับมาเงี้ยเจนนี่เกียร์ไปถ้าเว้นไม่ที่มาเนี่ยไปที่อยากขวานปีสองหน้าไป ดาวรถดราก้อนบอลเซตซีซั่น3ฟรีเซอร์ซากาเปิดตู้เย่ส่งแต่เล็บไป